According to the judgment of the Oratrice Mechanique Denali's Cardinal, the Hydro Archon to be โอ้โหแล้วเขามันเป็นคอมโบ the สวัสดีค death รับ sentence. เฮ้ยวันนี้เกิดการแย่งกันเนี่ยมีการแย่งคนแรกกันเกิดขึ้น แต่วันนี้ CL ได้เดี๋ยวนะฟัง YouTube ฟัง YouTube เป็นใครสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ปัตตาปัจจัยน้องฟูฟูดีน่าเอาล่ะใครที่ยังกดกระชายอยู่ขอให้โชคดีลุงนัทเป็นกำลังใจให้เสียงดังไหมปะน่าจะไม่ดังเกินไปลุงนัทเปิดมายังลุงนัทเปิดมาแล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนอยู่นี่วันนี้ใครมาก่อนฝั่ง YouTube คุณดีเทอร์มินอลปะผมขออภัยที่เลื่อนมาเป็น4 ทุ่มครึ่งผมมัวแต่ไอ้นี่อยู่มัวแต่นั่งถ่ายรูปกูอยู่ ก็เปิดเข้าไปใน YouTube ลุงนั้นก็เห็นแบบลุงนั้นอัพช็อตลุงนั้นไม่ได้สตรีมลุงนั้นแบบนั่งตัดช็อตแบบอีกนิดนึงเช็คตากล้องแต่ได้เทพที่ไม่อยากได้โอ้ยฟรีน่าก็ดีแต่อยากได้ชาร์ลอตใช่ไหมถ้าหาชาร์ลอตอยู่ก็ขอให้ได้ชาร์ลอตในวัน The prophecy, yes. What has been prophesied will be fulfilled. I, Marina, will use this trial to show the world the true. วันนี้จะจบกี่โมงวะคือตอนแรกอะคิดว่าถ้าเล่นประมาณ3 ทุ่มครึ่งอะน่าจะจบประมาณตี 4ไหม แต่ตอนนี้จะจบตี 5แล้วก็6 โมงเช้าเลยกดหมดร้องไห้แล้วเดี๋ยวก็ได้ชาลอตอะฟังนะไม่รู้ลุงไม่ให้ความหวังสิบางทีอะบางตัวซีดาวเปิดหายากกว่า5 ดาวนะเพราะว่ามันไม่มีการันตีมันแบบมีแค่เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะได้แต่ไม่ต้องรีบถ้ายังไม่ยอมแพ้ก่อนสักวันต้องจะออกมาอาจจะได้จากตู้ถาวรในแผ่นหน้าก็ได้สูงจนหมดตัวยังไม่ได้เลยโอ้นะ เดี๋ยวก็ได้มาดามสเกิร์กเอาล่ะลุงนัทที่พยายามหลบสปอยพยายามแล้วแต่ว่าพยายามไม่มากพอแต่คนน่าจะเล่นจบกันไปแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดอยากอยู่เป็นเพื่อนผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งท่าดาที่นี่ไหนที่นี่ฟอนเจนผมกำลังคิดอยู่ว่าเสียงมันจะเบาเกินไปไหมน่าจะไม่เบาเกินไปที่นี่ไหนเกนชินโอเคเราทำเควสประจำวันแล้วใช่ไหมวะเดี๋ยวอีเวนต์เอาไว้ทีหลังเลยแล้วกันผมไม่ได้จะว่าเวลาจะเหลือเล่นไหมอาจจะโอ้ยตารางคือมันจริงๆคือถ้าเมื่อวานผมเล่นสตรีมมันจะไม่แน่นขนาดนี้ แต่เมื่อวานผมเลือกที่จะพัก ไปนั่งเก็บกู๊ดเข้าที่แบบจัดชั้นกันลุงนัทแบบ ตลกตัวเองวันแล้วก็นั่งแบบวันนี้วันอาทิตย์ดีจังไม่เล่นเกมละแย่มากแล้วประเด็นคือจริงๆเลยนะถ้าเป็นไปตามที่วางแผนไว้คือจริงๆวันนี้จะต้องเล่น Impact Third ด้วยซ้ำเพราะว่าวันนี้ Impact Third พาร์ทที่ 2มาแต่ว่าถ้าเกิดได้เล่น Impact Third เกนชินจะไม่ได้เล่นแล้วมันจะแบบชั่วโมงมันจะไม่ครบสัปดาห์นี้ กิจกรรมเล่นสตรีมฝั่งนี้มันจะไม่เสร็จนั่นแหละก็เลยมาเคลียร์เสร็จแต่ว่าไอ้ตัวบอสสัปดาห์ที่แล้วผมรัดเข้าไปตีละไม่ต้องกลัวผมไปตีมาแล้ว1 ตัวไปตีเองแล้วแบบรัดเข้าไปเอาล่ะวันนี้เราจะเล่นเควสเนื้อเรื่องการเต้นนำของคนบาปภัยพิบัติจากคลื่นโหมกระหน่ำบทสรุปสุดท้ายของเควสพระเจ้าบทที่ 4ของเมืองฟอนเจน
เอาล่ะฉากที่5ใช่ไหมในเทพน้ำในทีม AFK ถึงเล่นเนื้อเรื่องไม่จบเดี๋ยวนะยังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบเลยอยู่ซูมิรุอยู่โอ้ยซูจริงๆบทสุดท้ายหมายถึงฉากสุดท้ายของแต่ละเมืองก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่าถ้าที่ดูของซูมิรุกับของฟอนเจนอะเป็นฉากที่ยาวนานซึ่งแผ่นนี้ก็ไม่ผิด ไม่หลุด เพราะแผ่นที่แล้วมันก็นาน นานแต่โดน separate โดนแยกออกเป็นสองฉากแต่แผ่นนี้คือรวบอยู่ฉากเดียวแล้วจะเป็นฉากที่นานเราต้องไปที่ไหนป้อมปราการเมทาพิษปะผมลืมมาได้ไหมเพราะวันก่อนผมต้องขอบคุณลุงนั้นลืมขอบคุณ GL ที่มากดต่อซับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มากดต่อซับตอนที่ลุงนั้นอยู่นอกสตรีมขออภัยขอบคุณสำหรับซับเดือนที่5แล้วใช่ไหมลุงนั้นขอบคุณไปยังขอบคุณไปแล้วขอบคุณตะกี้ไง เยี่ยมมากมาเราต้องกลับไปที่ป้อมปราการเมทาพิษใช่ไหมกลับไปยังโซนห้องขังถึงวันที่ออกจากคุกแล้วคุณยื่นเรื่องปล่อยตัวตามที่นัดกันไว้แล้วอยู่ในคุกเป็นเวลา1 แพทช์ เต็มสวัสดีครับคุณมาแล้วเอลิเซียโฟเอเบอร์วันนี้ผมไม่ได้เล่น Impact Third วันนี้เพราะว่าผมยังไม่จบกับเกนซินผมเลยต้องมาใช้กรรมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเล่น Impact Third แล้วก็วันพุธก็จะต้องเล่นล้างดาวโคตรแย่แต่ผมเลือกที่จะพักไปแล้วดังนั้นผมจะต้องใช้กรรมในวันที่เหลือสู้ๆน้องนัทแล้วดูดีวันนี้ก็ต้องเล่นตอนเกือบเช้าแน่ๆเลยกลับมาตอนเย็นจะพูดภาษาคนรู้เรื่องอยู่ไหมเนี่ยอธิรันนี่วันดีสิไรผมยังไม่ได้เริ่มหมายถึงตั้งแต่นั่นเลยเหรอตั้งแต่เฟส 1เหรอส่วนที่1ยังไม่เริ่มเลยเหรอจริงๆส่วนที่1ผมรู้สึกว่ามันเพอร์เซอร์ดี ไม่หรอกมันก็มีอะไรอยู่แบบเขาเรียกอะไรเป็นการรำลึกความหลังแล้วก็แบบเฉลยปมไม่ใช่เฉลยปมเฉลยช่วงที่น้องเกรซออกไปเนี่ยไปท่องอวกาศว่าไทม์ไลน์น้องเป็นยังไงบ้างน้องแพทย์ยังครับเดี๋ยวค่อยๆเล่นก็ตกถ้าเกิดแบบเล่นแบบอ่านแบบไม่ได้เขาเลยไม่ได้เพอเจอไม่ได้นั่งคุยตัวละครกับเราก็น่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงหรอกมั้งต่อ1 ส่วนอาจารย์เจเฮมคือใครเจเฮมคือใครเจเฮมคือตัวละครจากนิเกะเหรอเขาตีแรงกว่าพี่เมย์เขาชื่อป้าแฮเขาชื่อแฮปะมิสเทนชาเลียกคือเจเฮมอยู่นิเกะนะเจเฮมเขาตีแรงกว่าพี่เมย์ที่มีของครบเลยใช่เขาเป็นตัวดีเพสนี่มีโลกเรียนมันเนี่ยมันแน่นอนประมาณมันเอื้อแก้ภาพก็ไม่แปลกเขาจะตีแรงกว่าไม่ใช่กรรมธรรมดากรรมหนักด้วยจริงๆก็ใช่กรรมหนักอยู่ ก็จันทร์อังคารพุธ ผมจะต้องเล่นในเรื่องแบบว้าวถ้าลุงนัทบิดเมื่อไหร่แล้วก็ลุงนัทจะแบบเจอกับผลกรรมที่สะสมอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตีแป๊บนึงอันนี้เป็นตีเดินเก็บดอกไม้ผมยังไม่ได้อัพตัวละครแบบจริงจังจริงๆฟรีน่าหลายคนน่าจะ90ไปแล้วแต่ว่าผมยังเพิ่ง70อยู่ขออภัยในความไม่สะดวกแต่ว่าเปลี่ยนคดีเปลี่ยนเพื่อสะดวกในการเล่นอันนี้หรอลิ้นดี Time to broaden the horizons again. เราเชื่อมันพลังฮิวของฟูดีนาไหมตอนนี้อาจจะไม่ เอาแบบนี้ไปก่อนกันผมเล่นภาษาอังกฤษนะเควสหลักที่ฟอนเทนเล่นภาษาอังกฤษอย่าพึ่งขออ่านก่อน Now for a little rest after breakfast. มัวแต่อ่านแชทลุงนัท This is the life. ตะกี้ก็พูดอะไรกัน เอาเป็นว่าขออภัยที่อ่านไม่ทันเดี๋ยวนะเอาไว้นั่งเล่นวันที่ว่างๆตอนดึกๆโอเคโดนเพื่อนหลอกหลอนว่าชื่อเฮมไปแล้วเขาชื่อแฮเขาชื่อเขาแปลว่ากระต่ายป่าวิวก็ได้ครับจริงๆในเรื่องแพ็กเตอร์มันถ้าเกิดไม่ใช่สตรีมเมอร์ใช้ในเรื่องที่ยืน
ยืนทนกับความน่าเบื่อของมันได้ช่วงหลังๆน้ำมาเยอะอะถ้าไม่ใช่คนที่แบบยืนทนกับความน้ำเยอะของมันได้อะควรจะแบบไปนั่งเล่นเงียบๆแล้วก็แบบอ่านแบบสกิมมิ่งแบบค่อยๆอ่านไปเทียบกับผมเวล69เองก็ไม่ต่างกันเร็วเดียวเอง ต่างกันเร็วเองผมยังอัพดาบเฟรินาไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ลองท่านในอากาศดาบใหม่เลยจริงๆดาบประจำตัวเขาใช่ไหมมันเป็นดันวันอังคารกับวันศุกร์ปะค่อยๆอัพไปไม่ต้องรีบแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีดาบให้เฟรินาใส่ก็ใส่นี้ปะไม่ฟาเวเนสก็ดาบไอแฟสเซอร์ดิงดีไซน์ผมกำลังทำอะไรผมกำลังจะย้อนแชทย้อนไลฟ์แต่ว่าไม่ย้อนละผมจะปล่อยเบอร์เท็กซ์บนหน้าจอตะกี้ Wait a sec. Isn't something important supposed to happen today? Oh, today's our big day. We're supposed to leave the Fortress of Mirapede. วันนี้สับจะป้อมเมโลพีกัน The release procedures now. การเต้นรำของคนโอเคเราเปิดเควสแบบนี้ใช่ครับอ่านเองชุมเองซึมเอง อ่านเองซึมเองดังซึมอยู่เงียบๆแต่ว่าพัดรอบนี้มันยังไม่ซึมในเรื่องช่วงนี้ยังไม่ค่อยซึมไม่ซึมยังไม่ซึมมันยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์มั้งมาเลยไม่ซึมไม่แต่จริงๆผมก็ซึมตั้งแต่ตอนเจอหน้านกกระโซเลยแบบในที่สุดสักทีเจอกันสักทีลงไปไหนรู้ไหมผู้หัวเหงาประกาศอะไรมีอะไรจงว่ามาแพชโอเคระบบเติมเงินมีปัญหาคุณมองลึง Please sign here. This document will be effective immediately upon signing, and you two may exit the Fortress of Mirapede via the regular channels. It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and... แล้วทำไมมัน What's happening? ตอนจะออกก็เกิดเรื่องเลย มีดาบเจดแต่จะเทสว่าดาบเจดกับดาบเฟรินาอันไหนไอกาฟาดแรงกว่าไอยากะมันเป็นดาบคิรามิดงั้นดาบคิรามิดก็จะชนะปะอันนั้นเป็นดาบคิเรตนี่ไอยากะแทบจะไม่ต้องใช้คิเรตปะถ้าเกิดเล่นตีฟรีสใช่กิโจสกายวอล์กเกอร์ I'm fine, thanks. But I wonder what that tremor was just now. Let's go ask the Duke. ไปถามโยเกรสกันดีกว่าว่า ตะกี้ใครเขย่าคอยเดี๋ยวขอแอบอ่านเอกสารนิดนึงอันนี้อะไรของเควสอนุญาตปล่อยตัวที่ออกโดยป้อมปราการเมโรพีดแม้จะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งแต่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจผู้คน จริงๆข้างผมตอนนี้มีแก้วกาแฟอยู่1 แก้ว ปกติผมจะไม่กินกาแฟแต่ว่าวันนี้คงต้องกินถ้าเกิดใครแรกแต้มดื่มน้ำมาผมอาจจะดื่มสิ่งที่ไม่ใช่น้ำแต่เป็นกาแฟ Your Grace? Good to see you two. Is there something you wish to see me about? Yeah, what was with that earthquake just now? That. The tremor didn't originate from the sea. ไม่ใช่แรงสั่นสะเทือนจาก In ใต้น้ำ fact, แต่ it เป็นบน seems it came from the surface. Over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. Besides, the seal that Monsieur Neuvillette set in place won't fail so easily. แยกออกได้ระหว่าง So แรง the สั่นสะเทือนบนบก fortress กับ is okay? ใต้น้ำใช่ไหม If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. Huh, you've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. โอเคใต้น้ำดูเหมือนจะไม่เป็นอะไร Do you know what day it is today? I believe today วัน is ทำความสะอาด this ห้องประ month's จำเดือน pipe cleaning day. หรือเปล่า Seriously? ถ้าพูดอย่างเป็นทางการแล้วก็เรามาบอกลาคุณนะ Yes. Have you completed your release papers? Yep.
ไปก่อนนะคุณหมาป่า It's you two. Are you leaving now? That's right. Today is our last day in prison. But now that Paimon says that, it doesn't feel like we were ก็ confined ว่าไป here. ซิกวินก็เป็นตัว It's ธาตุ actually น้ been pretty ำอีก nice. ตัวหนึ่งเป็นตัวธาตุน้ำของฟอนเตนที่ใช้วิชั่นน้ำใช่ไหม เพราะอีกตัวหนึ่งที่มีก็คือตอนนี้น่าจะเป็นฟรีนาปะเท่าที่เห็นในโมเดลทุกคนดูแลเราดีมากเลย Oh yeah, Paimon feels fond of this place now. Then be sure to come back and visit. I'll miss you. น้องเหมือนกระต่ายจากเรื่อง Alice in If Wonderland you've signed the release papers, then you're free to go. The guards will escort you out. You're not going to see us off? ไม่ไปส่งเราเบอร์ I knew you'd ask. Your Grace All right, sure. Let's go. Well, you actually agreed. No worries, you must be busy. Paimon was just joking. Ah, so you do have a polite side, I see. After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking companionship. Shall I come along too? โหบอกว่าเราเหงาไม่เป็นไรหรอกไม่ได้จะลาแล้ว ไม่ได้จะลาแล้วลารับสักหน่อย จริงๆคือช่วงแพทที่ผ่านมาคือเราก็เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นไม่ได้แบบติดอยู่ในคุกตลอดเวลา Come back to see you. Paimon really likes the cafeteria here. จริงเหรอไพ The มอน chefs sure do know how to make good grub. เธอชอบมันจริงเหรอ I hope you won't be here as convicts the next time I see you. We'll do our best to stay out of trouble. Well, ได้เราจะพยายามไม่สร้างปัญหาเพื่อที่จะไม่ได้ติดคุกอีกครั้ง that's the end of another chapter in our journey. And since Nervlev was the one who asked us to come here, we should probably go report to him now. Next up, the Palais Mermonia. เจอ Palace Memonia You're ได้ going เล to ย see Monsieur Nervlet? Please pass on our kind regards. ได้เลยเราจะส่งใคร I'm กัด sure ของน้อง just ไปให้ your regards will do, no? I believe it would be the polite thing to do. You're right. I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. โอเคเราจะฝากข้อความแม่ทั้งคู่ Hey, If you're concerned about things at the Palais, why don't you take some time to go up and check things out? ทำไมไม่ I ไปเอง believe you should still have some น่า vacation จะมีวัน time ห to ยุดอยู่ spend. นี่ thank you for being so understanding. It means a lot. It's been some time since I've gone to the surface. I must say that I've started to miss it a รู้สึ little. กคิดถึงบนโบกนิดหน่อยแล้วผมว่าผมจะเช็คเสียงเกมใช่ไหมไม่ผมไม่ได้ว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าหมายถึงผมมาคิดอยู่ในใจว่าจะเช็คถ้าเอาขึ้นนิดนึงมันจะดังไหมปะทุกคนจะตกใจ จริงๆช่วงนี้ผมซื้อของมาเยอะมาก เย้สวัสดีค่ะพี่ลุงนัทสวัสดีรันอลิสสวัสดีฮัฟฟูสวัสดีฮัฟฟูเดี๋ยวผมอยากเล่นบอร์ดจริงๆผมควรจะไปตั้งคอมมานด์ตั้งไปถามวาวาว่าโค้ดบอร์ดคอมมานด์ที่เปอร์เซ็นต์มันต่างกันอะแล้วให้มันได้ขึ้นข้อความต่างกันถ้าเขียนยังไงวะลุงนัทมันจะถามหลายคนนานมากเลยลุงนัทก็ไม่ทำสักทีว่าลุงนัทมาแต่เล่นเกมซื้อของโห30%ลุงนัทดูดีแย่มากขอบคุณแลกแต้มให้ลุงนัทกินน้ำเอาน้ำเป็นกาแฟลุงนัทเอาน้ำเปล่าก่อนโหคนแบบ Being too Wait, popular that's can be 16%. such a hassle. Who คิด knew ถึงลุ that งซิง people would ช่วงนี้ในหัวลุงนัทมีแต่แบบลุงนัทจะซื้ออะไรจะซื้อกู๊ดที่ไหนอีกอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้จูสคอร์เพก็อยากจะซื้อลุงนัทต้องใจเย็นลุงนัทแบบเดือนนี้มันใช้จ่ายเกินลิมิตไปแล้วมันต้องหยุดอยู่ตรงนั้น สวัสดีนักสื่อทั้งสวัสดีคาเกซังอะโอเครู้สึกคาเกซังอิมเบเปเตอร์ลูเน่โอ้ my god
good evening should I say good night no it's good evening Strike a pose. อลิซัง yes The Palais Marmonia sure is buzzing with activity very good today. morning huh I don't think it's very good morning Halt! Huh? It's you two. Apologies. Monsieur Neuvillette did say you'd be welcome at any time. โอเคเรามาหานี่ไปเลย Excuse me, would you mind helping me take a look at this report? อีซา I'll โด be นา right there. กับน้องซีดี Sorry, น I've got my hands full here. You can see yourselves in. โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเองได้ Everyone's so busy. Seems a lot has been happening. ก็คือความเดิมตอนที่แล้วเราเพิ่งผนึกทะเลบรรพการจากใต้น้ำไปใช่ไหมแล้วก็ทูตเรียกว่าทูตไหมเรียกว่าฟาตุยฮาปิงเซอร์เขาชื่ออะไรอาริคิโน Hello. เดเนฟ You've come at the มาเยี่ยม right time, but you'll have to wait for หรือยังกับ just อี a ลุงตุงนัง moment, as there are some urgent matters I must tend to first. In the meantime, please have a seat. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. That's all right. We just ate. เราคิดเองหรือเปล่าว่าเขาพูดเร็ว Very well then. ปกตินิวเลตจะพูดช้ากว่า Let's นี้ take a break over there while we wait for him to finish his work. นั่งดูมังกรทำงาน ตอกแตกตอกแตกตอกแตก All right. That should wrap things up for now. Are you done with your work? Yes, sorry to keep you waiting. Today should be the day you were released from the fortress of Meripede, and it appears that you have managed to complete all the release paperwork. yes That's right. And we came here to see you right away. อุ้ยตกใจใครส่งจดหมายอะไรมา ตอนนี้กี่โมงแล้ว A massive whale. Do you have Wanya? any idea what that might be? Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that child is presently immersed in ใช่เราต้อ primordial งรายงานเรื่อง seawater. เจ้าชายด้วย Immersed in primordial seawater? But how? And is he okay? แต่ชายไม่ใช่ชาวฟอนเจนเขาคงไม่ละลายน้ำหรอก Most people wouldn't be capable of อาจจะ entering เป็น in แค่ the ทิชชู่ first เปียกอยู่ place. ตอนนี้ I'm แต่ not ว่ายังไม่เป็น completely sure how he could have gotten there myself. น้ำเหลวเนี่ย ยังมีอีกเรื่องที่อยากจะถามคุณ Yes? What is it? แรงสั่นสะเทือนก่อนหนั้นนี่คืออะไร Ah, right. Paimon felt it too. We asked the Duke and he said it wasn't from underwater, so we figured you might know something about it. รู้เปล่า It turns out that I have just received a report about this particular matter. In fact, that's exactly what I was busy with a moment ago. กำลังจัดการ The source of เรื่อง the tremor แร was งสั่น here สะ on เทือน the บนบก surface นั้นอยู่ near Poisson. After the shaking stopped, ใกล้ the กับเมือง water โพ levels ซอ in ง the Poisson area rose at an alarming rate. The water levels rose. ระดับน้ำที่เมืองพัวซองกำลังเพิ่มสูงขึ้น People there. Fortunately, the water levels only rose for a short period of time and have already returned to normal now. เฮ้ย However, I still have a bad feeling about the whole phenomenon. มีใครตายไปะเนี่ยห If มาย the ถึงมี change ใคร in ละลาย water หรือเปล่า levels is connected with the leaking primordial seawater, then the situation in Poisson may be much worse than it appears. Navia should be in Poisson, right? We need to go check on her. เอ้าใช่สำนักงานใหญ่ขององค์กรกุหลาบน้ำก็ตั้งอยู่ที่นั่นด้วย I would also like to go there as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to เอา avoid ล่ะ potential เป็นหน้าที่ของนักเดิน catastrophes. ทางที่ I'll จะ have ต้อ to ง ask ไป you two พัว to ซ go อง to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation Ay, once may I hope. finish things here. Am I correct สวัสดีครับสวัสดีครับงั้นก็ตามนี้เลย There's no time to lose. Let's get going. Please be careful. เราจะยังต้องตั้งแท็กสปอยเลอร์อยู่ไหมมันจริงๆมันก็ยังผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ใช่ป่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังเล่นไม่จบแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นจบแล้ว หรือเปล่าไม่ The two of you have my thanks. If you need any help, just let me know. ขณะนี้เวลา 22:54 นาทีมันมีใครเกิดป่ะวันนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้ ไปโพชองโพชองวิฟูดีนัทสวัสดีครับหลานจินสวัสดีครับสวัสดีฮาฟูเอาล่ะมีใครละลายน้ำตายอีกแล้วหรือเปล่าอีกแล้วเหรอ Oh no! What happened here? เงียบจังอาคารต่างๆโดยรอบพังเสียหายหมดเลยอุ้ยมีปลา บอกทีว่าไม่มีใครละลายบนถนนแทบจะไม่มีคนเลยหรือว่าทุกคนจะไม่สิห้ามคิดอะไรแบบนี้ไม่นะ Navia should be around here, right? We need to make sure she's still. ถ้าเป็นแค่น้ำทะเลแล้วก็ทุกคนก็น่าจะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำไดโนเสาร์คืออะไรวะ น้ำทะเลบรรพการตามหานาเวียในเมืองโพสองผมนี่ไงจะละลายน้ำตายเพราะว่าไม่อยากเล่นเควสเฮ้ยไม่ได้แต่มันจะได้ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ว่างก็ค่อยเล่นแต่ว่าเราไม่ถึงกับตายนะถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นเควสอุ้ยเขาเป็นไรอ่ะ May I present? พี่ไหวไหม We haven't seen a single soul all the way here. Oh, this is Single soul What will I ever do now? ชาวเมืองเพศชายที่ประสบภัย ทำไมเขียนคำแปลแบบนั้นอ่ะ Just stay put. We're coming up. Watch your balance. อุ้ย All right. ชาวเมืองเพศชายที่ประสบภัยพี่ว่าทำไมเราไม่เขียนว่าชายหนุ่มที่ประสบภัยพิบัติอะไรแบบนั้นเป็น I'm not young anymore. How will I survive on my พ่อของ own? เดซิรี My Desiree. อุ้ยแสดงว่ามีคนตายจริง he หมาย looks ถึง pretty sad. ละลายน้ My leg. My leg. ำอุ้ย How could this have happened? It hurts. Just hang in there. Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. จับมือผมไว้ คุณจะได้รู้สึกสบายใจขึ้น น้ำหรือน้ำกรด น่ากลัวจริง เมื่อกี้ไงชินได้ยินจากนาเวียเป็นนาฮิดะนานี้ล่ะฮะผมพูดทีเดียวละ นาเวียนานี้ แค่ชาวเมืองที่ประสบภัยก็พอ จะบอกเพศเลยผม ผมไม่รู้ว่าเป็นเพศชายมันแปลกไง มันแปลก ผมแบบแอบไปคุยนิดนึงได้ปะแคนนิส I'm not young anymore. เอาประโยคเดิมโอเคแฮงอินแดแขวนไว้ตรงนั้น ขอยัด Don't move me. Don't move me. I'm scared. Give me some space. อุ้ย อันนี้คือขวัญกระเจิงจริงๆ สติกระเจิง ทุกอย่างมันน่ากลัวมาก ชาวเมืองเพศหญิงที่ประสบภัย ไม่ก่อน My leg. My leg. How could this have happened? Just hang in there. Help. โอเคนี่ประโยคเดิม แล้วนาเวียจะรอดปะเนี่ย รอดแหละ ในพีวีเราก็ยังเจอนาเวียอยู่ Oh, it's Navia. She's over there. นาเนีย Hey, พี่ใช่ Navia. Are you okay? ได้เจ้าผู้จะนายโย อุ้ยสวัสดีนะ ใครกำลังวิ่งลงมาสวัสดีนะ Taylor Swift so weird everything is so weird You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes.
As you can แต่นี่ see, ไป the water level เมืองนี้ suddenly จะชื่อว่า rose. พศ It ลุง caused นัทอย่า quite ไป the ย่อชื่อเมือง disturbance, in fact. ซึมเดี๋ยวอย่าบอกว่าลูกน้องเธอ There was a wounded resident Lunar next to a Taylor. building southeast of here. ลูกน้องเธอ We've ยังเหลือ already อีกใช่ไหม transported him คุณ to safety, ชื่อ but อะไร we've run out of นะ medical ซิเวอร์กับ supplies. เมลัสเหรอ He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... He jumped down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. Understood. I'll take over his search and rescue mission in the meantime. All right, you'll be in charge. I'm sorry. Where were we? นั่นสิพูดถึงไหนแล้วนาเวีย The situation in Poisson? Ah, right. Allow me to explain. อารามี่อร่อยเขาไม่ใช่ลุงนัท We suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the ทำไม water. ดีเสียงก็เบา But before we knew it, water started pouring out from everywhere. น้ำท่วม The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color น้ำคล้าย of กับสี primordial ที่เป็นเอกลัก seawater. ษณ์ของน้ำทะเลบรรพการ Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water leaking from somewhere. อ๋อก็คือไม่รู้ Everyone ว่าเป็น on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, คนที่ไม่ทันหลบพ้นก็หาย they ตัวไปในพริบ suddenly ตา disappeared. พวกเขาละลายไปหมดแล้ว They were all dissolved. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were Yep, and- injured in the stampede, and some people fell from significant heights. โอ้ใช่ที่นี่ มันมีสะพานที่ไม่ค่อย The Spina di Rosula initiated rescue operations as ไม่ค่อย quickly น่า as ไว้วางใจ possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. No one knows if this could happen again. เจ้าของทรงจะย่อชื่อเมืองสาราใช่ All ขอ we โท can ษ do for now แย่ is มาก try our best to help พอซอง evacuate the เป็นเมืองพ residents. ศ We still haven't completed the head count, but we'll have some numbers soon. How awful. And all of this just came out of nowhere. It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Is there any way we can help, Navia? พวกเราจะช่วยด้วยแบ่งกันให้เราได้นะนาเวีย Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. เดี๋ยวนะตัวนี้เหมือนจะขาดใครไปหรือเปล่าอุ้ยจริงอย่าบอกนะว่า Dad, Navia. That's what friends are for. จริงสิเมลัสกับซิเวอร์ล่ะ ตาสั่นแล้วไม่นะ Demoiselle, we've got a situation here. เดมเซลทางนี้มีปัญหาตัวนี้ก็มีโว้ยI'll be right there. ลุงนัทตกใจคุณมารินพอยนต์1 บิตพร้อมกับฝากข้อความให้ลุงนัทว่าอุ้ยให้ลุงนัทขอบคุณครับอุ้ยเดี๋ยวนะเป็น first time ใช่ด้วยขอบคุณครับขอบคุณ1 บิตครับอุ้ยไม่อ๋อจริงๆมันคืออีโมดตกใจขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Sorry, I need to go for ผม now. ชื่อนัทครับเป็นลุง เป็นลุงคืออะไรวะ And out she goes. เป็นลุงไง Seems it might be a while before she can take a break. Welcome to Steam ของ Genshin Impact เอ้ยหมายถึงสตรีมของผมที่กำลังสตรีม Genshin Impact อยู่กรรมกรนาเวียเดินไปมารอบๆพูดคุยเพื่อคุยกับหลายๆคนและจัดการเรื่องต่าง The wounded ๆ แต่ are หลัง being จากนั้นเมื่อกัน tended ไม่ทัน to, อีกแล้ว and we finished a preliminary head count.
More support has just arrived, so I suppose I finally have a moment to focus on my own matters. เอาล่ะ Of course, ตามมาสิ we should remain ready for anything and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. สปินนา Traveler, Paimon, เตโดสุรา would you two accompany me to my father's grave for a moment? ได้แต่ทำไมต้องไปสุสานพ่อเธอตอนนี้ Right now? มาเข้าใจอะไรเธออยู่เดี๋ยวนี้ ไม่นะ Thank you. โอเคไปก็ไป ฝูงนางนวลอะไรนะ ฝูงนางนวลที่คร่ำครวญพบเห็นภัยพิบัติในเมืองพศตรงนั้น เลิกย่อชื่อเมืองที่ทางไหนใกล้ระหว่างขึ้นวามนี้กับขึ้นวามนี้แล้วเดิน ผมเชื่อว่าที่มาจากที่สูงจะเดียวกว่าเสมอหรือเปล่าวะอาจจะไม่ Shower me with praise. แพทน่าจะมีเทพคนไหนดีดันปะจังหวะนี้ก็อาจจะไม่พ้นไรเดนเมกนาฮิดาปะไรเดนดีดันเนี่ย A lot of people here, huh? ผมยังมีบางอย่างติดค้างกับไรเดนอยู่ Well, เอาพูดประจำตัว given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words. เอฟเฟกต์ซัมมอนมัน ระเบิดตัวเองตะกี้ Navia? ไม่ต้องฟื้นหรอกนะ Navia, what's wrong? Sorry. I just... Malus and Silver. They won't ever come back here again. What should I do, Papa? Huh? What happened to them? ซึม ไพวันเราปล่อยนาเวียอยู่ตรงนี้สองหมายถึงปล่อยนาเวียอยู่ตรงนี้คนเดียวเลย นาเวียฉันเสียใจด้วยนะ Everyone agreed on the rescue plan, but still, I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just gone. I just can't. Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad. See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. He wouldn't be angry, would he? How could Master ever be upset with you, Demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? เฮ้ยซื้อลุมศพเลย need yet. ใจเย็น But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, Demoiselle. Hey, stop joking around. ไม่ได้ฝังจริง ละลายแล้ว I'm quite ซึม serious. That way, it will save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. อ๋อสวัสดี That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? เฮ้ยจ้องแค่ After ซ้ายแขน all, ขวากันแล้ว besides you, Demoiselle,
The two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon แต่เครื่อง doesn't สำอาง know ยัง how ติด to โคม help ๆอยู่ you นะ feel ร้อง better. ไห้แค่ไหนก็ยัง But สวยอยู่ อะไร well, เนี่ยอะไรเนี่ย she understands how you feel. I'd always thought I could make my wishes come true. But น้อ now งเป็ that น I think about it, ตัวละครเพเบิลที่ that never แต่ง solely หน้าจัดเต็ม relied ที่สุด on เท่าที่ me. เห็นมานะเอาจริงๆนา Many เบีย things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. สวยไม่ไหว By contrast, I could do nothing for them. I'm so sorry. You can spend as much time as you need here, Navia. We'll stay with you. พวกเราอยู่นี่นะ Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obena, Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, 12เหรอ as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that ลา the ก่อนนะเมดูส cost กับซิเวอร์ was worth it. ไม่มีใครควรต้องเสียสละหรอก Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. อุ้ย I'll ไอมอน remember พูด your ดีมาก words. Oh. Really? Seems you've become more eloquent in the time since we last Alec. met. The knave? What are you doing here? Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. อุ้ย All เขา the มาช่วยกันละ residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. Thank you very much. Wait, do you two know each other? นั่นดีรู้จักกันตอน We ไหน just met recently. Right, Miss Navia? Usually, I would call this a coincidental encounter, but that doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me. Thanks to the knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area, in any case, so it was nothing. That said, ลุงไม่ I must say that you're a lot แป๊บนึงนะ sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. I apologize for all the ways in which I การอย่าง tested เช่น you ก่อนการร่วม previously. มือ We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency แสดง supplies. ว่าอเล็ก I'm
quite เตรียม surprised. ตัวสำหรับ This is เหตุ nothing การณ์ฉุ to กเฉิน brag ไว้ about, nor หมด do แล้ว I intend to. หรือว่า It is เป็น simply ค the นอยู่ way เบื้อง of หลังการ powerful สั่นสะเทือนครั้งนี้กันนะ organizations to act forcefully, whether they are doing good เรา or จะเชื่อว่า ill. เธอเป็นคนดีไว้ก่อน You've witnessed that firsthand, in any case. As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. อุ้ยอันนี้ครับ Lending your เพิ่งนะ organization a hand was a natural first step in แค่ accomplishing คนเล่น that. นะ As such, do not ท่าน be ฟัง troubled by this ลอต token ตี้ of our แฮมท่าน sincerity. หารกันทุกคน9,000 ล้าน Perhaps ท่าน one หารกันแล้ว day ขอบคุณ you'll ครับ also be able to help Ah, me yeah. in the same way. ผม Without ควรจะ your พอกันสัก There สักอย่าง would have been many more casualties. สวัสดีหลานแซบได้2 นาทีหนูจะนอน I won't อุ้ยเดี๋ยว forget นะ your kindness. อุ้ยหมวกนอนใช่นี่หมวกเฟอร์ดิน่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาจจะต้องชาวเอาก่อนผมขออนุญาตพิมพ์กำลังโฟกัสกับเนื้อรู้เลยขอโทษที่โฟกัสกับเนื้อเรื่องอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อดงนันนะสวัสดีทุกคนจากช่องหลานสล็อตตี้ไอเอ็มเดี๋ยวนะลุงนัทที่ไม่ได้ไลฟ์สตรีมนั้นเช้ายังไงนะอย่างนี้ลุงนัทนะผมก็เลยนะครับรู้แทบจะไปนอนแล้วเหรอจะไปนอนแล้วฝันดีลุงนัทนอนเผื่อลุงนัทด้วยอุ้ยนี่มันเสียงชาออกปะคลิปเล่นเพลงถ้าไม่เสียงชาออกมันโอเคออกละเดี๋ยวเอาใหม่ดีโหเดียวแล้วนัดกันมาเหรอหลานอาสวัสดีทุกคนจากช่องหลานปางกับหลานนะครับแล้วทุกคนก็บุกมาแต่หลานเล่นจบแล้วเหรอเดี๋ยวนะกี่ชั่วโมงมันจบแล้วจริงๆเหรอหุ้ยวันนี้นัดแบบพร้อมแล้วที่จะไม่นอนแบบตี 5เล่นเกมเสร็จอาบน้ำไปทำงานต่อเลยสวัสดีครับบ๊อกโบกองทำหมาอากาศบุกมาเทเวล แล้ววาลินไม่ติดไอ้นี่หรอมันก็ติดไหม ติดอยู่ติดไหมอยู่อะไรพี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะลุงสวัสดีครับเดี๋ยวนะมีใครมั่งสวัสดีหลานโกสวัสดีหลานฟังโอผมพลาดอะไรหรือเปล่า ผมประทับใจบอสดาวาลินมากเลย โอเคลุงยินดีที่หลานประทับใจบอสดาวาลินเนื้อเรื่องมันเจ็มจนทุกคนบอกว่าเนื้อเรื่องบทสรุปแบบเจ็มจนจริงฮันแน่ผมมาเสียน้ำตาแล้วพี่ร้านเฮ้ยลุงนัทเกือบจะร้องไห้ตามนาเวียไปแล้วลุงนัทเพิ่งเล่นถึงตอนที่ตอนที่นาเวียกำลังคุยกับเขาชื่ออะไรนะคาปูชิโน่ลุงนัทขอทิชชู่หน่อยทิชชู่ลุงนัทอยู่ข้างนอกไปหยิบเอาเลยสวัสดีครับสวัสดีเซียสวัสดีหลานัทสวัสดีเดี๋ยวนะผมข้ามไหมไม่ยังไม่จบผมมี after match หุ้ยอ๋อก็คือหลานัทแบบเบรกเพราะว่าถึงเวลาอันสมควร5 ทุ่มแล้วก็เลยเบรกไว้ก่อนปล่อยแพทไปซ้ำน้ำตาแอบร้องไห้ที่มุมมองหุ้ยพลาดมากโอ้ยก็คือเพิ่งเริ่มเลยมันมาเคียโตครับโอเคเขาชื่อมาเคียโตใช่ไหมได้เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนใช่ไหมคาปูชิโน่หวานน้อยเราต้องมีจริตในการสั่งปะคาปูชิโน่หวานน้อย อะไรเนี่ยชาวเมืองเพศชายที่ประสบภัยแล้วจีนหยุดเดียวเราจะไปเล่นชื่อNPCไม่ได้ ชาวเมืองที่ประสบภัยเพศชายกับเพศหญิงมันแบบเปย์ได้เย่มากลุงแบบเสียใจที่เขาเรียกอะไรนะมือซ้ายมือขวาเมลุสกับซิเวอร์ละลายเป็นของเหลวไปแล้วฉันจะจำบุญคุณนี้เอาไว้ Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this. กินนี่ไม่ใช่ Don't say that. ไม่กินนี่ไม่ได้ร้านปิดแล้วต้องถือไปกินที่ห้องนอน As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific ปีซับ person. เดือนที่ 5 เมื่อ They อาทิต wished ย์ที่แล้ว that นัก the เสีย gods paid for other salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people ใช่ put เสียง it อิง that คือ way. It's like ลุ trying ง to ชอบเสียงอิง relieve ของ pain Cast by Fontaine saying ทุกคน some มากมัน noble sounding เจ๋ว words. But right now,
There's nothing more suitable. They really did become heroes. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. โอ้อุบัติการณ์ที่เมืองพศวันนี้ Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such เมืองพศไง opinions. พศเมืองพศ You're ผม one ซึ who มแล้วนะ will try to change fate ลุงเตะ then. น้องไปนอนหน่อยเฮ้ย Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Terre. เป็น I ลูกบอล still เหรอ have some things to take care of, ใครจะ and ใคร the จะนอน children ฝัน need ดี my นะครับขอบคุณ attention. เดททั้งสองช่องมากเลยขอบคุณเดทจากหลันฟังกับหลัน By นั้น the มาก way, วันนี้ใคร Traveler, Paimon, 5 ทุ่มแล้วถ้า one เกิด more thing. พรุ่งนี้ใครมีธุระแต่เช้าต้องนอนก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Alright, then นอนเถอะ we'll ลุงนัทด้วย just... ลุงนัทเตรียมใจแล้ว Huh? This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. หุย That is a clever and useful conversation technique, ที่ไม่กิน which นี่ I do like to use พี่จะไป when แล้ว necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the เรา chance. จะได้ทำงานด้วยกันแล้วเหรอ You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Previously, it was the fortress of Maripede's sluice gate, and this time it was the ลุ water งนัทเตรียมใจ levels มา in กี่ชั่วโมง Poisson. These are ลุงนัท both เตรียมใจจนถึง signals. ไม่เกิน7 โมงเช้าอ่ะเพราะว่าถ้าเกิน7 โมงเช้านั้นจะไปทำงานสาย เธอกับฉันต่างก็รู้ดีว่าน้ำทะเลบรรพการอาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นประตูกั้นน้ำในป้อมปราการมลพิษครั้งก่อนหรือจะเป็นระดับน้ำทะเลของเมืองพัวซองครั้งนี้ทั้งหมดล้วนเป็นสัญญาณเตือนรองเท้าเจ้สวยจัง รู้เลยกำลังจะชมนิ้วนาเวียที่ทาเล็บสวยจังแล้วตั้งแต่ตะกี้ปะหมายความว่าถึงเวลาร่วมมือกันเหรอเฮ้ยตำแหน่งประตูฮาบิเจอร์ที่ว่างอยู่หมายถึงที่อะไรนะ8 กับ 10เหรอสคาลามูที่เท่าไหร่6 หรือ 8สักอย่าง เอาล่ะเราจะได้เป็นฮาบิเจอร์แล้วเริ่มเลย Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network. ไม่ใช่นะมีข่าว During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times and seem to be worth investigating in many ways. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent, so any pertinent information will prove extremely precious. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck, and at present, we're all busy prioritizing the rescue effort. เหลือเฟือ คือถ้าแบบมันไม่จบใน7 โมงเช้าจบใน6 โมงเช้านี่คือแบบลุงนั้นแบบเหลือเกินแล้วใช่ไหม เฮ้ยสบายนอนพักผ่อนด้วยนะลุงจริงๆคือวันนี้ลุงแอบงีบในที่ทำงานมาแล้วแย่ไหมแย่มาก หรือไม่คือขอแค่ไปทำงานนอนที่ทำงานก็ได้ลุงซอขออนุญาตลาไปนอนปันดีซีเอลวันนี้หลานสล็อตตีจุ่มปอมแบบจุ่มแอบดูลุงนั้นอยู่ข้างหลังได้เลย So that's why the Fatui were already in Poisson. เราจะต้องไปบุกรูนนั่นใช่ไหมI wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. ถูกส่งขึ้นที่สูงไปแล้วอ้าวโอเค Linny told me that outside of the house, the person they trust most is you. เฮ้ย Which is why I want to give you เขา this เชื่อใจเรามาก task. ที่สุดคนนอกบ้านที่ผมเชื่อใจมากที่สุดคือคนนี้ค่ะแม่เอ้ยพ่อ ได้เสร็จว่าจะไม่มีปัญหาให้คนนอกอย่างฉันมารับผิดชอบนะThe House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such, even though you are not from the house. เฮ้ยหมายความว่าผมเป็นลูกเขยพ่อแล้วเหรออะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็ I'm sure เขาแค่แอบจีบเรา understand how earnest ไม่เขาแค่ they consider เขา their แค่ตีสนิทเรา friendship with you to be. ยัง Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family, it's only natural that I freely share it with you. Got it. So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. เฮ้ย Excuse me, but ทำไมเรามั่นใจขนาดนั้นมันจะง่าย You wish to join?
นาเวียจะไปด้วยเหรอ But are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest. เธอจะไม่ละลายใช่ไหมนาเวีย I'm ไปถึง sad, yes, but I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. As my father's successor, I must live up to the hopes he had in ทำไม me. นาเวียไม่เล่นในแพทนี้ เราจะได้นาเวียไปเดิน I'm ใน also doing this โบ for ราณสถานด้วย myself. กัน I ทำไม need something, a distraction, to keep my mind off Malus and Silver. นาเวียเข้มแข็งมากเลยแต่ เธอก็ต้องการคนอยู่เป็นเพื่อนเหมือนกัน ถ้าไปสำรวจด้วยกันพวกเราคงสามารถอยู่เป็นเพื่อนกับเธอได้ Since you put it that way, I have no objections. What do you say, traveler? ฉันยินดีที่จะไปกับนาเวีย All right. The ruins are to the south of Poisson. Here's the map. Okay, the three of us will handle it. Come on, let's pack up and get going. วิเราจะเปิดมันตรงนั้นแล้วกัน เราจะเดินจากโอ้ยทำไมเราอุ้ยอะไรเนี่ยวับยังไม่เปิด Off we go. ไปยังโบราณสถาน ป้าน่ะที่นี่ไม่มีกล่องทำไมที่นี่ถึงโล่งแบบนี้ So, are these the ruins the knave was talking about? Whoa, talk about old. They Damn seem to good. be pretty ancient, all right. Let's go in and have a look. Just be careful. จริงๆคนที่ควรจะระวังตัวคือ นาเวียหรือเปล่าถ้าข้างในนั้นมีน้ำทะเลบรรพการอยู่ หรือว่าเธอคิดจะ ไม่นาเวียอย่าคิดสั้นถึงพวกเขาจะไม่อยู่แล้วแต่เธอต้องอยู่ต่ออ้าวโห Shine down. อุ้ยมีกล่องไหมครับ Let the world come alive! Don't worry. Oi, I got ayan, this. Everybody stand back. The Temple of Wisdom! Strike a pose! Watch it! Ui. The floor here isn't safe! ตกใจ There is no escape. Commit it to memory! นี่ใช่น้ำปกติหรือไม่ ว้าว This place has also been contaminated by primordial seawater. Yeah. And a lot of it, too. The Fontaine would most likely dissolve the moment they fell in. ลุงนัทตกใจอีกแล้ว สวัสดีครับ มีดำน้ำแล้วจะมีเรือดำน้ำเฮ้ยที่นี่ไม่น่ามีเรือแต่เรือดำน้ำที่อยู่อันนั้นเป็นเรือดำน้ำปะหรือเป็นเรือลอยบนน้ำเรือที่ป้องกันการเป็นพิษอ่านได้ไหมขอบคุณการดีซับสวัสดีครับดีซับเดือนที่3
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้หญิงไม่นอนเหรอจริงๆมัน5 ทุ่มครึ่งมันคือเวลานอนเวลาตื่นกันนะสวัสดีครับฟูนาเวทออกไปหลบข้างนอกก่อนเถอะเดี๋ยวเธอจะละลายอีกคน Right. You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous, and it won't be any help for you to just stay here. Don't get by my wrong. We're not saying you're useless. It's just that. เพื่อความปลอดภัยของเธอเอง You're right. I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. แต่ดูจากภูมิประเทศของที่นี่แล้วคงจะย้อนกลับไปไม่ได้แล้วล่ะเอ้าอ๋อใช่เราหล่นมาจากที่สูงใช่ไหมถ้าเกิดเราจะขึ้นไปก็ต้องปีนกลับขึ้นไปแต่ว่าเราปีนกลับไปไม่ได้แล้วThat complicates things. Maybe the only way left is forward. In that case, do you want to wait for us here? นั่นน่ะสิแต่เอ๊ะ The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. อยู่นี่ก็ไม่ปลอดภัยกลับหลังก็ไม่ได้ Staying here wouldn't be safe either. I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. ก็ไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเราควรต้องเดินหน้าต่อ Come with us for now then, but please be careful. นำ Yeah, yeah, yeah. Oh no, it's a dead end. Let's try climbing over from the side. อ๋อโอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งติดขึ้นโอ้ Adventure time. เป็นดันเจียนใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม ใช่มุมกล้องซูมเอาด้วยเอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตกไปเนี่ยว้าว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  Wrong with this bridge. Run for it. ว้าวว้าวบันไดผุพังโปรดวิ่งด้วยความระวังหุ้ยพอซอใส่ส้นตึกวิ่งว่าไงนะ จะรอดไหม Demoiselle? Huh? หุ้ย Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? อะไรเนี่ย Maybe she just wants some time to herself, Maloose. ซิเวอร์นายดูอ้วนขึ้นนะ ทำไมนายดูยุ่ยๆ Was I sleeping? Yes, it would appear so. I must ทำไม be ที่นี่ tired. ดูย้อย That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. แต่ทุกอย่างมันดูย้อย Oh, right. I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. นอนจนเบล I อ haven't had a nap today yet. แต่วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันนี่นา This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, Demoiselle? Oh, no, I'm fine. เดโมเช I ล was just ไหว trying เป้า to recall why we came out for a walk. Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved the matter not long ago. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah,
right. Yes, I remember now. Oh, Miss Navia. Mr. Malus, and Mr. Silver, too. It's good to see all of you. How have you been? I've been great. Thanks to your help, those bothersome merchants finally realized that I wasn't the one they were looking for. Why, I wasn't even the guarantor for that person. อันนี้ They คือ were คนที่ knocking at my door day and night. Even my neighbor Obina was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say. ไม่ใช่ That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Miss Navia, these are some flower seeds that I เมล็ด prepared. พันธุ์ดอกไม้ Please take them. They're a very good variety, and they'll become very big and beautiful once they bloom. I don't know what we would have done without your help, so this is a little token of ตั our วอย่างดูหยุยหยุ appreciation. ยหยุย I hope you won't refuse. Did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Malus, we do still have some empty flower pots at home, right? Why, we เรา can อยู่ไหน have เราอ as ยู่ใน many แม่น้ำ pots ส as ติง you'd เหรอ like, mademoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Burnett's flowers. Very well. Wait. Something seems to be off here. เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว Excuse ด้ว me, ยว่า madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. อุ้ยเบเน็ต And why are there ชื่อโหล so หรือเปล่า few people around here? ไม่รู้ Where did everyone go? ทุกคนไปไหน We กันหมด must mind the time, demoiselle. We still have important things to attend to today. เราจะไปไหนล่ะซิเวอ We ร์ do? Like what? Well, now, did you forget? ไป Miss Navia, here you are. I've been looking for you. Please Melissa. come to the opera house. Your trial is about to begin. โรงอุป My รากร trial? Wait. คดีของนาเวีย Why would I need to go to the opera house? Yes, she's right, demoiselle. It's just about time now, so we should get going. Oh? All right then. แปลกๆนะมันไอ้นี่เลยถ้าเกิดเป็นโรคหลังของแต่คือแบบเรากำลังจะเดิน Look, ทาง it's ไป Navia. She's here. ไอ้นี่ปะ And her two attendants are with her. ช่างตาช่างตัดสิน Goodness. ความผิดบาป Everyone's finally here. There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly excited about something. I even know some of these people. Karina, Desiree, Joyville, หุ้ย Jolien, Essen. Why are so many people here? นั่นมันชื่อคนที่ And ประสบ why เอ้ do ย I คน have no ที่เสียชีวิตใน recollection of this case? เหตุการณ์ And as for น้ำ the ท่วมรอบนี้ judge... Huh? Where's Monsieur Neuvillette? Please sit in the defendant's seat. มิสเชอร์ Don't นิเวเล worry, ตไม่อยู่ Silver and I shall accompany you. แล้วใครจะมาตัดสินให้เรา But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. วันนี้เป็นข้อยกเว้น Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. Enough with the whispering! Could someone please tell me where Monsieur Neuvillette is? And why I'm standing trial? My dear Miss Navia, จอห์น have ฟิ you โล not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain.
As all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rosula, someone held in high regard by every soul in Poisson. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rosula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are inseparable. เราแยกจาก We กัน are ไม่ได้ one big family. ประโยคนี้น่ากลัว All of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us ฮะ forever. มีความผิด What ปฏิหาร are ป you ฏิหารทำสิ่ง saying? ต่าง Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? นั่นน่ะ What สิ is there to discuss? Ah, well, ประชา if ชนชาว that's ป what ส you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! ผมรู้สึกกลัว I know all เนื้อเรื่อง these ใช่ ผมไม่เล่นเนื้อเรื่อง Why are they laughing? รู้หน้าที่มาช้าแต่ก็มาสักที I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... การพิพากษาในครั้งนี้คือ Wait just a moment. This isn't right! ทำไมสองคนนี้ดูแปลก Malus? What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty. Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. ๆหุ้ย I wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born อะไร free คือการเป็นหนึ่ง and เดียวกัน independent อะไร spirit. คือ She has never been tied การ down by anything. โดนจอง Indeed, จำอยู่ even ที่ the ตลอด death ไป of Master Callus couldn't ผมเล่นจบ stop แล้ว her. ดูได้เวลคัม Her actions cannot serve as proof that she ผมเชื่อว่าห identifies ลายๆคน herself เล่น as จบ part แล้ว of any group. วันนี้แค่ She แค่นั้น merely ผม acted จะ as นั่ an งเล่นอยู่ตรง individual, นี้เป็นเพื่อน extending หมายถึง her ทุกคน hand อยู่ to เป็นเพื่อนผม help others. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontainians here. This is the nation ชาว of Fontaine justice, the nation of Hydro. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely อบอุ้ม accept แล้ว her ก็ประสานทุกสิ่ง kindness. อย่าง Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a เมื่อมี unanimous ความคิดที่เห็น opinion ตรงกัน emerges, ความคิดเห็นนั้นก็จะ that เป็นตัวแทนของ opinion ความยุติธรรม represents justice. Now I speak for everyone. Our opinion is มันก็เป็นอีกแนวคิดห consistent. นึ่งของความยุติธรรมนะ Navia should stay. We and มัน Navia ก็เป็นอีก are แนว one. คิดหนึ่งของความยุ And ติธร you รม would call this justice? Preposterous. You แต่ก็ไม่ใช่ are ทั้งหมด merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? Do you mean to defy our justice? น่ากลัวจัง Your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. My head. It hurts. Demoiselle, บอกที่ว่าไอ้เธอเก็บนาเวีย Silver, ขึ้นมาได้ it hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. เฮ้ยเห็นดาวแล้วเดี๋ยวใจะเย็น Now.
everything that seemed odd from the very beginning. เราจะได้สติกันเมื่อไหร่ดีครับลุงนัทสวัสดีหลานตีด้วยสวัสดีครับ Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. สวัสดี Burnett กับ who เรื่ we องรอบ met ดึก earlier. แล้วก็รอบ Even Malus and Silver. ไม่ใช่รอบปฐมทัศน์แต่ว่า I เป็น don't want to admit it, แล้วก็ไม่ใช่รอบสุดท้ายแต่ว่าเป็นรอบ but ร they're อบปก all ติ dead. Don't มี be แต่คน afraid. ตาย And don't admit แต่เรา guilt. จะเรียกคนตายได้ We ไหม will protect you to the very เรียก end. ก็ได้แหละเพราะเขาละลายไปหมดแล้ว Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, เพราะถ้าเป็น the คนส่วนมาก majority is absolute justice. ความยุติธรรมบางทีก็ไม่สามารถตัดสินด้วยเสียงส่วนมาก Don't let them escape. We shall keep Navia here with us. Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? No more excuses. He says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? ทุกคนเป็นโอชินิ With these people, Who's jealous of her? She belongs to us. Miss ไปอยู่ใน PB ใช่ไหม What is this people Silence. หุ้ยมาจากไหนพี่ that's โหแล้วทุกคนกลับไปนั่งที่แบบเรียบร้อย Monsieur Neuvillette. ท่านมาได้อย่างไร Such commotion is prohibited in the court. The accusations you just presented are nonsense and cannot constitute a proper trial. The court will adjourn for the rest of the day. In this, I shall hear no objections from any unauthorized No party. objection. Our thanks, Monsieur Neuvillette. Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. อุ้ยเขามาช่วยนาเวียแบบ Go on ยัง now, มีเวลาอยู่ Demoiselle. This is your only chance to leave this place. และเมลัสกับ What, can't bear to leave us behind? ไม่ or ถึง something? เมลุสกับซิลเวอร์ล่ะ Malus. นี่ครับลุงนัทนี่ครับรีเวิร์สเอ็ก My apologies. ลันโต I couldn't resist making one little เล่นหรือ joke ยัง once ยัง I ไม่ได้ก็ปิดตา realized ก่อน this shall be our last goodbye. หุ้ยเอา last goodbye ไม่นะ Malus. Silver. Quickly, you must come now. Goodbye. ไม่ Farewell. ดูแลด้วยดูแลตัวเองด้วยคุณหนูเขาได้บอกลากันแล้ว No, wait! แบบ Just a second! Hey, Navia? You're awake. หุ้ยแล้วเข้ามาจริง ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ตกน้ำใช่ไหม I แค่หมดส must ติ have been หรือ dreaming. ว่าตกไปแล้ว Malus and Silver were still alive, and they were defending me at แต่กี้ some เป็นภาพหลอน insane หรือ trial. ว่า It looks เกิด like ขึ้นจริง you're ใน all หัว right. Did all the sad feelings cause you to have a nightmare? Paimon could give you a hug. กอดไพมอนไหม The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. โอ้โหโอเค เป็นนิเวเลต You ที่ were just about to be dissolved ช่วยได้ทัน within, but I... อ้าว What is it? เฮ้ยมีคน I โกง think I saw 2 Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second, but they gave me the chance to retrieve you. Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you อันนี้ before คือ your นิวเดต consciousness พูดจริงหรือนิวเด dissipated. ตโกหก Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? เป็นต้นมาเช่เหรอ คนที่ละลายกลายเป็นโอชินิดเหรอเฮ้ยทุกคนจะแปลงร่างเป็นโอชินิดได้โดยการละลายตัวเองลงในน้ำ Perhaps those 2 Oceanids were the people you saw in your dream. I always told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. แม้กระทั่งละลายน้ำแล้วก็ยังปกป้องอยู่ ผีหลอกวิญญาณหลอนจริง Please come with me. ไปไหน ไปด้วย โอเค Neuvillette, are you okay? Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden?
เขาสีหน้าแข็งทื่อมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอ You're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? โอ้ยอย่าไปจี้จุดเขาไปม่อน I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing to talk about? I suppose so. จริงสิซิวินฝากฉันมาทักทายคุณด้วยเราเปลี่ยนเรื่องแบบนี้เหรอ ใช่แต่ว่าเราไม่ควรจะทิ้งนาเวียยืนอยู่ตรงหน้าผาไปนานกว่านี้นะเดี๋ยวจะกระโดดลงไป I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Masquerade has not been too much for her, has it? น่าจะไม่หนักนะ No way, don't worry. She's doing fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewin would need a lot of time to understand the world of humanity. แล้วว่าซิวินเข้าใจโลกมนุษย์ได้ดีมากระดับหนึ่ง And the Duke also says hi, even though Sigewin made him do that. Your Grace ฝากทักทายด้วย That you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the fortress of Masquerade. He still doesn't know what to talk about. Let's chat about something else then. จะคุยเรื่องอะไรดีงั้นก็ตามน้ำที่ไพมอนละกัน So, Neverlet, you're probably quite the swimmer, huh? เอ๊ะ Yes, of แต่ก็ course. ใช่ พาสซีฟของนิเวเลตคือว่ายน้ำเร็วใช่ไหม Going ถ้าเราจะไม่หยุด anywhere. Let's try something else. How did you find these ruins? Did the knave tell you? Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies to the area. Amid my astonishment, I ran into the knave, and we had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. We didn't think exploring the ruins would take very long, and who would have thought you'd wrap things up so quickly? หวังว่านาเวียจะทำใจได้เร็วๆนะคุณนาเวีย I'm sorry to have kept you all waiting like that. I'm feeling much better now. I guess we should get going again. Will you come with us, Monsieur Neuvillette? อุ้ยเราได้สมาชิกปาร์ตี้ Yes, เพิ่ม if you wouldn't mind my company. แต่ว่า All right, another one joins the party. Let's get going then. ใน ในตัวที่5กับตัวที่6ผมโดนหลอกดูอาชีพเมนไม่ได้ด้วยแต่ต้องออกไปดูข้างนอกใช่ไหม Love is something 'Shine down. I see everything. Teamwork is dreamwork. Torn to oblivion. วิแต่ว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มันซูมเอากล้อง Oh no, another unstable path. ว้าว Watch your step. ว้าว ใครเป็นคนคิดคนไม่สนิททางเดินถล่มเนี่ย มันเร้าหรือเกินไปสตามิน่าจะหมดพี่อุ้ยโอเคเขาใจดีให้เราเริ่มใหม่แต่ว่าว่าไงนะพี่ผมขอใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่แน่จริงก็ถล่มสิเดียวทำไมที่นี่มีฮิลิเชียวเยอะจังอุ้ยหินถล่มไหนอะโหหินถล่มจริงเอาโดนเราไหมไม่โดน
โหยินถล่มพื้นทลายแต่มีกล่องขอบคุณครับกล่องที่ดีจะต้องสะดุดตาแบบนี้ใช่แล้วจะสร้างสมบัติทำไมระหว่างไม่เตะตาขนาดนี้นั่นดี Now you shall perish. เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีแต่มันคือลิฟต์ฟิวการพบพานคือสัญญาณแห่งการจากลาชื่อเควสล้างไม่ดีเลย Looks like we've reached the end. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. ฮะเราคุยกันนี่ยังไม่ใหญ่พอหรอเหมือนจะมีอะไรบางอย่างบนกำแพงนะStone slates. จารึก It seems like they were put here as an offering. Could we take them down and have a look? Perhaps we should just leave them be for now. อย่าจับมั่วซั่วนะไพมอน There are 4 locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be in the first empty spot is missing. เอ้าแผ่นแร The ก surrounding walls also show signs of damage. แผ่นแรกโดน There's something written below. Let Paimon see. Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. ไพมอนอ่านอักษรโบราณได้ด้วยเหรอ Say what? ประเทศนี่คือประเทศซึ่งควรจะล่มสลายข้าจะบันทึกประวัติศาสตร์แห่งอนาคตของมันจากในอดีตประวัติศาสตร์แห่งอนาคตของมันจากในอดีต It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be destroyed? That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. 1 2 3 4 5 6 She's facing this. What is this? Some kind of island in the sky? And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of ชุด people กำหมกเหมือนกันได้ around เลย her? Paimon doesn't quite get it. Are they all in the water? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. เธอจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. ท่ามกลางทะเลที่ละลายผู้คนไปแล้วฟ้าผ่าแน่นอนไรเดนผิดเอ้า มันเป็นเซเลสเทียมไหมยังไม่โทษไรเดนอยู่ข้างล่าง นี่มันตัวกับคำพยากรณ์จริงๆด้วย จริงๆมันอาจจะเป็นแค่เขาเปิดคอนเสิร์ตปะเซเลสเทียมเปิดคอนเสิร์ตตึงแล้วคนก็แบบกำลังเอนจอยอุ้ยทำอะไรหิวน้ำก็ไม่บอก More information should be hidden in these slates. ไม่เห็นจะไปกิน I จาก fear ฝา I หนังเลย cannot easily uncover it, most likely due to us missing the first slate. I am very sorry. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette.
Deciphering ancient stone slates isn't one of your duties. Ooh, Paimon's getting the chills just looking at these slates. แค่เห็นแผ่นหินก็เย็นวาบแล้ว The history of the future, right? ประวัติศาสตร์แห่งอนาคต It's sure to come true. ทุกอย่างจะกลายเป็นจริงตามคำพยากรณ์ I really hope it doesn't mean that. Still, Paimon feels like these images are kind of weird when you look at them together. พอมองรวมกันแล้วมันดูแปลกๆอะไรแปลกเหรอประเด็นคือตัวละครหลักเราเข้าใจด้วยฉันเข้าใจที่เพมอนบอกว่ามันแปลกแล้วล่ะน่าจะเพราะลำดับของภาพที่3และภาพที่4มันสลับกันเหรอ That's right. If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. กลับด้านภาพที่2ก็น่าสงสัยเหมือนกันคนในภาพกำลังสารภาพความผิดอะไรอยู่งั้นเหรอ If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? And if not, why would she be in such a posture? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this place be the origin of the prophecy? ต้นกำเนิดของคำพยากรณ์ Does that mean that someone, or some people, once saw these slates? But who would have created these slates and left these words here? นั่นน่ะสิใครกันนะ It seems that any further clues will have to come from Farina. In that case, there's no time to lose. There's nothing else to be gained here, so let's head back first. สรุปภาพมันควรจะเรียงจาก4 3 2 1หรอ We better get somewhere safe for now. ว่าไงเธอความจริงแล้วตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วล่ะว่าผู้สร้างคือใครสิ่งที่สำคัญคือเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์จริงหรือเปล่าถ้าเธอสำเร็จแล้วโทรคุยไม่ได้เบอร์ทุกคนจมน้ำผมแปมมีเปล่าไม่มีละมีแต่กล่องหน่วยล่าเงา Let's split up here. I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. There's some things you just need to be there for yourself. โอเคได้เลยขอให้โชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยนะนาเวีย Still have energy for that, Navia? Paimon's already beat. Just head back to the Fluvsandra and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. Fluvsandra I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. Traveler, I will go talk to Farina tomorrow morning to ask about the stone slates. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. I'll share the results of our discussion with you. ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ Nivelet. Are you really gonna talk to her about this directly? Will that be a จะถามตรงๆเลยเหรอ Paimon's getting a little scared now that it's come to this. She has long been harboring secrets and will not give them up easily, which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present situation. All right, we'll leave it in your hands then. You're probably the best person to talk to her anyway. I will be carefully considering my words tonight. Traveler, our safe house at the Fluvsandra is always open to you as ever, so please don't think you're an imposition. ได้เลยเราจะไปนอนที่นั่น All right, I'll be on my way then. ใช่ไหมใน
นาเมียกับนิวเลตเดินจากไปแล้วไม่นานนักคุณและแพมมันก็ไปถึงฐานขององค์กรกุหลาบน้ำที่ตั้งอยู่ที่ลูปซันดรีเสียงอย่างก้อง Welcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. Yay! And there's good food too. Navi, no, the boss is the best. ไพมันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ Ooh, desserts. Nice. These are all Paimons. ผมหิว Paimon's อ่ะ already starting to forget what happened หิวอะไรลุง today. นัทเฮ้ยใครมูนา Oh, that voice. Is that who I think it is? เธอมาทำอะไรที่นี่เธอมาจริง It's you two. What are you doing in Fontaine? น่าก็เป็นประโยคที่เราอยากทำมูนาเหมือนกันว่ามาทำอะไรมาส่งต้นฉบับปื้อมูนาตัวจริงเสียงจริงมีบทในเนื้อเรื่องหลักแล้วท่านเมกิตุส ไม่ได้รู้มาก่อนแล้วเดี๋ยวนะไม่ได้รู้มาก่อนแล้วว่าเราจะพบกันที่นี่นั่นสิเราไม่ได้อยู่ในคำทำนายของโมนาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันที่นี่แล้วทักอะไรดี Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. ถ้าเป็นเราจะส่ง We didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontainian, are you, Mona? Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. I was just out for a stroll when I bumped into you. Quite unexpectedly, if I might add. เราก็ Why did you ไม่ think คาด I หวั was งว่า from จะเจอโมนา Fontaine, though? Is that Easy. because Magistus doesn't sound much like a Mondstadter surname? ฉันเป็นชาวมุนสตาร์ Go with that. ดูนามสกุลก็ Well, รู้ I used to have my own surname, which was, well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. ไม่ใช่ตระกูลเก่าแก่อะไรเลย It isn't? ไม่ใช่เหรอ Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. ผู้ยิ่งใหญ่ great Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put เอาคำอวยใส่ลงไปในชื่อก็ได้นามสกุล I reckon so. In any case, I'd give my disciple a name like this as well, if I were to take one. และอนาคตจะทำต่อด้วย อาจารย์ของเธอชื่ออะไรเหรอ Astromancer Barbaloth Astromancer Trismegistus. เรามีหลอกให้กดรีพีทอีกไหมไม่มี Trismegistus ทำไมต้องเป็น Tris หมายถึง Dry Tris Traza ผู้ยิ่งใหญ่1 ใน 3 โลกเหรอ That's a long one. Does it also mean great or something? นั่นสิ My name means Mona the Great Astrologist. As for the old hag, hers is, in plain speech, the thrice as great scholar of the stars. Just take it as a title specific to astrologists. จริงๆด้วยใส่พรีฟิกลงไปเพื่อมันถ้าแปลมาตรงๆก็คือนักศึกษาศาสตร์แห่งดาวผู้ยิ่งใหญ่3 เท่านั่นคือชื่ออาจารย์ของฉันเธอก็ถือซะว่าเป็นฉายาพิเศษที่โหนแห่งดวงดาวนี้แล้วกันโอเค Thrice as great? That's so petty. เราจะเป็นอะไรถ้าเกิดเราเป็นเราเอาอะไรดีเอา6ไหมเฮกซาใส่ลงไป I know, right? That's just how she is. She used to call herself Magistus, actually, but when she took me in, she changed her name to Trismegistus. เลยทำมันอยากเป็น5เพนทัส Talk about excessive. Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname. It's all right if you don't get it. You can look into it further should you need to study astrology more deeply. มีการขายคอร์ส สนใจศาสตร์เมื่อไหร่ก็ค่อยมาแล้วกันนักเดินทางผู้แข็งแกร่ง3 เท่าผู้สีขาวผู้กินเก่งเกิน3 เท่า Terrible. อยากเห็นภาษา But anyway, อังกฤษ you're อ่ะ not เขา Fontainian, are เขียน you, ยังไง Mona? เขา You're เขียน from เป็น Mondstadt, right? Well, I was born in Mondstadt, yes.
My parents migrated to Dorman Port, ท่า and เรือ I traveled with the โร old แมน hag for a while, ที่ยัง after which I ไม่ settled เปิดให้ down in ไป Mondstadt City. แต่กล่าวถึงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ That's a good thing เมื่อไหร่จะ then. ได้ไป At least we know you won't be dissolved by Fontaine's waters. อุ้ย คนจูง Speaking of มีคนใน that, น้ำลงนัด I'm sure you're ได้เลย aware that a เอา bunch ค of นนั้น things ให้ have ไหม happened here in Fontaine, right? I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's ขอบคุณนะ something หนึ่งแก้ว ominous about it. Well, the นอนแล้วใช่ water, ไหม I mean. ถ้านอนแล้วฝันดีครับขอบคุณที่แม่มาพรุ่งนี้ขอเป็นวันอังคารที่พรุ่งนี้เหรอหรือว่าวันนี้วันอังคารแล้วไม่วันนี้วันอังคารแล้ว เที่ยงคืนละสวัสดีครับสวัสดีครับขอมีวันอังคารที่สดใสสู้ๆนะว่าแต่โมนาเธอมาที่ฟอนเตนเพราะคำพยากรณ์เหรอ That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel and speak about the circulation of the prophecy as an สำนักพิมพ์ astrologist. เชิญมาให้แสด The งความคิดเห็นเกี่ย invitation วกับ was คำพ sent ยาก quite รณ์ early on. I don't think anyone expected Fontaine to be in this much trouble. What do you make of that prophecy, Mona? Just tell us what you think as an astrologist. Your word would go a long way to make things more certain and less scary. What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine, even that of all Tevat. การเรียนเรื่องพวกนี้ Ascertaining เท่า this กับ is การ akin ทำนายทั้ง to โลก reading the fortune of the whole world. I'm afraid that ทำนาย this โลก is ทั้ง not ใบ something that just anyone can do. If I could do it, you would no longer call me an astrologist, but a visionary. But on the flip side, Visionary. the prophecy is so huge and powerful that it must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. Disregarding it would be a mistake. A visionary? Sounds really powerful and นัก all, พยากรณ์กับ but โห does น such ดู a ดาว person really exist? โหนแห่งดวงดาว Of course. เป็นสองอย่างที่แต The ก old ต่างกัน hag ที่ could นี่ do it, ว้าว and I'd bet there are others amongst those Hexenzirkel colleagues of hers who could do อุ้ย something similar. มีการพูดถึง Hexen Circle แล้ว การทำนายระดับนี้ยายแก่สามารถทำได้ พวกเพื่อนๆของเธอก็หรือก็คือสมาคมแม่มด ก็คงมีคนอื่นๆในนั้นที่ทำได้เหมือนกันละมั้งเฮ้ยตัวตึงระดับแม่มด เล่นแค่นี้ขี้ปะติ๋ว ฉันต้องการพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของคำพยากรณ์ช่วยติดต่ออาจารย์ของเธอให้หน่อยได้ไหม Huh? Are you sure? Yep. All right, I'll help you. It isn't often that I see you with such a serious look on your face. I'll tell you once I hear back from her. เห็นเธอหน้าจริงจังฉันจะติดต่อให้ก็ได้ Thanks, Mona. You're amazing as always. Oh, จริงๆคือชุดโมนา this พร้อมแก่ is การ something only I น้ำท่วม can มาก do after มันคือชุด all. ว่ายน้ So yes, your praises are quite welcome. ำน้ำท่วมปุ๊บว่ายหนีไปเลย Just for you, of all the people we know, you know the star's the best. Indeed, indeed. That's the spirit. Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's anything you need, do not hesitate to inform the Spina di Rosula. Oh, whoops. Guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business now. If I receive any news, I'll be sure to come find you two again. ได้เลย มีอะไรก็มาแบ่งปันแล้วด้วย And there she goes, quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. ช่างเถอะนะพวกเราก็สมควรโดนละครั้งหน้าก็อย่าตะโกนโบกอีกแล้วกันนะ If Paimon hadn't spoken for you, it'd be you getting all the weird looks. พูดไม่ทันกับคำเธอก็โวยวายแล้วไพมอน Paimon does for you. ก็ได้ขอบคุณนะไพมอน That's more like it. หลังจากที่คุยกับไพมอนแล้วคุณก็นอนหลับพักผ่อนเพื่อเติมพลัง เอาล่ะแล้วลงแรกกันเถอะ ไม่ใช่อยู่ในนี้นัด Good morning. To be honest, Paimon's still feeling kind of sleepy. อ้าว But it's เป็น time ยิง to ยาว get up, traveler. We ขอบ agreed คุ to ณ go การดี see ครับ Neverlet, so let's เดือนที่ pack เท่าไหร่ it ละ up and get going. ลุงแย่มาก คือตอนนี้ขออภัยที่สิริมันไม่อ่านลุงจะเป็นแมนนวลให้เอง แต่ตะกี้ที่คนดีซับมันมีใครอ๋อไม่ลุงอ๋อโอเคไม่มีใครฝากข้อความไว้ นอกจากเป็นยังไงลุงแย่มาก แย่อะไรไม่แย่ลุงแค่จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเช้า ได้ไหมได้แหละ ใครเป็นนอนฝันดีนะครับ แต่ใครที่ยังอยู่ก็อยู่เป็นเพื่อนลุงนัดเล่นเกมก่อน Paimon's
กำลังคิดอยู่ว่าผมลืมดูอนิเมะเรื่องไหนที่มันฉายไปแล้วพอสักระยะไหนครับเอ็มโอซีฮะเอ็มโอซีมันเพิ่งรีไม่ใช่เหรอเรารีบจังอ่ะใจเย็นนะมันจะขึ้นแผ่นวันพุธนี้ไม่เห็นต้องรีบเลยมันมีอะไรต้องลง มันเพิ่งรีบเป็นเมื่อคืนไม่ใช่เหรอแต่มันซีรีส์ที่เรา30 ดาวไปแล้วแต่แบบเฉียดฉิวแบบเฉียดฉิวจริงหัวใช่มันพุธนี้ใครที่จะกดขอให้โชคดีลุงนัทจะรออาเจนติอย่างเซนจดใจจ่อโดยจะแวะกด10 โลแล้วก็ไปต่อแต่จริงๆเอาพูดถึงแล้วแต่วิธีเราดูสไปแฟมดูแล้วฟีเดนก็ดูแล้วจูซึสึก็ดูแล้ววิไม่ลืม You're here finally วัสดีน้องซีดานน้องไม่ได้ชื่อซีดานน้องชื่อซีดีนis something wrong ซาดีนไม่ใช่ Monsieur Neuvillette and Lady Farina they seem to have gotten into a dispute Please go see for yourself คุยกันหน้าไหนทะเลาะกัน Like I said, I've already explained everything. And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. อุ้ยเอาล่ะผู้เสียชีพ You mean they're all... We did not arrive in time to avert this disaster, and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? คุณรู้เกี่ยวอะไรกับมันบ้างไหมท่านหญิงเฟอรีนา Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. แต่มันมีรูปท่านอยู่ในนั้นนะ But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to, or apologize for, a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. All gods don't have the same secrets, you know. She was herself and I'm me. Is it really so strange that I know nothing? I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. ฉันไม่มีอะไรจะบอกคุณ Forgive me for saying this now, Lady Farina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. เฮ้ยแอบส่งกำลังไปแอบสืบ There are several indications that you have been investigating the prophecy on the sly. This is not strange in itself, considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. You have never been as superficial as you have presented yourself to be, nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. You... Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead.
Just trust in me. You're Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. It will all turn fine. That's all I have to say. It We will do all not turn out discuss this fine. matter จริงนะ again. เนี่ยนะ Oh, the opera's about to start. Toodles! ดูไปแล้วจ้าไปดูละครที่โรงพยาบาลก่อนแล้วไปไหนเดียวอะไรทำไมสโลโมชั่นน้อง Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was สีหน้าดูยิ้มแย้ม smiling. แต่จริงๆไม่มีอารม She ณ์มา didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. ไม่สนว่าเราแอบฟังอยู่ด้วยเหรอเธอดูมีเรื่องกุ้มใจเยอะเลยนะเธอต้องปิดบังอะไรไว้แน่ๆ I assume you've been outside for a while now? ก็ Oh, you noticed. Seems Farina didn't even realize we were here. ก็สักพัก She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again, a state of affairs that we cannot allow to continue. Still, I do not understand. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? ทำไมฟรีน่าถึงปฏิเสธที่จะคุยกันนะแค่ถามอย่างเดียวคงจะไม่ใช่วิธีที่ดีนะต้องให้ฟรีน่าตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ก่อน Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. We may have to create a situation in which she will have no choice but to speak. ขาดสมันเงาเห็นเงาสะท้อนไพมอนด้วยอะไรนั่นช่วยโฟกัสได้หรอกที Like what? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. เมื่อตอนเผชิญหน้ากับ Perhaps การ we พิพาก must ษา have the Hydro Archon experience just such บาง a ทีเราควรจะล scenario. อง But Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she เธอ won't จู้ just เก่งจะ slip ตาย away at the first chance she gets? We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties, and then do what we can. If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but we must prevent the prophecy from coming to pass. เราต้องป้องกัน This ไม่ may ให้พ be ยากรณ์ cruel เกิด to ขึ้น her, จริง but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ อย่างนี้เองเราคงต้องหาคนมาช่วยแล้ว But who will lend us their aid to do such a thing? ใครกันนะแป๊บหนึ่งนะเอโตอ่ะโอเคฉันคิดว่าฉันน่าจะเรียกใครบางคนมาได้นะและวันต่อมาบนเรือลำหนึ่งณที่แห่งหนึ่งในเมืองพศอันเงียบสงบใครอะบนเรือลำหนึ่งในเมืองโพชอง Well, that's everyone, huh? Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so Gang it's ba ด็กอบ presently อุ่น devoid of people. That naturally makes it the best choice. อาจารย์ปัญหาแบบวิทย์ทรงแคงผมเป็นน้ำแข็งแล้วไม่มีตัวดาเมจน้ำแข็งเอลิเซียไงแต่ไม่มีหรอสู้ช้างไปก่อนละกันกับพาโดฟิลิส มีพาโดฟิลิสไหมสองตัวนี้น่าจะได้จากตัวแจกปะหรือว่ามันแรกได้นี่สู้ช้างพาโดฟิลิสใช่สองตัวไปก่อนแต่ว่าตัวดาเมจไม่มีใช่นี่เป็นตัวซ้ำทั้งหมดเลย มันจบแล้วเรามี Hercher of Reason มะอันนั้นก็ใช้ได้นี่ And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the world, huh? จีบชายอย่างสงบสุขเรากับโลกนี้ไม่เคยเกิดอะไรขึ้น That's what families should do. Sit and enjoy a leisurely time together. It's nice to enjoy tea here, you know. Care for a cup? งั้นก็ใช้ Lend me your ears, everyone. Or ดาเมจน้ำแข็ง perhaps ตึง one of you ๆ might ตัว like ซับ to น้ำแข็ง start us ตึง off. How about you, friend? Me? No, I don't think I can. ๆสู้ช้างพาโดฟิลิส Then how about you, good sir?
แล้วก็เติมอีกตัวนี้ที่เป็นน้ำแข็งลงไป I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber as it is in court. Well then, I guess we're lucky เกรงว่า we've ที่นี่ got จะ a ตรึง local like me to organize things. Wonderful. มี The ตึงเรามาดื่ม spotlight ชา at กัน last. จริ I งๆ guess มั I'll น be ตึงมาก facilitating things from here. That was a little Ow. long-winded, don't you think? คอริน Oh, you might be right. Anyway, to cut to the chase, our friend here, the traveler, has brought us together to discuss something. แต่ช้าก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าวาระใดๆที่ท่านประธานนาเวียตอนนี้ผมอยากไปห้องน้ำ ผมขอไปห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมกลับไปเป็นผมขอไปทิ้งช่องก่อนนิดนึงไอโยเอาล่ะเข้าวาระได้ That is, well, let's start by saying เราจะรวบรว we'll ม be กำลังจาก pooling our efforts ฝ่ายต่าง together ๆ เพื่อ to สร้าง create a กับ series ดัก of traps. กับดัก Oh, how intriguing. Well, it's just an expression, really. One that I just learned from Chlorand and used on the spot. So, let's invite her to explain in detail. A round of applause. ทำไมเราต้องคุยอะไรยุ่งยากขนาดนี้ เย้ปรบมือ Didn't you say that you would be facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. เฮ้ย You might นี่ even ไม่ใช่ pick โอ up กาส some ที่จะ fancy ฝึกพูด oratory tricks to impress your boss with in หน้า the คนหมู future. มากสักหน่อย I see. And what does my boss say? He is glad that you consider him your boss. Do go on. สู้ๆนะ คอริน เอาล่ะ แผนการครั้งนี้ว่ายังไง In that case, do any of you have experience hunting? Not that I recall. ไม่เคย Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits กระบอ when ก we ไม้ were younger. กับตะกร้าจับ As กระ for ต่ายป่า Lynette, oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to เคยจับ catch ปลา some ตัว fish ดำน้ำ before. Does that count? I'm afraid not. You may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King เป็นมอนส Remus. เตอร์นานาชนิดที่หลงเหลือ Today, จาก Fontaine's monster population has That's already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. They even left a unique methodology of hunting in their wake. A trap comprises of the following ร่างเงานี่เป็นเมนู components: ซีเหรอ bait, a trigger, มีคน and ด้ว a ยใช่ไหม containment ใช่ device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. So, if we were to build a trap together, right now, what would you choose to build it with? โครง For สร้างแบบ me, ไหน I would prefer something basket-shaped. ตะกร้า Pigeons and เอาแบบทรงตะ rabbits กร้า will see the bait and naturally enter the snare. ให้มันเดินเข้าไปเองแล้วก็ Our ปิด line of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children.
Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I วาง prefer เหยื่อ more ล่อ stable ลงไปในน้ methods, ำ like ปลาก็ว่ายมายัง placing บริเวณ bait ที่ in the water เอื้อมถึง and waiting for the fish to come within reach. That's the kind of method I would count on. Calm and steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their assistant. จะเป็นผู้ช่วย With เพราะไม่เคยล่าเอง discretion, I'm sure. I'd probably use some sort of mechanical animal. Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. สัตว์จักรกล I remember that you liked those too, didn't you? แล้วเราคุยกันประเด็นเรื่องกับดักแบบจริงจังมาก I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animals of the same kind will follow them all the way to the trap. What about you, Monsieur Neuvillette? I fear I do not have any related experience. That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. มี If คำ we ถาม were สำห to รับท่าน create a trap หนึ่ง now, คำถาม how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the มีประสิทธิ prey. ภาพแต่ไม่ทำร้ายเห A ยื่อ more มากจนเกินไป gentle trap would be ideal. กับดักที่อ่อนโยน Kind, as always. However, our intention doesn't necessarily change the containment device and the type of implement we need. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. โห Wait, why is that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and death is often exceedingly thin. So, are we going hunting together? Huh. We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. It kinda works, but maybe it's still not the best metaphor. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting จับ metaphor กุม is กำดาบ actually quite คือการพิพาก accurate. ษาเหยื่อ But we shall require much more courage than any hunter to judge a god. การพิพากษาเทพ Being ที่อยู่บน seat บัลลั is ง an ก์สูง exalted throne. เราต้องรวบรวมความกล้ามาก มากกว่านักล่าใดคนใดหลายร้อยเท่า เราจะไปจับเทพกัน Oh, so that's what's going on. Sounds very interesting. คำโบมาของคอดินก็เป็นเพียงคำโบมาเท่านั้น พวกคุณไม่เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการล่าเหยื่อ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำในตอนนี้ และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับฟรีนาก็ไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้น สิ่งที่พวกคุณต้องการคือความลับที่เธอซ่อนเอาไว้ แม้การสืบหาความลับของเทพเจ้า ถือเป็นการล่วงเกิน แต่เพื่อไม่ให้ฟอนเจนจมสู่ใต้สมุทรตามคำพยากรณ์พวกคุณจึงเลือกที่จะเสี่ยง ไม่มีนักล่าหรือเหยื่อแต่จำเป็นต้องมีกับดักพวกคุณต้องการดักกับดักเป็นเป็ดหรือเปล่ากับไปยังฐานของสปินน่าเดโลซูล่า Love is destructive ในเวลาชีวิตจากน้ำทะเลบรรพการ ความลับคือการทำลายล้างวัดเวทีแห่งโชคชะตา แบบเราทำอะไรนะ เราจะทำกับดักแบบรูปธรรมหรือว่าแบบนำมาทำIt's been a tough few days, hasn't it? So much has been happening. ประชุมกันจนไส้กิ่วแล้วเนี่ยว่าจะไม่กินอะไรกันหรอระหว่างประชุม The meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired up, huh? คือกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย Paimon thought they'd be at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Paimon thinks about it, but everyone else just looked a little surprised. เจอคนอื่นอย่างมากก็มีแค่สีหน้าตกใจมันมั่นใจตัวเองไหมอะWell, it's hard to say. Paimon doesn't have any experience with this sort of thing. But with you around, Paimon sure will do แต่ great. ถ้ามีเธออยู่ฉันเชื่อ After ว่า all, you're the most reliable person in the world, aren't you?
ทำได้แน่นอนหุ้ยไม่ว่าคนอื่นจะพึ่งพาได้แค่ไหนก็ไม่มีใครพึ่งพาได้ไปมากกว่าเธอแล้วหุ้ยมีอะไรเหรอDid you just pour some tea? Paimon didn't notice you doing that at all. ไม่ใครเทชาไม่มี Then what's that? ว้าว Paimon's never seen that cup before. Don't be frightened. แล้วก็เห็นแก้วนี้ I'm มาก่อนเหรอ just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. ว้าว Who's that voice? มาแต่เสียงแต่ตัวไม่มา Aw, have you forgotten me already? Wait, you are familiar. ใครกันนะ The voice we heard from the sky in Sumeru. เสียงที่ดังมาจากบนฟ้าตอนที่อยู่ซิเมรุ The voice from the sky, I fear that เหมือนจะผิด description แต่ is ก็ไม่ผิดซะที wrong. เดียว Though not completely wrong. ซึ่งเธอมาจากบนฟ้าหรือใต้ดิน You're feeling lost now, The same ground just as level you were feeling previously. ไม่ที่อยู่ในอากาศ I sensed that confusion and thus came to you. สัมผัสได้ถึงความ Guiding สนทราบ people is an irresistible ก็เลย hobby มา of หา mine after all. คุณคือใครและหมาเราทำไมถึงรู้ว่าเราสนสับ Consider me a passerby, just accepting a commission from my friend's disciple on a whim. คำขอจากสิทธิ์ของเพื่อนคำขอจากสิทธิ์ของเพื่อนเดี๋ยวนะโมนาเป็นลูกศิษย์ของใครนะโมนาเป็นลูกศิษย์ของเอ็นหรือเป็นลูกศิษย์ของใครหรือจะเป็นเพื่อนของอาจารย์โมนาเอ็นผู้เลือกรับคนนั้นเป็นที่เป็นสมาชิกของแม่มดกันเหรอซึ่งขอทำอะไรหน่อยได้ไหมคำพยากรณ์ของฟอนเตนจะกลายเป็นจริงหรือเปล่า The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. What? Then is there any way we can stop it? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can เหตุการณ์ที่ everything ล้มเหล in วมา Teyvat so easily กับ be ตาแล้ว changed? ทุกสิ่งทุกอย่างในเทเวตมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายซะที่ไหนเส้นโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจบิดเลี้ยวได้คือสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่มีข้อยเว้นจริงๆหรอ So you've caught on. สรุปแก้วนี่มัน Just แก้ว as ที่อยู่บ้านนี่ลูกปะ prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods. ผมจะกลับไปดูบ้านนี่ลู Could ก things be happening in hidden corners where the god's gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? จะแตกต่างจากโชคชะตาที่เทพเจ้ามองเห็นไหมนะเขาใช้ตามองมาเราปะถ้าเขาใช้ตามองมาเราอาจจะเห็นเหมือนเราแต่ทำไมก็อาจจะไม่ What is she talking about? It all sounds really impressive and important and stuff, but it also sounds kind of scary. ฟังดูยิ่งใหญ่แต่น่ากลัวหมดเลยน้ำชาในถ้วยใกล้จะหมดแล้วอุ้ยใครดื่มอย่าพึ่งอยู่ด้วยกัน I ก่อน believe that you understand, right? Some things are อะไรที่ insignificant, ไม่สำคัญกับ but อะไรที่เธอ others ต้อง you ยื่น must มือเข้าไป reach ช่วย out to change. Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Teyvat's future. ทำในเรื่องที่ควรทำได้ก็พ All อ you need to do is to play your part. This แสด was ง good บท tea, ของ by the เจ้า way. ก็พอ Thank you for your hospitality. Well, that'll be all for today. เอ้า The voice. It's gone. ดื่มชาหมดแล้วก็ไปแม่มดเอ็นนี่คือคำแนะนำที่คุณทิ้งเอาไว้งั้นเหรอดาดาข้อมูลที่ไม่คาดคิดทำให้คุณมีความรู้สึกที่สับสน What? I want to hear someone talking. นี่ว่าโมนาเป็นลูกศิษย์ของ Alright, ลูกศิษย์ของเอ็นอีกทีหนึ่งเหรอหรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้ไพมอนขยันขึ้นเยอะเลยนะ Hey, it's you who's getting lazy, okay? โอเคเราขอโทษที่ตื่น I see สาย I've walked in on some lively banter. โมนาชื่อเป็นไงบ้าง Fine, just fine. I went to take part in that Steambird panel. It turned out to be more interesting than I expected. น่าสนใจกว่าที่คิดเอา Not ไว้ all Fontainians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. เอาล่ะได้เวลาซื้อเรือ So we had a brief chat with her. Did she have pink hair by any หมาย chance? ถึงนักข่าวผมชมพูคนนั้นหรือเปล่า Yes, it was Charlotte. Okay, You so it's remember her, Charlotte. right? That daredevil journalist.
กล้าคิดกล้าทำกล้าเขียน full support of her view. Prophecies are very important, but how can people แม้ allow เขาพ their ยากรณ์จะ lives สำคัญ to มา be กแต่ชีวิตของคน commandeered by คน just หนึ่ a งจะถู few กบงการด้วย words? คำพูดไม่กี่ประโยคได้ยังไงกัน That's right. Paimon's glad to hear something sensible for เดี๋ยวลองดู Ah, yes. About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the old ฉันยังติดต่อ hag. ยัง I'll แข่ try ไม่ได้ again tonight, but I คืนนี้จะลอง wouldn't ดู get อี your กครั้ง hopes up. อันที่จริงมีคนติดต่อมาแล้วล่ะโมนาโอ้อาจารย์ไม่คุยกับเธอโมนาเสียใจด้วยเล่าสิ่งที่คุยกับแขกปริศนาคนตะกี้ให้ฟัง Are you serious? เขาคงจะมาส่งข่าวมั้ง She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you แม้แต่ ask ซาตานเทพเจ้าก็ Paimon. มีจุดบอดเหมือนกัน Most people would believe the gods to be all-knowing, right? The Hexen Circle members are certainly anything but ordinary. As for the mage named N, the old hag has mentioned her a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are แม่ม lost. ดเอ็นที่แปลว่า But navigator I've ไม่ใช่ met her, and if she were still alive, she'd be... well, suffice it to say that อายุ the ก็คง hag's จะ at ไม่น้อย least a แล้ว few hundred now, and N's been อาจารย์ around ใช้ for อายุ longer ตั้งหลาย than ร้อย that. ปีแล้วงั้นเขาอายุมากกว่า The อาจารย์ส Hexen นิท Circle sounds like a scary group. But they must really stay in shape to live so long. stay in shape Their abilities alone are pretty terrifying. ความ If สามารถ she ก็น่า came กลัว to จะ see แย่ you แล้ว personally, นี่มาหา then เธอโดย the เฉพาะ problem อีก you're facing must truly ดู be เหมือน of ว่าปัญ great หาเธอจะสำคัญ importance. มากจริง Well, it's not like Paimon could understand anything she said. Yes, she was quite cryptic, but I suspect she means that there is still a way to turn things around. She didn't say when or what that would be, though, so ยังมีจุดพลิกผันอยู่ perhaps it is something that you cannot know right now. เรื่องที่ดูไม่ได้ในตอนนี้ นั่นสิมันคงไม่ใช่คำแนะนำที่ไร้ประโยชน์หรอก แต่เมื่อไหร่พวกเราจะรับรู้ได้ถึงคุณค่าและความหมายของคำแนะนำนี้กันนะหรือว่านี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคำถามของฉันแล้ว ยังไม่ถึงเวลา Paimon, are you two all right? ถึงเวลาก็จะรู้ We're fine. หรอ We're ตอนนี้ทำอะไร just ไม่ a ได้ little down ปล่อย right ตามน้ำไปก่อน now. It kind of feels like the end is coming, you know? I see. I feel that same sense of desperation, too. I guess you could consider me someone who has often witnessed fate. So far as I have seen, it cannot be swayed. But even Fate so, cannot be I swayed. still hope for and believe in miracles. Astrology is eternal and rational, but fate may not be. It is cruel, but it can also be beautiful. โหดได้แต่สวยงาม Perhaps that's what N was trying to tell you. Not to lose heart, and to believe เธอห้าม that เสีย what you กำลั are งใจ seeing เธอต้องเชื่อ playing มั่น out ว่าทุกอย่าง before ที่ you เห็น is นั้น not yet set in stone. ยังไม่ถึงจุด I จบ did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. If we don't struggle to the last, ถ้าไม่ดิ้น then รนจน how ถึง can วิ we นาที face สุด the ท้าย end when it แล้วจะยอม comes? รับจุดจบได้ยังไง You do have a point. พูดอีกก็ถูกอีกโมนะ There I go, talking about astrological principles again. Sorry about that. The moment I start talking about work-related stuff. I need to get going. ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะแต่ก็ขอบคุณนะโมนะ It was worth trying to comfort you, even if only a little. I believe that you'll help those who are struggling in the same way I did. I suppose that might be why we always seem to meet by coincidence. จริงๆโมนาแต่งตัวเหมือนแม่มดนะแต่จริงๆก็ไม่ใช่แม่ม Paimon ด feels kind of moved by what Mona เธอจะเป็น said, แม่มดในอนาคตได้หรือเปล่า but also kind of sad too. Hey, traveler. Paimon suddenly feels like going outside for a walk. แต่จะเป็นแม่มดต้องมีลุงหมดไหมลุงนัดเล่นอะไรเนี่ย Let's walk around the city, shall we? There's a few spots we always like to walk by. ผมจะกลับไปดูแก้วชานั่นหายไปแล้วไหนบ้านดุกขออนุญาตเงียนไปข้างนอกแป๊บนึงเว้นพ่อก็ตายแม่ก็ไม่รู้เป็นใครบ้านนี้มันลึกลับเกินไปละอุ้ยดีครับลุงนัทนัตตี้สวัสดีครับเฮ้ย
ลุงแวะมาดูถ้วยน้ำชาปั้นดีลุกหมวกสวยนะใช่ไหมหมายถึงหมวกฟรีนะใช่ไหมลุงนัดใจสั่นอยากกดชุดคอสเพลย์ฟรีนะอยู่ทุกมื้อเช้าวัน ขโมยใครมาขโมยเทพแถวนี้มานันที่ไม่นอนเหรอเที่ยงคืน44 นาทีแต่ว่ามันก็เหมือนทุกคนไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวงทุกคนดูหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะเนี่ยอ้าวโหโมเดลเดียวกันเลยของใครของป้าของย่าของยายของทวดของบรรพบุรุษ แล้วตีเล่นคุยหลักยังเดี๋ยวก็นอนรางงานไปไม่ทักตรงนั้นก่อนลุงสปอยปะเนี่ยไม่แต่รู้ว่าลุงออกจากเควสเล่นเควสหลักแล้วเฮ้ยแจ๋วดีแล้วที่ไม่โดนเรื่องสปอยแก้วหน้าตาเหมือนกันเด้เลยแล้วประเด็นคือกินเสร็จแล้วคือเอาแก้วกลับไปด้วยพกแก้วมาแล้วก็แก้วกลับไปเองจริงเกินได้หมดเอ็นแต่ยังไม่ได้เล่นเควสของฟูรินานะโอเคลุงยังไม่ส่งเควสหลักเลยเดี๋ยวเควสฟูรินาค่อยอาจจะวันพฤหัสนู่นแหละอีกนาน วันนี้เอาเควสหลักให้จบก่อนน่าจะเล่นไม่ถึงแต่ถ้าเล่นก็น่าจะเช้าเลยถ้าจะเล่นเควสฟูรินาต่อก็น่าจะเช้าดูทรงแล้วสิอีกนานอยู่Huh? Our names are written in this newspaper. อุ้ยมีชื่อเราใน What's going on? หนังสือพิมพ์ด้วยเดี๋ยวจะไปนอนแล้วใช่ไหมลุงจะบอกฝันดีลงหน้าสำหรับคนที่จะไปนอนขอให้มีเช้าสดใสสู้ๆเรากลายเป็นคนดังแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย Let Paimon see. ไหนดูซิ The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that does not mean that others cannot interact with it. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. นักข่าวพยายามลอบเข้าไปในป้อมปราการเมรุพีแต่ไม่สำเร็จ given up on that. อะไรเนี่ย Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blind adventurer with their white fairy legends trailing in their wake. It is said that this mysterious traveler once ก็ผจญ visited ภัย the ผมสีบอล underwater และผู้สี fortress. ขาว So while the fortress เรา is กำลังจะไปสร้าง interior ตำนาน remains a mystery behind และจุ่ม closed ต่อนะ doors, ถ้าเรียก do แล้ว not ไม่หัน fear, ก็ for คือ the tales of the ตอนนั้น traveler เอ็นเจอกับ contain เฟซนะได้ surprises เลย and fates. Journalist Charlotte's biggest scoop yet. Have a The nice dream. Traveler's Trail, Nothing. World Walker. Huh. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed her. อ้าวโหจริงๆคือ She ชาลอ hasn't ต been แอบ able to get a ส่ง hold โด of รนเข้าไป anything ถ่าย at the fortress, รูป so ใช่ไหม since we're easier to find, she's using us as the subject matter instead. แต่ว่ายายนั่นก็ยังไม่ได้ข่าวของป้อมปราการเมรุพีดีๆข่าวเด็ดใช่ประเด็นหลักยังไม่ได้ข่าวไปแต่เห็นเราแบบเท่ๆเก๋ๆคูลๆวัยรุ่นคุก เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะพี่วัน Seriously? Well, fine. Those headlines and photos do look cool, so Paimon will forgive her this time. เห็นไกด์รูปกับพาดหัวข่าวสุดตรึงจะให้อภัยในครั้งนี้ ยังไม่มีข้อมูลที่กระทบต่อความมั่นคงเฮ้ยมันดีลันมินโอ้แล้วเข้ามาเป็นแพ็คคู่จะไปนอนพร้อมกันไหมเนี่ย Paimon สวัสดีฮะ telling สวัสดี me, ครับ should we go in and get something to eat? อย่านอนดึกกันนะ นอนเผื่อลุงนัดด้วยวันนี้จะไม่นอน อะไรเนี่ยสวัสดีครับฟู Hello. Hey, สวัสดีหลานไอ that's the limited edition only 16 slices a day cake. เค้กที่จำกัดจำนวนขายแค่วันละ16 ชิ้นนี่นะหุ้ยยังขายไม่หมดแล้วเนี่ยบ้าน่ะเราซื้อเราว่าเราวันนี้คือเราตื่นสายใช่ไหมแต่เรายังมาทันเค้กเสียว่าสายปะไอลงตีมนะมาหาลุงนัดได้เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ลุงไม่ได้ไปจุ่มสตรีมร้านไอเลยนี่วะใช่ไม่ได้จุ่มตีมใครในวันนี้ สวัสดีครับโอ้ทุกคนเล่นเรื่องจบกันหมดแล้วใช่จะได้มาดูสตรีมนั้นได้ยัง It was so delicious สบายใจ the last time we tried it. Despite ไม่ the โดนส tense ปอย situation we were in, น้ำสปอย let's มา give it another go. Paimon's sure it'll be great.
ห้ามใครมาแย่งไปเชียวละ One slice of cake, please. เอ้าไม่ทันขาดคำใคร Someone showed up after all. Oh. ใครมาจกเค้กเราไป From the Palais Mermonia. วิน้อง Oh, are you here to buy cake เราเจอกันบ่อยนะน้อง It seems Monsieur Nervalet was right. You really can eat. Wait, did he really say มา something อวด like อวด that? อวดไฮโปเคอร์12มันนี่ตีหน้าไฮโปเคอร์12มันนี่ตีหน้า มันนี่ตีหน้าเอาเงินตีหน้ามัน บางคนว่าพี่โหวตไม่นี่มันโอ้โหไม่ใช่เอาเงินตีหน้าคนเดียวเอาเงินคนเดียวช่องฉันเอาเงินตีหน้าละไอโอ้ยเจ็บไม่ได้มันดูเอโร่มากเลยเท่อะเจ๋งขอบคุณ1 วิลาไน That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me, I love the cake and coffee เดี๋ยว here. ช่วงนี้มีคลิปใหม่ไหมล่ะไนถ้าลุงจะกดเช้าเอามันจะมีอะไรขึ้นมาไหม20 โลแค่ซื้อหามา อุ้ยนี่มันตู้คาสิหา เดี๋ยวนะ อันนี้โลที่21นะอันนี้โลที่21นะ22ออกเร็วไม่หลุดเลท 23 เอ๊ะยังไม่หลุดไปแล้วไม่ยังไม่หลุดนี้26 27แล้วก็28คาสิหาได้28 โลคาซื้อฮะมาในโลที่28นะนี่มันไม่ถึง30 โลได้อ่ะเฮ้ยแบบ นาทีสะดุ้งตื่นปะ หนุ่มลมรักเรา ไหนนาทีก่อนแล้ว ไปกดซับกด follow ช่องให้พวกที่เตะเคสที่ได้ มีอีโมดตึงๆแบบเอาเงินฟาหน้า Do you come here often? เขานอนจริงก่อนไหมไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเขานอนแล้วลุงจะเชื่อนาตี้ว่านาตี้นอนแล้ว Usually every day. อาจจะเล่นกับแฟนทอมอยู่ Every day? It's part of my daily schedule, apart from work. I shall have my cake and coffee. Then what if someone told you one day that this place would be closing soon, and you wouldn't get to eat cake here anymore? ตุ๊กตา What would คน you ชุบ think? น่ารักจัง But why would it close? ทำไมมันถึงปิดล่ะ Well, Paimon doesn't know either, but maybe the waters will rise tomorrow. พรุ่งนี้น้ำมันจะท่วม You know, like in the prophecy. เหมือนในคำพยากรณ์ the prophecy. อากาศ To be honest, I haven't paid much attention to that. No. Still, even if there'd be no more cake tomorrow, that wouldn't keep me from having some today. No. It's the same for eating in general. You might ถึง not พรุ่ง be นี้จะไม่ able มี to ข้าว eat กินแล้ว tomorrow, แต่ถ้าวัน but นี้ if you can do กิน so ได้ก็ต้อง today, กิน then you should ต่อ carry ไป on. That's what people call living, you know. นี่คือการใช้ชีวิต living you know Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices of cake to go? เอา2 ชิ้นเลย These 2 slices are for you. เป็นของ Sichuan ขวัญให้ said พวก that คุณ this kind of expression you're making is what humans call being sad. นี่คือสีหน้าเศร้าใจ Oh, you know Sichuan? ต้องเอาเค้กตบหน้าเพื่อให้ I sure กลับมายิ้ม do. She was born before me, and she sometimes comes ซี to วิน the เกิดก่อน surface ซี to รีน teach us things about humans. She said that humans are creatures that are saddened เป็นสิ่ง easily, ที่เสียใจได้ and you ง่าย can only ต้องกิน lift ของ their อร่อยๆ ถึง spirits จะหัว by เราะออกมาได้ feeding them delicious food. So please try the cakes here. I've got something else to do, so I'll be going now. You two try to stay in a good mood after eating, all right? Bye. ไปอย่าเสียใจไปถึงวันนี้น้ำจะท่วมแต่วันนี้ต้องกินเค้กแล้วมีความสุขนะ And there she goes. All right, let's dig in. Paimon's sure this cake will be delicious. โอ้ไพมอนได้เลยสบตากับไพมอนแล้วกินของ More delicious than last time. หวานจนหมด And the flavor gets even better with a sip of tea. It sure would be nice if we could come again tomorrow. คงจะดีนะถ้าพรุ่งนี้ยังมา Sure ได้ would อี be ก nice if we could always eat delicious food here. เอาเศร้าอีกแล้วไพมอน แล้วเพิ่งเอนจอยไปตะกี้เธอเพิ่งตัดบทแบบตัดพอสิ
ออกจากโรงแรมเดพอร์ตเฮ้ย Oh, we're near the Seabird office. Let's go look for Charlotte and have a chat. เราจะไม่ชนเควสอะไรใช่ไหมแบบประเด็นคือมันมีเควสโลกของสตีเบิร์ดใช่ไหมที่นก นกหน้าสำนักพิมพ์มันหายไป Wow! If it isn't the Traveler and Paimon! มีบอสที่ต้องสืบอยู่ด้วย You've got some nerve. You just used us to make some quick mora. อุ้ยจะเราไปหาเงินเหรอแบ่งเงินให้เราแบ่งเงินให้ฉันหน่อยสิ Oh, you needn't worry about that. I heard that you were in Poisson some time back, so I sent you a letter to discuss just that. It appears you didn't receive it, though. ในจดหมายไม่ It's มี all right, though. I've set aside the amount intended for you. I've even set the table with some food. อุ้ยแบ่งเงินแบ่ง Oh, you're the best. แบ่งเตรียมจัดงานเลี้ยงให้เราด้วย You're almost a little too easy to win over, Paimon. ไพมอนนี่ซื้อตัวง่ายจัง With ulterior motives, you'd be in trouble now, you know. Oh, Paimon knows you're not ค่ะ like พวกเรา that. ที่เมืองปัวซอง Still, what brings Đang you bên here all of a này. sudden? Were you looking for me? When Mona mentioned you, we thought of coming to see you at work. I see. It seems you've already bumped into Mona here in Fontaine. So she mentioned me? What did she say? อ้าว She said that you're Đây a rồi. real daredevil of a journalist. ขอบคุณแรกแต่งเป็นชุดฮะ Nice. In which case, can this daredevil journalist dare to request an exclusive interview มั with น the มีเดือนไอได้ legendary ชีวิตช่องห traveler นึ่ง and จ้า Paimon? แต่เขาเลยเข้าไปเห็นคุยแชทเดี๋ยวนะแชทมันหล่นปะไอ้จังอันนี้ไอ้จังกำลังพูดถึงเรื่องอะไรหรือว่าลุงนัทอ่านฉันไม่แตกขอบคุณแรกแต่ครับร้านชินมันมีเดือนหนึ่งที่ไอได้กิฟช่องหนึ่งจากเขาเลยเข้าไปคุยในแชทไอ้จังอันนี้ไอ้จังคุยกับลุงแล้วคุยกับใครอยู่ คุยกับนัตตี้เหรอที่ลุงนัทบอกว่าคนนั้นเขานอนแล้วอ๋อที่ลุงนัทบอกคนนั้นเขานอนแล้วไอบอกเขาไม่ได้นอนอะอ๋อก็คือเขาไปอยู่ช่องเรือเขาก็แจกกิฟต์แล้วไอจังก็รู้สึกแล้วก็ไอจังก็รู้เลยว่าเขายังไม่นอน อุ้ยอย่านอนดึกกันดีพรุ่งนี้เป็นอังคารหมายถึงวันนี้เป็นอังคารจริงๆลุงนัทก็ต้องไปทำงานระหว่างนอนดึกกับนอนเร็วแล้วก็ไม่นอนลุงนัทเลือกอะไรลุงนัทเลือกไม่นอน แย่มากที่ไหนที่นี่ฟอนเจน Huh? So your article in the paper today doesn't count? เฮ้ยโอเคยังมีหมวกอยู่ Oh, of course it doesn't. That was more like live photography. What I'd like to do is dive deeper and ask you to talk about the things you've seen and experienced. แต่เราชอบกล้องของฉลอดนะมัน มันดูเท่มันดูน่ารักดี มันเหมือนมีตาแล้วก็มีปาก Yeah, are we even qualified enough? เราคู่ควรเหรอ Why not? If I say you're worth an interview, then you're worth it. But not right now, of course. I'll need a few days to prepare. หุ้ยขอเวลาเตรียมตัวอีก2 วัน Oh, in that case, we'll just chat when you have the time then? คำพยากรณ์จะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนกัน So นะ that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, a venue, some props, and... Whew, so much to get done now. Talk to you later. โอเคเดี๋ยวไปเจอกันฉลอด Wait, Charlotte, Paimon's still got a question for you. เอ้าไปซะละ And what's that? If, just for example, Fontaine were to be flooded tomorrow, what would you do today? ถ้าพรุ่งนี้โลกจะแตกเธอทำอะไร That's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear about it often, but I've never once thought that the day could be tomorrow. If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. That means I have a duty to be reporting from the scene. And secondly, I wouldn't forsake my homeland that easily. อ้าว From ก็ what คือจะอยู่ I've รายงาน seen, ข่าว most people don't know what they'd do should the worst come to pass.
In truth, it might be better just to behave like normal rather than worry over such an end. ปล่อยให้มันไปเป็น So in all เป็นไปตามธร likelihood, รมชาติสิดี I'd กว่า probably still be prepping at the office for that interview of ours. I know what you're thinking. That sounds a bit sad, but I've always believed that it's best to do what you enjoy. Just think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with a truly unique person, then the story I would wind up writing would truly be timeless. And then do you know what I'd do? Well, I'd write that story, send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the various nations as soon as possible. I'm not a dreamer, nor am I a workaholic, but I do love my job, and I'd be proud of leaving such an article behind. I guess you could say that I was born to be a journalist. น้องเลยที่จะทำงานจนถึง Anyway, that's my answer. And on that note, I'll get back to my preparations. That's so อย่างเช่นชีวิต nice. ปกติ All of a sudden, Paimon actually kinda envies her. Anyway, let's go and take a look at the sea, shall we? ไปดูทะเลกันเถอะชอบเพลงฟอนตีนตอนกลางคืนมัน The sea breeze and scenery can be a pretty soothing combo, huh? เฮ้ย ได้มาตากลม Paimon's been thinking. กำลังคิดว่า If it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow, where would we go and what would we do? No, ทำใจเยอะ if you could choose, what would you like to do? ๆ ฉันจะสิ่งที่ฉันจะเลือกน่ะเหรอ นั่นน่ะสิ ไปเล่นสตาร์เรลมั้ง ไม่ใช่ เป็นเหมือนกับที่ชาร์ลอตพูดนั่นแหละจู่ๆคิดถึงเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้คำตอบหรอก We've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kinds of things. We didn't have to either, with us always being on the road and whatnot. ถ้าถึงตอนนั้นฉันก็คงคงกำลังเดินทางอยู่แล้วมั้ง You mean still traveling? ทำไมเฮเธอร์ทำหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะ ใช้ทุกช่วงเวลาอย่างมีค่ามองดูโลกใบนี้ให้ดีๆอีกครั้ง Huh. Wait, isn't that what we've always been ใช่ doing? ก็ทำอย่างที่เคยทำมาตลอด หน้านี้หน้านี้อะไร ตกใจอะไรลุงนะ ตกใจด้วยได้ไหม คุณคุยเล่นหยอกล้อกับไพมอนจนเวลาค่อยๆผ่านพ้นไป เมื่อตกข้ามพวกคุณจึงกลับไปยังที่พักและสิ้นสุดวันที่แสนยุ่งนี้ และวันต่อมาทุกอย่างยังคงสงบเหมือนเก่าสลอดมาขอสัมภาษณ์คุณและสถานที่และสัมภาษณ์ก็คือฐานขององค์กรกุหลาบหนามในฟลูฟเซนเดอร์ในวิธีกลับมาถึงฐานหลังจากจัดการเรื่องของเมืองโพซองเสร็จก็ยังได้ถ่ายรูปกับพวกคุณอีกด้วยทุกอย่างราบรื่นดีพอซอกลับมาจากเมืองพอซอแล้ว Feels like you'll grow mold if you stay here long enough. คือถ้ามันเป็นเขาเลย But it's still better than the เป็นเหมือน fortress of ไอเนี่ย Mercury, that's for sure. 2012เหรอที่ตอนนั้นเราก็มีคำนายโลกแตกใช่ปะแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องก็เป็นปกติ So มันจะ the ดูจ two บ of ง่าย you เกินไป are still here. Wonderful. ลุงน่าได้ขี้เกียจตื่นเช้า Harmonia, aren't you? เราก็ ตื่นสาย เฮ้ย ไม่ได้เลยทำไมถึงขี้เกียจตื่นเช้า แต่ลุงเข้าใจนะ มันอาจจะไม่มีเหตุผลมากแล้วแค่ไม่อยากตื่นเช้า แต่ว่าไอ้จัง เราจะต้อง สู้กับมันนะ ลุงทำได้แค่ปลอบใจ ไอ้จังขี้เกียจตื่นเช้าเลยจังอยากมีเวลานอนที่มากขึ้น ไม่ได้มีเรียน แต่มันต้องเรียนใช่จัง เอางี้เราต้องให้กำลังใจตัวเองในการบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมีข้าวเช้าที่อร่อย แล้วก็ข้าวเที่ยงที่ดีต้องตื่นมาแล้ววันที่น่าสนใจใช่ไหมวะใช่ต้องใช่แน่ๆไอ้จังอยากไปเรียนไหมไม่ได้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้คิดถึงเรื่องที่อยากจะทำแล้วก็จงมีกำลังใจในการตื่นไปทำมันมันอาจจะดูแก๊สไลท์ตัวเองนิดนึงแต่ว่าใช่มันเป็นเขาเรียกอะไรมันต้องมีอะไรที่เอาไว้ looking forward เพื่อให้ก้าวเดินต่อไปในวันพรุ่งนี้มันอาจจะลดอาการไม่อยากตื่นได้นิดนึงลดอาการไม่อยากตื่นได้มันก็เยอะอยู่นะจริง
อาจจะแค่แบบผู้นี้ยังตื่นมารับพัสดุที่ของที่เพิ่งสั่งเมื่อคืนอะไรไว้แบบนั้นลุงน่าจะอยู่ถึงกี่โมงเนี่ยลุงน่าจะอยู่จนถึงไม่เกิน7 โมงเช้าเพราะว่า7 โมงเช้ามันต้องไอ้นี่แหละเตรียมตัวไปทำงานเดี๋ยวมันจะสายก็คือวันนี้ลุงนัดเตรียมใจไปแล้วที่จะไม่นอน ไปนอนแล้วซันก็ไปเล่นเกมแบบเงียบๆต่อแหละเอาจริงๆ ได้เตรียมตัวนอนด้วยใช่ไหมสวัสดีครับนันดักแต่อย่านอนดึกบ้างนะช่วงนี้เด็กเปิดเทอมมาแล้วใช่ปะใช่ไม่รู้เปิดหรือปิดอยู่ไม่รู้แต่ว่าวันดีนะขอบคุณที่แวะมาฟังอาจารย์น้ำตาซึมเลยเฮ้ยเดียวคือเล่นจบแล้วรีเวอร์เซ็ก Yes, I'm Isadora. Monsieur Nervillet sent me to look for you two before. I heard that afterward you went to the fortress of Masquerade. ลุงนัทจะปั่นในเรื่องจนจบเลยใช่ลุงจะจบในเรื่องหลักให้ได้ในวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ลุงนัทต้องเล่น Impact แล้วก็วันพุธลุงนัทจะต้องเล่น Star เดียว ทุกอย่างมันค่อนข้างแน่นแล้วขยับไปกว่านี้คือลุงนัทจะไอ้นี่เล่นไม่ทัน จริงๆเล่นให้มันได้นี่ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดปล่อยไว้แล้วมันไปสแต็กกันอ่ะมันจะยาวแต่จริงๆมันก็คือเมื่อวานแอบไม่สตรีมบีสตรีมไปแล้ว บีสตรีมเมื่อวานไปแล้วรอบนึงเพราะว่ามันเรื่องที่จะนอนแล้วก็เก็บห้องเมื่อวานแบบลาก่อนลุงนัทวันนี้เราต้องใช้กรรม อิซาโดราก่อนหน้านี้ท่านนิเวเลตคนที่อยู่ในอันนั้นใช่ไหมพระราชวังเมมโมเรียได้ข่าวว่าพวกคุณไปที่ป้อมปราการเมรุพิษในเวลาต่อมาใช่เพราะงั้นคุณคิดว่าพวกเราคืออาชญากรในหมายจับงั้นเหรอ Not at all. I'm well aware that you're friends of his. Actually, I'm here to pass along a message from him. มาส่งข้อความเฮ้ยเธอเป็นนกพิราบเหรอไหนลองว่ามาซิเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ Yes, inside the opera house. The Marechaussee Phantom has declared the incident a small-scale riot. จราจรขนาดเล็ก A riot? A riot ไอเราดูนัดทีมวาดรูปใช่ถ้าเกิดลุงนัดเล่นในเรื่องจบแล้วจะมีเวลาไปทีมวาดรูปนั่นแหละก็เลยลุงนัดต้องการ แต่นี่จริงฉันคิดว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่รุนแรงขนาดนั้น Lady Farina was watching a performance at the opera house, and while she was resting during an intermission, some other audience members suddenly started harassing her. Harassing ท่านปะโจมตีท่านเฟอร์ดินา loudly accusing her of doing nothing about the prophecy crisis. เพิกเสียต่อคำพยากรณ์งานไม่จังเสร็จแล้วยังงานไม่จังเดี๋ยวนะจริงๆมันมีตัวแฟนอาร์ตที่หลานไอที่เคยคอมมิชชั่นลุงที่ลุงว่าลุงจะว่าเวอร์ชัน2อันนั้นก็ยังค้างอยู่แต่ว่าอย่างอื่นมิจังบอกว่าอันนั้นพับไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมิจังจะต้องไอ้นี่ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดนึงมิจังก็เลยไอ้นี่ขอให้ลุงนัดพับโปรเจกต์ไว้ก่อนทั้งซับเบดเก็บไว้ก่อน พับไว้ก่อนลุงนัดเพราะว่าเดี๋ยวมิจังอาจจะต้องเปลี่ยนนู่นเป็นนี่แล้วค่อยว่ากันก็เลยจะหยิบงานอื่นขึ้นมาก่อนใช่ And before she could respond, others started to join in. The crowd continued to grow, and protests against the Hydro Archon started to break out. So people have started to put the blame on Farina. Guess they finally found an outlet for the pressure they've been under due to the prophecy. I agree. People will naturally rely on gods, as is customary. But the moment people feel threatened, gods are also the first to be blamed. So what happened after that? Is Farina okay? Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was pointless, she claimed that she'd gotten tired of this and left in a hurry. The Marechaussee Phantom had their hands full maintaining order and did not catch where Lady Farina had gone. Only when things had stabilized did we realize that she had gone missing. So, you mean she's still missing? หายตัวไปฮะ That's right. The Marechaussee has dispatched many people to search for her, but we don't have any leads yet. คนหาย That said, I don't think there's much to worry about. She is a god after all. Even if she were to fall into the hands of rioters, what could ordinary people do to her? ด้วยพลังของมนุษย์ปกติมนุษย์ธรรมดาแล้วจะทำอะไรเทพเจ้าได้ฉันเข้าใจสถานการณ์แล้วล่ะ Good. Monsieur Nervillet sent me to tell you about the situation, but he didn't say anything else.
เทพก็มี Don't หัวใจ worry, this is more than หรือ enough เปล่า to go on. Thanks for keeping us informed. โอ้ดิชิอยู่เป็นเพื่อนคุณมาอยู่ Is that so? ได้เลย Well, all right then. In that case, you two อยู่ take กับนัด care. ยาว I'll be heading back ๆ to แต่ the ว่า palais now. แสดงว่าเช้านี้ไม่ได้มีธุระเร่งด่วนอะไรใช่ไหมได้เลยทำไมสองคนนี้ทำหน้าแบบ Well, sounds like we should hurry over to Poisson then. ทำหน้าแบบ เธอรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำอะไรเธอคงไม่ดีนี่ If we know Farina, she won't try to fix things in this situation. Instead, หา she'll สถาน look ที่ซ่อน for a ตัวมากกว่า place จะ to เข้าไป wait แก้ out ไข the ปัญ heat. หา And as we also know, she may be loud and dramatic, but she doesn't have a heart of stone. ถึงจะเป็นคนโหวกเวกเสียงดังแต่ก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจ Whenever I แข็ง was talking to her in the Palais Mermonia, and she heard about Poisson, she couldn't hide her sadness and remorse. It would be hard for her to ignore being accused by the public today. Paimon thinks Farina's probably taken the opportunity to slip away to Poisson and try to relieve the sense of guilt that she's โอ้ feeling. ตอนนี้แพมมอนฉลาดขึ้นแล้วนี่ Well, what do you think? สรุปออกมาได้ดี แต่เราจะไปดูที่โพซองกันว่า อยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า Cool, huh? เราจะได้เป็นนักสืบแล้วก็เปลี่ยนไปจริงๆแฮะการอ่านนิยายได้ การนิยายสืบสวนก็มีประโยชน์เหมือนกัน จะดีกว่านี้ถ้าแกไม่สปอยฉัน In that case, there's อย่า not แพมมอน a moment to lose. Poisson, here we come. ใช่แล้วแต่เพื่อนต้องตื่นเช้าหน่อยรวมตัวคนจัดงานเสวนาทุกฝ่ายตอน8 โมงเช้างานเริ่ม9 โมงวันพฤหัสต้องตื่นเช้าเลยว่าช่วงนี้ยังตื่นสายได้เลยแล้วจะได้มีเพื่อนอยู่สตรีมจนเช้าแต่จริงๆอย่าทำบ่อยเลยลุงนัทถ้าได้ผมก็จะไม่นอนดึกหรอก This place แต่ looks เพื่อตัวฉันในอ deserted. นาคต Guess all ที่ the จะไม่ต้องลำบาก survivors ไป must กว่า have นี้ evacuated already. All that's left here are signs of devastation. Could Farina really be here? Let's try to find her as soon as possible. ไปหาเธอให้เจอให้เร็วที่สุดกันเถอะนี่ไงเฟรดิน่าอยู่นี่ไงอ๋อวินเซนโซแล้วมายืนเฝ้าอยู่คนเดียวเหงาปะเนี่ยวินั่งไงแล้วมันตีอะไรอ่ะ น่ากลัวจัง That's Farina, right over there. She really is here all on her own. มีคนเปียกคนซึมคนเหงาอยู่คนเดียวชิอย่าเพิ่งส่งเสียงดังไปหมด Should I just give up? This is all meaningless. เฮ้ยจะโดดน้ำตายเหรอ What ใจเย็นนะ did happen after all. Everyone's dead. I'm sorry. I am so sorry. Give up, Farina. There's no point in holding out. I'm sorry. แต่ว่าวัน What can I พรุ่งนี้กับวันพุธ do น่าจะไม่ดึกหรอกมั้ง other than to หรือเป repeat ล่าวะ meaningless จริงๆ apologies over and over? นางดาวไม่ดึกนางดาวควรไม่เยอะอิมแพคเตอร์ก็แค่เฟสเดียวไม่เยอะไม่ดึกพรุ่งนี้ไม่ดึก วิแต่จริงๆผมชอบอันนี้นะตอนที่ยังไม่เป็นวิชั่นอ่ะมันดูเป็นอัญมณีที่เจรไนและสวยดี นอกจากนั้นแล้วเราจะยังทำอะไรได้อีกเฟรดิน่า Who's that? เราเอง Don't worry, Farina. It's just us. ขี้เสือกสีทองกับสีเงิน อะไรเนี่ย So it is you, blonde traveler from another land. Why, I almost thought you were someone from that mob of my ignorant subjects. Come to kneel and beg for my forgiveness. Come to beg and Farina. kneel. You were crying just now, weren't you? ไม่ดื้อพรุ่งนี้ไม่ดื้อพรุ่งนี้ไม่เกิน 4 ชั่วโมงหรอกจริง What do you mean, tear stains? Oh, I remember.
The show at the Opera House earlier this morning was so moving. โกหกไม่ I'm เนียน still trying to process it. Who did that uncivilized rabble think they were, disturbing my enjoyment of the arts? They even dare to tout their Archon. I must teach them a lesson. I can just imagine their twisted and frustrated faces once they realize that I'm nowhere to be found. Oh, and I'm sure Nouvellette and those people from the Maréchaussée Phantom are freaking out right next to them too. คำอร่อยเกิน เลิกฝืนตัวเองเถอะเฟอร์นิน่าตอนนี้คุณคงเสียใจมากใช่ไหม Of course not. Hey, there she is! The Hydro Archon's over there! หุยมีคนเจอเราแล้ว Quick, after her! ทำอะไรใจเย็นนะอย่าใช้ความรุนแรง Farina, those people seem to be after you. They are... They're just some rabid fans who want to cut the line because they haven't been able to meet me in person, aren't they? That's against the rules. I can't let them get their way. อ่ะวิ่งหนี Farina just ran off. ไปไหน ไม่ต่อแถวไม่คุยด้วยวิ่งหนีแล้ว เปลี่ยนอารมณ์ไปแท้เพราะชีวิตคือการชีวิตคือเวทีอะไรเขาใช้คำว่าอะไรนะชีวิตคือการแสดง มันอยู่บนเวทีจึงอยู่ให้เป็นหรือเปล่าไม่ได้ระดับนี้แล้วเทพการละคร This should be the place, right? Hey, Farina! There's a good hiding spot over here. Quick, come to Paimon before the rest of them catch up to you. What is this place? Hurry, they're almost here. Fine. I suppose haste is warranted. Lead the way. เราต้องเล่นเกมสติลเหรอหรืออะไรฮะ เราเล่นแฮนด์จีกันอยู่เหรอว้าวต้องการลมหายใจไหมปิดไหม Paimon's exhausted. I'm so tired. I totally thought they had caught me. No, I mean, I merely gave in to the sheer enthusiasm they displayed. คือว่าที่นี่ไม่เก็บเสียงนะเบาเสียงลงหน่อยเดี๋ยวจะโดนจับได้เอา You're right. Yep, that's a good girl. What's happening? The ground's shaking. อย่าบอกว่าน้ำท่วมอีกแล้วไฮน์ซีกแต่จังหวะนี้น่าจะไฮต่อไม่ได้ละ Yeah, a quake of this kind preceded the flooding in Poisson, didn't it? อุ้ยอย่าบอกว่าน้ำท่วมอีกไม่นะ It can't be. It's happening again. Well, there's no need to worry too much about that. Nouvellette's made some emergency plans, so the evacuation should go a lot smoother this time. แล้วคนที่มาหาเราเขาจะหนีขึ้นไปทันปะ But the people of Poisson, they've already... ในที่สุดก็เกือบถึงขีดจำกัดของเฟอร์ติน่าแล้วสินะ รู้สึกว่าการแสดงออกของเธอดูเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลยเมื่อเฟอร์ติน่าค่อยๆใจเย็นลงแล้วพวกคุณจะเริ่มพูดคุยกัน I've been investigating the prophecy for hundreds of years. I once had informants all over Tevat, searching for clues and feeding information back to me. I've tried all kinds of ways too to hold back the sea. Anything to keep the coastline from advancing. But all my efforts proved to be futile in the end. Really, the truth has been clear to me for a very long time. We cannot make an enemy of the divine. No matter what we do, the will of the heavenly principles will have its way, and the prophecy shall be fulfilled. นี่ไงประโยคในไอ้นั่นปะ PV เกริ่นเมือง
ลุงนัทลิ้นเป็นอะไรลุงนัทลิ้นเปลี่ย ได้มาเป็นศัตรูต่อกฎแห่งสวรรค์ได้ซึ่งเหตุการณ์ในคำพยากรณ์จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไอ้อะไรนะในทาเวียปะในพีทาเวียที่แบบแม้แต่เธอเองก็รู้ดีว่าไม่ควรจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกฎแห่งสวรรค์ แต่ทีอย่างนั้นคุณก็ไม่ได้เลือกที่จะยอมแพ้ไม่ใช่หรอ Give up. I do love the sound of that phrase. It would mean finally coming to terms with fate, but also for me to finally be free. จะได้เป็นการปลดปล่อยจากพันธนาการแต่มันก็หมายถึงความหวังที่ดับสูญได้เช่นกันนะ Indeed, I've thought about giving up so many times, especially after we almost lost Poisson. Fate is really unreasonable, isn't it? It has no heart and obeys no rules. The prophecy has only just started to come true, and so many people have already lost their lives. But just now, it all became clear to me. I still don't have the right to come to terms with fate on behalf of everyone else. As long as the final moment hasn't come, it's still not too late. Don't worry. I will keep hope alive for everyone until the very end. Well, that's enough for now. I got the impulse to play the stricken maiden, but honestly, considering my rank and station, that wasn't a good fit at all. Don't take any of what I just said seriously. How could I possibly let Fontaine fall to the whims of trivial prophecy? Come on! Paimon could have sworn you were actually being honest ฉัน just สาบานได้เลย now. ว่าตะกี้เป็นตัวที่แท้จริงของเธอมีเวลาไม่มากแล้วคืนเป็นแบบนี้ต่อไปต้องวนกลับมาที่เดิมแน่ต้องทำข้อมูลให้ได้มากกว่านี้ฟรีน่าบางทีคุณไม่ต้องแบกรับมันไว้คนเดียวแล้วก็ได้นะถึงฉันจะไม่รู้ว่าคุณยังรู้เรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนะถึงฉันจะไม่รู้ว่าคุณยังรู้เรื่องอะไรอีกบ้างแต่ประชาชนของคุณอาจจะต้องยินดีช่วยแบ่งเบาภาระของคุณอย่างแน่นอน Share my burden. แค่วัด That's impossible. เป็นไป It ไม่ได้ was fated right from the start that this would be my duty alone. ในเมื่อคุณไม่ต้องการให้ใครมาช่วยแบ่งเบาแต่อย่างนั้นคุณก็เลือกที่จะระบายได้นะฉันคือผู้เป็นพยานคุณระบายกับฉันก็ได้ A witness. Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged here. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator, aren't you? เป็นแค่สเปกตีเตอร์ If that's the case... ไม่มีเวลาแล้วรีบพูดมาสิเฟรดิน่าเราแบบตื่นเต้นในใจคาซีนบือแล้วจังหวะอย่างแล้วโดนอุ้มมาที่นี่ได้ไงกันหรือว่านี่คือแผนของเราติดกับเองเลยว่าเรา Ladies and gentlemen, this concludes my opening performance. Now, without further ado, we may proceed to the trial of our god. How? So this is what it is. Yes, you deserve praise for the effort you took to raise the dramatic stakes. Do not forget, however, that I am Fosalor, the god of justice, the embodiment of justice itself. The embodiment of Does it not justice strike itself. you as even the least bit absurd to bring the เป็นแผน very มายากลจากดิ concept นเน่ of justice to trial? ลุงนัทก็โดนหล May อก I interpret these words as your refusal to stand trial? In that case, you will have the opportunity to defend your honor through a อุ้ย duel. จะสู้กับคอลินเหรอ You would draw your blade against a god? เอาปะล่ะ
นั่นคือสติง It ไอรอนส seems ติงเหรอ like you have made up your mind. ฮะไม่ Paimon can't believe ยอม it. รับการพิพากษา She just surrendered. Hello. สวัสดีครับสวัสดี Did I just see an Archon surrender to a คน human? บายใช่ Wow. สวัสดีครับ Utterly humiliating. Lady Farina, what is the meaning of this? It would seem that there has been a misunderstanding. To be clear, the raising of both hands is not always an indication of surrender. Looking for ไม่ได้หมายว่ายอม excuses แพ้ again, huh? อาจจะ I เรื่อง raised my hands just now to indicate my acceptance of the trial. พร้อม No ที่จะเผ duel ชิญหน้า shall be การพิพากษา necessary. I will admit that I've been running away for a long time. I'm sorry, everyone. I was unable to protect the people of Poisson. It is my duty to stand trial for my crimes. You are not the only ones to be disappointed in me. I too am ไม่ใช่แค่พวกเจ้า exceedingly เราเองก็ผิดหวังใน disappointed ตัวเอง in เราเองเหมือนกัน myself. แล้วก็ลุงนะสวัสดีหลาน But พี่ now, สวัสดี it ค is รับ time for the Hydro Archon to show you her courage and resolve. I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. This time, ผมชอบเสียง I ภาคอีมาก will protect you. Applaud and rejoice. One of the most outrageous and fantastical arcs known to the opera epiclese is now unfolding before your eyes. Mark my words. This shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine. The trial of the Hydro Archon, Focalor, will now begin! การพิพากษาต่อเทพเจ้าโฟกสลอเริ่มต้น Now we're making history. Why does it feel like โรง Farina ละค just ร took over the อุ whole ปรากร thing? เอ็กคลิสจะบินได้หรือเปล่า Didn't she just get forced ผม to คาดหวัง stand กันไปเหรอ trial for เยอะไป her ลุงนัท crimes? Also, even though she's still acting super dramatic, she is taking this seriously this time, right? All right แถวจริง then. ใช่ไหมเชฟ Who will be เอาจริง my opponent in this ภาคอิงมีพลัง trial? ใช่ The court asks the เสียงภาค prosecutor อิง to เป็นหน้า please take the ดีมาก stand. จริงๆแคสอิงของฟอนจีนอ่ะดีทุกคนเลย ขอเชิญผู้กล่าวหาใช่ฉันเอง มันต้องอะไรนะ ฉันจะแจ้ง ฉันจะแจ้งผู้พิพากษานางบุษลอ Is that so? Very well. Then please speak, witness of Tivat, my accuser and fated opponent. เมื่อกี้เฟรดิน่าเกือบจะพูดความลับออกมาแล้วเชียว แต่สุดท้ายสถานการณ์ก็กลายเป็นแบบนี้ซะได้ แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่เอาชนะเฟรดิน่าในศาลได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าใจเรื่องทุกอย่าง ไปเจอกันในศาลที่แท้จริง โหดูคารินฟันดาบตึงๆ แต่อย่าเลย มันจะดู Also, please allow me to ask, as a final question before the trial begins. Just how much work did you do to force me onto this stage? Well, we did do a lot of prep after the meeting that day. เราเตรียมตัวมาเยอะอยู่ แต่ I จะไม่ can ถึ go ง over the 500 ปี tasks assigned แต่ to ก็ the เยอะอยู่ Spina di Rosula, since they were rather straightforward and easy. Navia, the president of the Spina di Rosula. Most of the people who participated in the disturbance this morning were my subordinates. Wait. They changed into plain clothes and came to the opera house as regular โดนเตรียม audience ไหม members, waiting for the perfect opportunity to incite insurrection against you. แล้วก็จุดชนวนให้ผู้คนต่อ People's ต้านคุณ resentment against their Archon has been building as more and more of the prophecy is fulfilled. A spark ขอ was แค่มีประกาย all ไฟ we แค่นิด needed เดียว to ก็ turn สามารถระเบิดขึ้นได้ smoldering ทุกเมื่อ anger into a flame. Moreover, อย่าโดน according แน่ to our เจ้า understanding มังกร and ฟ้าไม่ analysis ใช่ of you, คนละเรื่อง when something like that occurred, you would likely flee the scene and และ head ค to นนั้นสวัสดีกัน Poisson ทำไม by yourself. เสียงญี่ปุ่นน่าสงสาร We เกิน arranged for a second group to lie in เอ wait อแต่ there. ญี่ปุ่นเขาจะอันนี้ใช่ไหม So you mean เขาจะดู the ones who ที่เด่นกว่านิ scoured ดนึ the ง settlement for me were also from the Spina?
And their goal was to force you to step into the giant magic box so you may personally participate in the greatest magic performance in all of Fontainian history. เซฮายครับคุณอนนท์สวัสดีครับฮะสวัสดีวันที่14ครับสตรีมเมื่อไหร่ครับเฮ้ย29กุมภาเฮ้ยอันพี่จะสตรีมเหรอ29กุมภาที่เมื่อไหร่มันปีนี้มี9กุมภาปะอีกกี่วันอีกกี่ปีไหนจะมี29กุมภาอีกทีโอ้นานอะจบละดีนะไม่ตอบ31กุมภา That's right. That house was a magic box rather than someone's residence. As the super ultimate version of the setup that I used when I first performed at the opera Epicles, the volume of the box was increased by a whole order of magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson and Arénis. Its cargo, of course, was an Archon instead of a human. My thanks, Farina. Without your help, we could never have pulled off such an extraordinary performance. Oh wow. You're welcome. ยินดี Of course, this performance was only made possible with Father's support. The House of the Hearth spent a massive amount of labor in Mora to pull this off. We had to select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, and open up a path through the water. It was a lot of work for all of us. So, in other words, the earthquake that we felt within the giant magic box was just a normal tremor from the transportation of the whole house. That's right. It wasn't a sign of another disaster to come. เราต้องปล่อยไป4 ปี1 ครั้งของแลเป็นสตรีมแรกกู29กุมภาสตรีมวันเดียววันละกี่ชั่วโมง1ไม่นะอย่าเห็นนะว่า29กุมภาไม่สตรีมโดนบิดพุงแน่ทันทีเดี๋ยวมันไม่ใช่สัญญาณของพายุนะที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหรอกนะ มันคือการเคลื่อนคาโก้ขอโทษด้วยนะที่ตอนนั้นหลอกคุณไปนะ Then I can guess Nervilette and Cloran's parts. สารภาพมา You gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately ready for a fight. Also that as soon as I appeared on the stage, the trial may commence without a hitch. Am I right? Yes, that is correct. Well, Clorand, I must commend you for your courage. Only the most outstanding champion duelist in all of Fontaine would accept a duel with an Archon without flinching. Without flinch. Thank you. As for you, Traveler, I suppose your role was to keep me distracted with conversation once you found me in Poisson. You'd make sure that I didn't notice anything before revealing yourself as my prosecutor once we'd arrived onto the stage. ไม่คุณเอาผิดแล้วฮะ Objection ไม่ใช่คิดอันนี้ภารกิจของฉันคือให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายโดยหวังว่าก่อนที่จะมาถึงศาลพิพากษาเราจะได้ยินข้อมูลที่คุณเก็บกันไว้จากปากคุณ Is that so? Then I suppose I must have missed my final chance. คนละเกมไม่หรอ It's fine. It matters not. What's done is done. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this trial through to the very end. นั่นสินะสิ่งที่เราทำได้ต่อจากนี้ก็เหลือแค่การพิพากษาเทพแห่งน้ำแล้วเจอแน่ไฮโดรอาคอนเดี๋ยวนะเราจะต้องเล่นเกมไขคดีพิพากษาแบบนั้นเหรอแต่ว่าฉันอ่านไม่ทันใจเย็นนะมีของบางอย่างจะให้วัดดีเอสมอน This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. งั้นก็ต้อง According ทำเหมือน to her, บทที่ it ผ่าน should มา speed up the proceedings. เอกสารจากชาร์ลอต Huh? Charlotte wanted to give us something? Oh, so she's here too! Hey, Charlotte! Yahoo! Oh, let Paimon see. สัมภาษณ์พิเศษของเราก่อนหน้า Isn't นี้ this the exclusive interview that she did with us before? อย่าง So ไว she's already finished it, huh? Wait, then that means this document is a perfect timeline of everything that's happened ever since we stepped foot in Fontaine! อุ้ยสรุป
รวมเรื่องมหากาพย์การเดินทางของนักเดินทาง Anthology of evidence every time we want to use something from our journey as evidence for an argument. สมุดเบาะแสมันมีประโยชน์จริงๆนั่นแหละไม่คิดเลยว่าจะใช้ในทางนี้ได้ด้วย Let's quickly confirm the information in it. Just think of it as a refresher, all right? เขาเป็นว่าเป็นการทบทวนความจำโอ้ my god Hydro Archon in the very first duels you took part in at the Opera House. That's one for the history books, all right. I didn't think that you'd wind up getting to the bottom of the case I'd been following all this time. เคสของวาเช่ I guess you could also see this as a happy coincidence. This is the first time Monsieur Nervillet had a difference of opinion with the oratories. Even the Hydro Archon can't figure it out. ครั้งแรกเต็มไปหมด นักเดินทางผู้เปิดสิ่งทุกอย่างให้ฟองเทียน A Fatui Harbinger. She's an extraordinary person. Her instinct must mean something. The Knave. The fortress of Meripede was almost destroyed in a single day. That I didn't witness that scene personally will always be a source of professional regret, I think. According to Monsieur Nervillet, both child and that whale should have been in the primordial sea at that time. I nearly lost my awesome friend Navia. To be honest, that still gives me shivers. The words of someone as extraordinary as a witch can probably only be truly understood when something surreal happens to you. The prosecution and the defense are both in position. The trial shall now begin. Oh, come on, Nervillet. There's no need to repeat all the unimportant legalese. Just fast forward to the part where the prosecution lays out my offenses. As the defendant and the lead actress of this performance, I still haven't even been informed of my supposed guilt in all of this. Of course, it is only natural for humans to struggle to understand the actions of a god. However, you will need more than that to convict me of a crime. That's true, but my charge here is unrelated to your conduct as an Archon. Instead, I would like to charge you as a fraud who's never been the Archon in the first place. Oh my god. Wait, what was that? Lady Farina's a fraud? เธอไม่ใช่เทพแต่อยู่500 ปีแล้วนะเธอเป็นอะไรมนุษย์ต่างดาวไม่ใช่ Did I hear that right? She's not our จริงปะ Archon เนี่ย at all? Charge accepted. การกล่าวหามีผล Lady Farina, do you plead guilty to the charge? ยอมรับคำกล่าวหาของอีกฝ่ายหรือเปล่า Lady Farina. I plead not guilty. How can I be guilty? There is no way that I, Focalor, otherwise known as Farina de Fontaine, a member of the Seven and the Regina of all waters, kindreds, peoples, and laws of Fontaine, could be anything other than your true Archon. Yeah. Even though Lady Farina can be rather eccentric, isn't it going too far to doubt her very identity? Yeah, I've never questioned her identity either. Sure, Lady Farina can be super irresponsible, but what grounds does that prosecutor have to make such a huge claim? I have cause to believe that เรื่อง common เรื่องใหม่มาแล้ว sense เล่นไหม will พรุ่งนี้ prevail in มาถึง this เดี๋ยวเย็น case. นี้เล่น Many เย็นอัง of คาร the เล่น members of the audience Impact have Data. known me เย็นอั as งคาร the เล่น Hydro Archon ever since they were born. There would be no fooling their memory. See? Even the oratories has decided to show me its favor. Are you sure you want to commit to a charge that will never be upheld? If you wish to drop the case, I can promise you as the god of justice that you will not have to face trial for making a false accusation. We will treat everything that's happened as a dramatic spectacle and move on with our lives. What do you say to that? An argument with near impossible odds, huh? We have to not only refute Farina's claims, but also overturn the long-held beliefs of the น people. อกจากจะต้องหักล้างคำกล่าวหาของคำกล่าวอ้างของเฟอร์ดินาแล้วยังต้องล้มล้างความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานของชาวฟงเทเนียนด้วย True Archon True Archon ที่แปลว่าลูกศรอะไรนั้นอย่าเล่นมุกแป๊กแถวนี้ที่ผู้คนมองว่าคุณคือเทพเจ้าก็เพราะว่าความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานเท่านั้น Well, I
I tried to give you the chance to surrender. If you must persist, then let me ask. If you believe I'm not the Archon, then what manner of being do you think I am? And if I was not the Archon, then how did I manage to live for over 500 years? เป็นจารามหรือเปล่า ลองคิดดูดีๆถ้าเราดูความสามารถพิเศษอะไรบนตัวเฟอร์ดินาบ้างต้องอันนี้ปะเปิดเผยว่าเคยเข้าใกล้เฟอร์ดินาเพื่ออย่างเชิงแต่อาริคิโนคิดว่าเฟอร์ดินาอาจจะไม่ใช่เทพตัวจริงและมีคำสาปบางอย่างติดตัวอยู่เธอมีคำสาปอมตะเหรอไม่นะอยากลองตอบผิดด้วย You may be a member of another long-lived race, which would allow you to naturally possess an extended lifespan. And second of all, even if that wasn't the case, there could be other ways to extend your life. นั่นก็คือคำสาป Who gave you that idea? Was it the knave? You'd sink so low as to use a harbinger's words against me. มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นคนพูดแต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าความจริงคืออะไร A curse. I once thought it possible that the aura of an Archon might naturally resemble a type of curse. But in light of this claim, perhaps what I sensed was not your divinity, but a curse after all. You sensed it too, huh, Nervalet? เพราะงั้นเฟอร์ดินาคุณเป็นเพียงมนุษย์ต้องคำสาปใช่ไหมกลิ่นนั่นไม่ใช่กลิ่นเทพแต่เป็นกลิ่นต้องสาป Lady Farina is actually a human? Well, it is true that it's extremely difficult to tell humans and gods apart just by looking at them. It's not impossible. Wow. Well, don't start celebrating too early now. Even if I have been carrying a curse like you said, how does that prove that I am merely a human being? Besides, everyone knows that the main difference between a human and a god is the possession of authority. Gods can do what humans cannot. That's why they're worshipped as gods. For centuries, manifestations of my authority have served the nation of Fontaine. One need only to turn their eyes towards the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal in this very opera house, or consider the endemnitium that is used in every aspect of life. เดี๋ยวนะมีเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเฟอร์ดินาไม่ใช่เจ้าของประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมอันนี้ต้องตอบอันนี้ปะถึงมันจะตัดช้อยให้ไปเยอะแล้วก็เถอะหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเฟอร์ดินาไม่ได้เป็นเจ้าของประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมคืออะไรตอนตัดสินความผิดปะที่แม้กระทั่งตัวเองก็ยังรู้สึกตกใจตอนนี้นิวเลยจะเชื่อว่าชายไม่มีความผิดแต่สุดท้ายประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมก็ประกาศคำตัดสินว่าชายมีความผิดซึ่งแม้แต่เฟอร์ดินาเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุเราอยากตอบผิดให้โดนด่าได้ไหมขอยัดแกล้งตอบผิดให้โดนด่าได้ปะ That doesn't sound right. Paimon doesn't think this clue can be used as compelling ขอบ evidence คุณ to ที่ build ด่าเรา our ไพมอน case. ด่าแล้วอีกโอเคไม่มีประโยคที่ด่า ไม่มีประโยคด่าอื่นเหรอได้ You tried to reference the Oratrice, but weren't you as confused as all the rest of us when the Oratrice declared Child to be guilty without any proof? Otherwise, you should have come up with a good explanation for that by now. คำสาปต้องปัดต่อละไม่ใช่ The decisions of the gods are naturally difficult for humans to comprehend. There is no need to provide an explanation. Lady Farina, I believe a reminder of your current circumstances is in order. While the court is in session, the principles of justice and the law must come before all else. While you are an Archon, you are also first and foremost the defendant in this trial. You will prove yourself unable to defend against the prosecution's charges if you continue to withhold vital information against the rules of the court.
I never thought you'd use that kind of rhetoric against me. That was no trick of rhetoric, Lady Farina. I've merely reiterated the rules of the court. Rules that all should respect เรา and ควรจะเคา follow. รพกฎนะ So, you neither knew why Child was declared guilty, nor did you understand the structure and operations of the เสียงพี่นิว orgies. คนละฟิลเลยใช่ Instead of นี่ having จะแบบ been created by you, ดูอั the นนี้นิดนึง manifestations of authority you ดูแก่ mentioned ขึ้น have been made ระดับ by หนึ่ the ง real Hydro Archon, haven't they? The ถ้าเทียบกับเสียง real ญี่ปุ่น Hydro Archon. Well, now you're really losing me. It is true that I did not know why the Oratrice gave out a guilty จริงอยู่ verdict ที่ว่า that เราไม่รู้ day. สาเหตุเรื่องที่เกิด But ขึ้นกับ the ชาย Oratrice handed out that verdict unilaterally, and it has been operating independently ever since it was first created. You can't แต่ทำไมมันเป็นอิสระตั้งแต่สร้างขึ้น argue มา that just because a divine creation is flawed, that the god behind it must also be no god at all. She's still ถ้าเป็น throwing เทพ out จริง all ถ้าก็ต้อง kinds ซ่อม of มันได้ excuses. สิ Seems ไม่หร like อ she's แล้วก็ได้ confident that we won't be able to produce proof that she has no power over the Oratrice. ยุ่งยากจังงั้นเราข้ามเรื่องสิ่งมหัศจรรย์ของพวกนั้นไปก่อนคุณสามารถแสดงพลังของเทพเจ้าให้เราเห็นได้ไหมนี่แหละของจริง My power as an Archon. There are many ordinary citizens in the audience. How can I just carelessly demonstrate the formidable power of an Archon? If that poses a concern, I'm prepared to extend ไม่ my ถ้ามันจำเป็น protection to the เดี๋ยวเรา audience. จะกางโล่ให้คนเอง You don't need to go that far. เฮ้ยมันจำเป็นแล้วนะ แค่แสดงพลังธาตุน้ำไม่เห็นก็พอแล้ว นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่มนุษย์ที่ครองมิชชั่นก็ยังทำได้ Aren't you the Hydro Archon? ถ้าเป็นเทพน้ำไม่ใช่เหรอ Or is it that you can't even wield the power of Hydro, much less the authority of a god? ดูน่าตกใจสวัสดีครับสวัสดีหลานบีมสวัสดีครับว่าพูดเลดครับวิ่งอย่าดีหลังนี้สวัสดีครับฟูวิ่งอย่าเพิ่งจมกรรมกรอย่าเพิ่งจมน้ำขอบคุณเลดครับขอบคุณเลดจากหลานเดวิลสมอลเดี๋ยวนะลุงพยัชชาวเอากำลังตึงเลยจังหวะนี้ เรากำลังทำการสืบสวนเอ้ย ปะอ้วนตรงนี้เราก็ไป ไปไหน โอ้ ดาร์กโซไม่ใช่ โอ้ยเหี้ย เขาเรียกว่า อุ้ยเหี้ย ดาร์กที่นี่คือดาร์กโซใช่ไหมบัดบอล ร่วง อยู่ดีอยู่ได้ ไม่นะ อย่างนี้ก็บุกทันด้วยติดรถมาทันด้วยสวัสดีครับจูบนอนลุงได้ไม่จะกี่โมงละ1:46จะ2:00แล้วลุงนะอย่าปล่อยหลานนอนดึกใครจะจูบนอนฝันดีนะครับลุงนะจะทำการไต่สวนเทพน้ำกับการพิพากษาครั้งนี้ใครที่จริงๆแต่คนน่าจะเล่นจบกันแล้วใช่ปะเป็นหลักหนูต้องนอนลุย ได้แล้วนี้ลุงไม่กวนแล้ว จูบนอนได้ขอบคุณแรกแต้มครับขอบคุณเลดครับร้านพี่เช้านี้ใครมีเรียนมีทำงานก็สู้ๆนะลุงน่าจะเล่นเกมถึงแม้คนนี้ลุงน่าจะต้องทำงานแต่ว่านอนเพลินลุงนัดด้วยขอบคุณครับ นอนเพลินลุงนัดด้วยขอบคุณครับ เจ๋ว Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons derive their power from the faith of the people, and I've converted the people's faith in justice into Indemnitium! ว้าวฉันเปลี่ยนมันให้เป็น Indemnitium หมดแล้วนั่นแหละพลังฉัน Thus did I give up all of my divine power to provide everyone with energy for their daily lives. Have you ever seen a more magnanimous god? คือถ้านับว่าเป็นการไหลก็คือไหลเก่งมากเลย Yeah, no matter how คุณ generous นี้ an ว่าง Archon นอน can เผื่อ be, ได้ how could they ที่ give ชั่ว up โมง all ละ that 5 บาท power? ราคาสำหรับลุงคนดีคนเดียวของหนูเฮ้ยยังคิดชั่วโมงการนอนให้เยอะ ชั่วโมงละ5 บาทเลยเหรอเดี๋ยวนะถ้าเกิดนอนเผื่อลุงนะตอนนี้ก็ Seems like nobody's buying Farina's excuse. 30 บาทเลยเหรอ Hey, come now, everyone. Please don't stare at me as if I Hey, was a Ipapa. liar. I'm still the same Farina you Let me knew, in. right? The one that you loved. Shouldn't you want to believe in me? Please, you've got to believe me.
If what the prosecutor said is true, she really has committed a grave offense. Did she deceive all of us? And all of our parents and grandparents too? And all of our ancestors? Ever since they were born? Enough! That's enough. Tell me then, if I'm not the real จริงๆคนอื่นคิด100พี่บีมคิด 2,000 โอ้ my god ลุงนัทคิด5 บาทคือแบบราคานั้นรักสุดแล้ว another Hydro Archon's existence, nor can you find anyone who can back up their claim to be such. แต่เลขที่บัญชีไว้ลุงจะ Grounds have ไม่โอ you น to ไป say เดี๋ยวอะไรนี่ลุง not actually the real deal? Wow, she came up with yet another นี่ก็ argument. ฝันดีนะหลานมินิ How ขอบคุณที่นอนเผื่อแทนลุงนัท Seems like she really doesn't want to give ฝันดี up. ครับฝันดีครับอู้โอ้ยเนาะ ถ้าไม่มีวิธีพิสูจน์ว่าลุงนัทยากขำลุงนัทตลกอยู่คนอื่นคิดอย่างไรพี่บิมคิด 2,000 เลยเหรอ นอนทีคือแบบสะดุ้งตังอะไรจากกระเป๋าอะไม่จริงปะได้เลยนะพี่ที่สวัสดีครับถ้าไม่มีพิธีได้เรียกลิ้นอะไรถ้าไม่มีพิธีพิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่เทพพระเจ้าแต่อย่างน้อยก็คงมีวิธียืนยันว่าเธอเป็นมนุษย์อยู่ถ้าเฟรน่าเป็นมนุษย์แล้วก็จะเอาเฟรน่าจุ่มน้ำเหรอน่ากลัวจังอันนี้ไม่น่าเกี่ยว เหตุการณ์นาเวียพัดตกน้ำข้อมูลที่พิสูจน์ว่าเฟรดินาเป็นมนุษย์อันนี้ปะ It has been established that all Fontainians can dissolve in water from the primordial sea. And that means... Wow. Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here and now to eliminate all suspicions of you being the latter. Miss Navi, please apply to serve as a temporary attorney for the prosecution before addressing the court. Though you act in partnership with the prosecutor, you must still adhere to proper procedure. Super sorry, Monsieur Chief Justice. I swear this really will be the last time that I'll speak out of turn. Now, นาเวนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเธอแล้วในการพูด as ขึ้นมาแบบ everyone ผง knows, ผาง a massive flood struck the area not long ago, taking many lives, including those of some of my closest friends. So, Miss Farina, would you dare to touch some of the seawater? If we are to believe that you are indeed the real Hydro Archon, touching the seawater would have no effect on you. All it should do is strengthen your case. But if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. สิมันเป็นข้อหาที่ Oh, and I must remind you that after the disaster of Croissant, nobody wants to see any more people dissolve. I do hope you'll act prudently and choose the simpler path of admitting guilt. Navia from the Spina di Rasula. The Spina has governed Croissant for many years. I guess her suggestion is valid. If Lady Farina is indeed just a human, she's probably Fontainian like all the rest of us. Would she really dare to try? Wait, ano ba siya? Lady Farina, this test has been ทุกคนจะขัดใจว่าทำไมลุงนั้นยังไม่ proposed ไป by the เก็บ prosecution. วิวพอยต์ตรงนั้นแต่ใช่ As ลุ it งยัง falls ไม่ไปเก็บ outside the realm ปล่อย of มันไว้ก่อนนะ standard ทุก court คนอย่าเพิ่ง proceedings, ตกตีนะ you ลุงนัท possess the จะไป right เก็บ to ใน decline สักวันหนึ่ง participation. พอยวิวตรงนั้น Well, of course he had to tell her that. But refusing to participate is basically the same as a confession of guilt. She's just staring at the water without saying a single word. It really does seem like she's quite terrified of it. That could only mean... What's going on? Is she really planning to...
That's not what we thought she would. Due to the inherent risk of the test, Lady Farina, you may... Wow. Hey! เธอจุ่มแล้ว I'm fine! Look at me, everyone! My hand is still here! I haven't been dissolved! Will you believe me now? I really am your Archon! I'm nothing like a normal human who would fall apart as soon as they touch this water! Really? Was this not the most obvious thing in the world? Miss Siegwien, if you're present, Miss Siegwien, please come forward and attend to the defendant. Siegwien? Huh? Don't be nervous. It'll just take a few seconds. ขอหมอตรวจหน่อย Let me see. That should be enough. Please announce the results of your evaluation to the court, Miss Siegwien. As everyone doubtlessly saw, Miss Farina was displaying symptoms of hyperventilation and flushed skin. These indicate that she was experiencing the adverse effects of exposure to primordial seawater. The extent to which she was affected is the same as other humans when exposed to primordial seawater of a similar concentration. Thank you, Miss Siegwien. Lady Farina, you may return to the defendant's stand. Oh wait, what did she just say? I didn't get dissolved! Shouldn't that be แต่ว่าร่าง enough กาย to เราผล prove เท่า my กัน innocence? แต่แค่ไม่ได้หายไป Well, เพราะคำสาปหรือเปล่า considering your tendency to run from your problems, we did originally prepare a direct sample of the seawater around Poisson. However, after extensive discussion, we exchanged it for a sample that is not concentrated enough to dissolve an actual human. สี่สาวสี่สีนั่งเรียงกัน After all, on the off chance that something entirely unexpected might occur, we don't want anyone else to lose their life to the sea. Yeah, so out of regard for Farina's life, you secured a low concentration sample and asked the head nurse to serve as an expert witness. It's a great thing that the direct sample wasn't actually used. Farina could have... I can't believe... You... เราหลอกเทพเจ้าคืน แต่นี่มันยังไม่มันยังไงกันแน่นะ นี่ไม่เหมือนกับเวลาที่เฟอร์ดินาปกติเลยหรือว่าสำหรับเฟอร์ดินาแล้วการรักษาสถานะของเทพเจ้าตัวปลอมจะสำคัญกว่าชีวิตของตัวเองสิทั้งที่เธอน่าจะยอมแพ้ไปตั้งนานแล้วแท้ๆ Listen to me, everyone. Please don't give me such cold and disdainful looks. What happened just now didn't prove a single thing. Think about it. How can you conclusively prove that an Archon can't also be affected by the primordial seawater? Also, if I was really just a human, why would I dare to just put my hand in that kind of water? แต่เขาก็ไม่เชื่อกันแล้ว Please, anyone, just listen to me. I swear, I really am your Archon. I don't think anything she says at this point will sway anyone. The odds are just too stacked against her now. With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way left for Farina to win. I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. If there are no objections, we will move on to the final judgment. อุ้ยเราจะเข้าไปนอนจัดมินแล้ว I don't think anything she says at this point will sway anyone. It's too stacked against her now. In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Farina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human who knowingly deceived her fellow citizens, Farina is guilty.
We shall now turn to the oratrice mécanique d'analyse cardinale to render the final verdict on the charges. แต่ว่าโทษประหารเลยเหรอแต่มันก็ใช่แหละมันก็ดักอยู่ According to the judgment of the oratrice mécanique d'analyse cardinale, Farina is. Well, what's wrong? What's the oratrice's verdict? มีความผิดไหมใช่ไหมไหนดูสิอย่าบอกนะว่าประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมตัดสินว่าไม่มีความผิดกันเหรอ No, the oratrice also displays a guilty verdict. Isn't that correct then? ก็ข้อดีก็ถูกแล้วนี่นะ However, the exact wording of the verdict is thus: the Hydro Archon, guilty, to be punished via the death sentence. The death sentence? That's actually one of the available sentences? นึกว่ามีแค่ในตำนาน It was just a myth. The one and only time the death sentence has been handed out at the court, and it's been given to the very person we've worshipped as the god of justice? What an unexpected twist. Farina's been sentenced เปิ to ดซิงอีก death แล้ว by the เปิด oratrice. ซิงโทษประหารครั้งแรกของฟองเทียน We just wanted to use the trial to show her the Wow. seriousness of things, so she'd tell us the truth. ว้าว How did things escalate this quickly? This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current definitions of justice, as well as its recommendations for criminal sentences, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Yeah, even Vache wasn't sentenced to death by the oratrice. You know, the real evil mastermind behind the serial disappearances case. ที่แปลกกว่านั้นคือมันเขียนว่าเทพแห่งน้ำไม่ใช่เฟอร์ดิน่าแต่ใช่แต่ว่าเฟอร์ดิน่าไม่ใช่เทพแห่งน้ำนี่Indeed. Not only is Farina's sentence overly excessive, the very point of our trial today was also to prove that Farina has never been the Hydro Archon in the เครื่อง first ประกาศสิทธิ์ place. เที่ยงธรรมเรนเดอร์คำ But now, the oratrice seems to have deliberately invoked the title of the Hydro เรนเดอร์ Archon. คำพิพากษาที่ What เป็นเนี่ย does this mean? something wrong Excuse me, if I may interrupt. ฮะว่ามาเฟอร์มิเน่ Is the trial still going? Fremine! You finally made it. I assume this means you've completed your mission? ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหม Any mission Father assigns to me will always be top priority. ไปทำอะไรมาเฟอร์มิเน่นำแผ่นหินแผ่นหนึ่งมาบนเวทีช่วย Is that the first prophecy slate? แผ่นหินแผ่นแรกนี่ Huh. So the knave privately arranged for Fremine to try and find the ไป missing ถาม slate. น้องดำลงไปใต้น้ำนั่นได้ไงกัน Finally found it at the พว bottom กมัน of ที่ the ก้นทะเล sea. It took me a long time to get around ใช้ some เวลาไปนานมาก dangerous เพื่อหลีกเลี่ยง stretches แหล่ง of น้ำที่อันต water. รายเอ้า But แล้ว has ไม่ the ใช่เรา trial already concluded? โอ้ไม่แล้วสำคัญกับภารกิจนี้กว่า Doesn't that mean I've come too late? Oh no. Father will be disappointed in me. อาจจะยังไม่สายหรอกมั้ง ปริศนายังไม่คลี่คลายตอนนี้ยังไม่นับว่าสายเกินไป Thank you for your hard work, Mr. Fremine. Please allow me to review the record ขอบ left คุณ on มาก the มิสเตอร์ slate. เฟอร์มินี่โดเด Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates, and would like you to come here and confirm their contents. ทำไมลิงต้องเข้าไปยืนยันภาพจารึกด้วย อุกะเดี๋ยวดูสิอะไร So what do you see? What is it? อันนี้คือ ดูเหมือนจะเป็นเทพแห่งน้ำในอดีตที่กำลังใช้พลังแห่งเทพ เพื่อเปลี่ยนเอาชนิดให้กลายเป็นมนุษย์ I believe I've now made sense of the Hydro Archon's crime. It has to do with Fontaine's lost history. ประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปของฟอนเตน Huh? Isn't the Hydro Archon just guilty of deceiving her people? Oh, wait, no, that's Farina, and we've already proven that she's not the Hydro Archon. So when you say Hydro Archon, do you mean the real Hydro Archon we've been kinda talking about? In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be traced back to the contents of these stone slates.
อดีตของ However, ฟอนเทน I'm uncertain as to how much sense they currently make to you. ไม่ตอนนี้ไม่ทราบว่า คุณเข้าใจไปถึงขั้นไหนแล้วลิงเข้าใจถึงขั้นไหนกันนะความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาบนแผ่นหินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริง Okay, let's try to recall the contents of the other 3 stone slates. Paimon will do her best to help you remember. ไหนเล่ามาสิไพมอนโอ้ว้าวโอเคเล่าแบบนี้ก็ดีจะได้เข้าใจง่ายขึ้นเหรอวะ เลือกดูเนื้อหาที่อธิบายไว้บนแผ่นหินและแยกข้อมูลสำคัญของแผ่นหินเอาล่ะเราเป็นนักโบราณคดีแล้วจังหวะนี้หาสถานการณ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของแผ่นหินจากเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในคู่มือสัมภาษณ์ก็จะสามารถทำการพิสูจน์ได้ระดับน้ำของสารน้ำพุในหน้าเมนูจะเพิ่มขึ้นด้วยปิ๊บโอ้ The first stone slate describes what you just said. It seems to show the previous Hydro Archon using her divine power, and then the Oceanids turn into humans. Does that mean that Fontainians are transformed Oceanids? ฟอนเทนเนียนแปลงมาจากชาวโอชินิตสินะก็ดูเมกเซนนะถ้าจากนิมิตฝันนาเวียที่พูดตะกี้แบบทุกคนโอชินิตบางทีขั้นตอนนี้อาจจะย้อนกลับได้เหมือนกันกลับมาเป็นโอเชียนิตหรือ The second stone slate shows Celestia floating in the sky and the Hydro Archon and her people worshipping it together. But the heavens still brought judgment down upon them. This must be the point when the Hydro Archon and the Fontainians were branded with their original sin. Does this mean that the original sin and the Hydro Archon sin are the same thing? The third slate shows the Hydro Archon sinking into the sea surrounded by many people. จมสู่ทะเล That reminds Paimon, didn't we also watch that happen to someone else? Well, the fourth slate is the prophecy the Fontainians have been talking about. People dissolving into the sea, the Hydro Archon crying on her throne, and so on. We didn't believe that such a crazy disaster could happen at first, did we? But after that incident, it was just a question of when and not if. พิสูจน์ความจริงเหตุการณ์จริงที่เกี่ยวข้องกับแผ่นหินพยากรณ์เหมือนจะว่าเทพแห่งน้ำในอดีตได้ใช้พลังแห่งเทพเพื่อเปลี่ยนโอชินิให้กลายเป็นมนุษย์อันนี้หรอไม่อันนี้ก็อันนี้ We know from the case of the serial disappearances of young women that Fontainians can be dissolved in primordial seawater, and the first stone slate tells us that long ago, the Hydro Archon used her power to turn Oceanids into humans. This might be the reason that Fontainians can dissolve. อันที่สองเทพแห่งน้ำและประชาชนคุกเข่าแสดงความเคารพต่อเซเลสเทียที่ลอยอยู่บนฟ้าแต่เซเลสเทียยังคงลงโทษพวกเขาอยู่อันนี้น่าจะไม่ใช่เคารพนะนี่น่าจะเป็นขอโทษปะอันไหนอ่ะคงใช่หรอแต่เรารู้สึกว่าที่ตกน้ำมันน่าจะเป็นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน It's not as simple as falling into the sea. When Navia fell into the sea,
Her consciousness was subjected to judgment. กา The รพิพาก stone ษา slates show the เป็นจิต people สำนึก gathered around the จิต Hydro ใต้สำนึ Archon ก in the sea. Could that be alluding to the same thing? ตกน้ำทะเลบรรพการต้องได้รับการพิพากษาจิตใต้สำนึกThat doesn't sound quite right. That อ้าว doesn't. ไม่ใช่สองอันนี้เหรอ Perhaps what is about to take place has all happened before. The true sin of the Hydro Archon that Nervalet mentioned, and the original sin cast down on the people of Fontaine by Celestia, has recorded on the stone slates. แต่เราสงสัยอยู่ว่า ถึงจะมีความผิดแต่ว่าตอนที่สงคราม500 ปีก่อนก็ยังถูกใช้งานไปปราบ อบิสที่ไคเดียอยู่เรียกกันว่าตลอดในฟอนเทนท้ายที่สุดชาวฟอนเทนจะละลายหายไปในท้องทะเลเหลือเพียงเทพแห่งน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์อันไหนอะไม่มีเวเลตก็น้ำชา The prophecy from the stone slates found its way into society, but not many people believed it at first. The fortress of Meropide was nearly flooded with primordial seawater, which we know can cause Fontainians to dissolve. It seems increasingly likely that the prophecy may come true. If we hadn't dealt with it in time, things could have gone very badly. จริงถ้าป้อมเมโรปีดระเบิดตุ้มตอนนั้นคือแบบ They'll ตาย dissolve ยก into ป้อม the primordial sea, but won't cease to exist. Their essence will flow in the seawater, converge, and take the form of an Oceanid. The Hydro Archon was sentenced to death in court, shocking everyone present. Perhaps this means that her sin was actually Fontaine's original sin. Navia fell into the water inside those แต่ใน ruins, สุดท้ายแล้ว and เอ she จิเดียก็ไม่ได้ nearly dissolved. โดนเซเลส She เปีย was ระเบิด surrounded by the เองปะ people of ตัวเองเอาไประเบิด Posol ตัวเอง in a court เพื่อ within ช่ her วยอีกมุม consciousness, หนึ่งเอาไว้ and was forced to take part in a trial meant to make her stay. The eruption of the primordial sea at the fortress of Meropide was the surest sign that the prophecy was about to come to pass no matter what. The prophecy's contents can all be verified by recent events. If we combine what we know together, loads of truths should come to light. ทุกคนคงตกใจว่าอ้าวเราไม่ใช่คนเราเป็นองค์ชินิตกันเหรอ ว้าว ว้าวสวัสดีนะโอชินิต Huh? Oh, Paimon gets it now! So that's how you can make sense of it! But then it feels like we're going to have to share some truly shocking revelations. Let's hear them. แผ่นดินแผ่นแรกเป็นหลักฐานว่าชาวฟอนเทนไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง Incredible. Linny, did you hear that? พี่ได้ยินไหม หนูไม่ใช่แมว พี่ไม่ใช่คน humans. All Fontainians were originally created by the late previous Hydro Archon, with Oceanids as their basis. The evidence for that can be found in how only Fontainians could dissolve in primordial seawater, and how all the girls Vache dissolved were also turned into Oceanids. Oh, and according to Navia, when she was about to get dissolved, she also saw everyone gathered around for a trial, all of them in the shape of Oceanids. Indeed. แผ่นดินแผ่นที่สองเป็นหลักฐานว่าความผิดของเทพน้ำคือการสร้างชาวฟอนเทนเนียนขึ้นมา And it follows from the content of the first slate that she probably angered Celestia by creating humans without prior permission.
That could also explain why the Oratrice judged the Hydro Archon to be guilty. It's to account for that ancient sin. The Hydro Archon's true sin was creating us? And yet, after many hundreds of years, the Hydro Archon's creations have turned around to try to judge the Archon within the Opera Epiclese. The twists of history are often the most unexpected of all. แผ่นที่3ยังไงฉันก็รู้สึกว่ามันควรจะอยู่หลังแผ่นที่Yeah, isn't the image here just like when Navia fell into the sea? So wouldn't it be trying to show the image of the Hydro Archon also falling into the sea once the prophecy has been fulfilled in the fourth slate? 4แผ่นที่4ก็คือคำพยากรณ์ที่ทุกคนต่างรู้กันอยู่แล้ว In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Did Paimon get all that right? You've made some keen deductions. ทำมาแล้ I วเฮ้ย must ยังไม่นอน say, given เดี๋ยว how บอกว่าไป much นอน you แล้ว still don't know, it is เดี๋ยวไป impressive เล่น that เกม you ว่าจะไปนอน already managed to connect สวัสดี so ครับ many pieces of the truth. However, while you were able to decode all the information on the slates, they've also been etched with an additional layer of hidden information using a different power source. When we were at the ruins, I tried to decipher the hidden information recorded in the slates. But since we only had 3 slates at the time, I was unable to come to a full conclusion. Now that the slate collection is complete, I shall make another attempt to decipher the narrative recorded within. If everything goes well, we should finally be informed of the unadulterated truth. ไหนชิมสิ Well, did you get it? I believe I should share this truth not only with you, but with all the people of Fontaine as well. I will try to briefly summarize it for you. เฮ้ยเอาล่ะนิวเลตยูเด็กจะแถลงการณ์ฉบับพิเศ Your ษ hypotheses regarding the origin of Fontainians and the sin of the Hydro Archon were both correct. In the Fontaine of old, the previous Hydro Archon sensed the yearning of her Oceanid familiars for life on land. The Oceanids were enamored with the beauty and romanticism of human beings, and wishing to have those experiences for themselves, expressed to the Hydro Archon their desire to become of a similar kind. However, even though water as an element is intricately linked with the power of life, the Hydro Archon, as one of the 7, did not possess the authority to create a new form of human life. Not one to give in, she eventually found a way to create permanent humanoid bodies for her familiars by appropriating the power of this planet's primordial sea. She poured primordial seawater into the Oceanids' blood vessels, creating humanoid mimics in the process. But if Fontainians were to ever come into direct contact with water from the primordial sea, the power within their bodies would escape these artificial restraints and return to the sea. As a result, their forms would collapse, and they would be reverted to their original forms as Oceanids. Of course, the Hydro Archon never received permission from the heavenly principles to create a new human race. อุ้ยเท่อะ And thus, the Hydro Archon and all of her creations came to shoulder the original sin of appropriating the power of the primordial sea. That is the true history of how the people of Fontaine first came into being. So we were all Oceanids before we turned into human beings? ช็อกซีนีมา That's way too much information for me. I think I'm just going to pretend that I never heard a single thing. Wait, but if that's the truth, we can't let the Hydro Archon be sentenced to death. After all, her only sin was creating us. This really might be too much information for your regular Fontainian, but it does answer a lot of our questions. Alas, your hypothesis regarding the 3rd and 4th stone slates was inaccurate. The slates' respective positions are, in fact, correct. อ้าวลำดับถูกแล้วเหรอลำดับไม่ได้ผิดงั้นเหรอแผ่นที่3สื่อถึงอะไร A key point of the visual on the 3rd slate is how all the individuals depicted in the water are humans rather than Oceanids. They have not been dissolved.
which implies that the water depicted in this slate is not water from the primordial sea. The nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of trials and justice. Instead of being the literal element, the water in the scene symbolizes judgment and justice. You may also recall Navia's experience. When she fell into the sea, her consciousness was surrounded by that of many others who intended to hold a trial to determine her fate. Therefore, the meaning of the third slate is that the people of Fontaine shall try the Hydro Archon at the court of justice. ผู้คนในฟอนเทนจะทำการพิพากษาเทพแห่งน้ำบนศาลพิพากษาอย่าบอกนะว่าใช่มันกำลังเกิดขึ้น Yes, it refers to our present situation. I think I'm following now. So, what you're saying is, even though we decided to put on this trial to avoid fulfilling the prophecy, in truth, everything we've done has happened exactly as the prophecy foretold. Wow. So now, it seems, we're the ones making sure it comes true. What should we do? เรากำลังสงสัยว่าเฟอร์ดินารู้อยู่แล้วหรือเปล่าเรื่องการพิพากษานี้ถ้าเกิดพิพากษาปุ๊บทุกอย่างจะเกิดเร็วขึ้น แต่ไม่บอก ไม่ถ้าบอกว่านี่ปะทุกคนก็จะพิพากษาดี มันยิ่งห้ามยิ่งบอกยิ่งห้ามยิ่งอยู่ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้รู้สึกเหมือนโดนโชคชะตาวงการไปหมดแล้ว No matter what, the prophecy will be fulfilled. Is this what it feels like to be a prisoner of fate? If that's the case, does that mean the scene in the fourth slate will also be fulfilled soon? Traveler, I would like to point out another small fallacy in your deductions. ยังมีข้อผิดพลาดอีกเล็กน้อย About the fourth slate. You probably thought that the eruption of primordial seawater beneath the fortress of Masquerade served as the surest sign that the prophecy was about to come to pass, yes? However, I believe that rather than being a sure sign, that eruption could in fact only be a small warning of something far worse to come. As for the root cause of the catastrophe, I believe you've already encountered it once before. ต้นตอที่แท้จริงของไม้พิบัติฉันเคยเห็นมาแล้วหรอหรือว่าจะเป็นเจ้านั่นปาวานต้นตอที่แท้จริงของภัยพิบัติคืออะไร This eruption was just a small warning of the things to come. We must find the root cause of the disaster. ต้นตอหุ้ยอันไหนมีอันนี้1 2 3 หรือว่าปาวานอยากเล่นน้ำต้องใช่แน่ dream and reality มันเป็นทั้งฝันและความเป็นจริงว้าวไหน If we're talking about a true culprit, that could only be that thing inside the primordial sea, right? นาเวลแปลว่า The truth, the original sin, the trial, and the root cause of the disaster. หรือว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เซเลสเทียส่งมาเพื่อเก็บงานว้าวอุ้ยมองอีเลยอะไรอ้าวไม่ทันขัดคำว้าวมีคนเปิดเกตตรงนี้เลยเหรอดีมันอย่าไปยอมโอ้โหสภาพเป็นอะไรวะจังหวะดีใครก็ได้ช่วยด้วยหุ้ยเอาตีล่าวานน้อยกำลังตีกับวานยักษ์ว้าวเฮ้ยพ
อมโบคอมจอยจะเจอแน่ไฮโดรปั๊ม วิ่งเขากลับมาแล้ว แต่ว่าไหวเปล่าเอาแล้วทำไมไม่หล่นในที่ดีกว่านี้ That was way too close. How did that thing just burst into the opera house? Wait, was that the huge whale you saw in your dream? ใช่แล้วคงจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ชายเคยเห็นตอนเด็กๆอุ้ยมันเล่าให้เราฟังแล้วเหรอ So we've met it at last. I understand very well why it has chosen to make an appearance here. That whale does not belong to Teyvat. It is a monster that has traversed the stars, weeping all the while. และร่ำไห้อยู่ตลอดเวลาอุ้ยเพนมันตกใจ It has been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it to grow. That is the main cause for the rising sea levels. And once it has finished consuming all of the energy contained within the sea, its next step will be... You said that when the Hydro Archon first created Fontainians out of Oceanids, she filled their blood vessels with primordial seawater. Precisely. That whale finds the blood of Fontainians nigh impossible to resist. เฮ้ยมันหิวชาวฟอนเทน Wow. Therefore, when it left the primordial sea, it decided to make its next stop a packed opera house full of food. Food in the form of Fontainians. We just barely managed to push it back, right? In that case, won't it come back to target the people again once it's managed to recover its strength? That is correct. Indeed, it is more accurate to say that we should thank that harbinger for buying us some time. Without him, the whale would have likely come onto land far sooner. From the way he looked, he must have been fighting the creature for quite a long time. อ้าวโหได้นอนไหมน่ะหายไปตั้งแต่ That battle made me แฮต 4.0 We've always known that he had a special connection with that whale, but we definitely didn't expect it to help us out like this. น่าสงสารเขานะครับ Anyway, now that we know that this whale is the actual cause of the disaster recorded in the prophecy, all we need to do to stop the prophecy would be to find a way to beat it up, right? ได้เลย It is too late. เอ้ามาคุยกัน It had already absorbed too much of the primordial sea's energy before we could notice it. At this point, it has become practically integrated with the เรา sea บีบมันออก itself. มาแล้วไอ้นี่ได้ปะเอาน้ำทะเลเป็นประกัน Even if the entirety of Teyvat were to be destroyed, it could still survive and swim off towards some other world. That's not something I will accept. We've already done everything we can, and we even found the true culprit. We've come so far. You can't just tell me that the last hurdle is some impossible foe. That's just not fair. Indeed, that's not how a grand performance should end. I'll fight it to the end, no matter what. พี่จะไปกับผมเหรอ So the prophecy will be fulfilled no matter what, huh? เฮ้ย.3.4 สุดท้ายก็พยากรณ์ก็เกิดขึ้นจริงๆสินะ The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. อันนี้คือเสียง You เอ็ may น view ใช่ไหม such things as the history of the future. คำพูดที่เราคุยกันเมื่อตอนนั้น ตอนจีบชา สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ยากที่จะขัดขืนโชคชะตา Fate can be sway เดี๋ยวนะโชคชะตา Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Teyvat's future. All you need to do is to play your part. หรือว่าต่อให้คำทำนายอย่าพึ่งหรือว่าต่อให้คำทำนายพยากอ่านไปสิหรือว่าต่อให้คำพยากรณ์จะเกิดขึ้นจริงก็ยังมีวิธีที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ไงเหรอฉันมองข้ามอะไรไปหรือเปล่านะติ๊กตอกเฟอร์ดินาตอนที่เฟอร์ดินาอยู่ในกล่องพยากรณ์ขนาดใหญ่เธอจะบอกอะไรกับฉันกันแน่ความลับของเฟอร์ดินาคือ
คืออะไรกันแน่คืออะไรกันนะมีไม้เด็ดมะอินเดนิเทียมเหรอ I believe it is preparing to carry out the death sentence. ฮะนี่จะฆ่ากันอยู่เหรอ Farina! No, I still need answers. What เราจะต้องมีการเปลี่ยนชุดนักโทษเพื่อประหารใช่ไหมเอ๊ะนี่จำเป็นหรือเปล่าสิ่งนี้คืออะไรว้าว You โอ้ยขอโทษลืมกด Sorry. That shocked expression on your face is just too amusing. I couldn't help myself. You are not Farina. Who are you? Ah, the sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign that my attempt to deceive everyone was a resounding success. But to answer your question, I am Focalor. You know, the god. Focalor? Why did you deceive us? Oh, that wasn't my goal, of course. Goodness, no. But I had to fool everyone else too, if I was to stand any chance of deceiving the heavenly principles. Deceiving the heavenly principles? It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it? Everyone doomed to dissolve. Fontaine condemned to be flooded. One was not amused. In fact, one was positively bemused when that problem was thrust upon me by my dearest predecessor. That's the former Hydro Archon Egeria for the uninitiated. It hardly gets more disastrous than a preordained national catastrophe, now does it? She knew full well that the prophecy would surely come to pass. And as one of the seven, she also knew full well that one defies the heavenly principles at one's peril. So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible situation that I found myself in. I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor. And I was almost growing barnacles by the time I finally realized there was only one possible solution to this confounding conundrum. I had to outwit the heavenly principles, allow the prophecy to be fulfilled, ostensibly at least, while saving everyone at the same time. I'm a genius, I know. I can only assume that's why Egeria chose me as her successor. Although, looking back now, it was hardly the inheritance one dreams of. Between the task of saving the nation, the quotidian duties of the Hydro Archon, and not to mention the original sin of creating a new race of humans, I dare say she left me quite a colossal mess to clean up. But one can only play the hand one is dealt. I did not choose this, any more than I chose to be one of her Oceanid familiars. So you were also once one of the Oceanids, transformed into a human by Egeria's hand? Yes, I was. I always dreamed of becoming human. And I still do, even now. In my eyes, to be human is to be part of the greatest opera ever known. After becoming a god,
I separated my divinity from my body and spirit, leaving behind only a self that was as naive and bewildered as my past self on her first day as a human being. The me you see before you now is that divinity, and the human counterpart I left behind, I named Furina. She could feel joy, sorrow, and everything in between. She could be as vain and conceited, or as meek and vulnerable as she wished. Her strengths were of a kind only a human could possess, as were her shortcomings. But in my eyes, Furina's humanity was what made her perfect. She was perfectly human in every way, the person I always wanted to be. Anyway, so then I cursed her. All part of the plan, of course. The plan to deceive the heavenly principles. Do you still remember the final scene of the prophecy? The Hydra Archon alone, weeping on her throne. In order that the prophecy might appear fulfilled, I invited Furina to be an actress, to play the part of the Hydro Archon in the prophecy. Under the curse I placed on her, so long as I, Focalor's divinity, continued to exist, she could not die. But nor was she free to live her life in the pursuit of happiness. Instead, she was forced to take the stage in the opera house, to embrace the role of leading lady, to forever play the part of the god from the prophecy, all to create a deceitful appearance of that prophecy coming to pass. I suppose now you probably understand why your court is called the Opera Epiclese. But Furina is only human, isn't she? Even though she has had a long life, her mind is no stronger than that of any other ordinary human being. I cannot begin to fathom what she has had to endure. It must have been torture for her. It has indeed. And although she is, in a sense, me in human form, I most definitely owe her an apology for it. It's been 500 years, and all along, she's been playing her part in the most unimaginably long, unbearably lonely, and agonizingly painful opera of all time. Wakey วงในบอกนะเป็นคนคอสฮอต2 ปีติดฮะไม่ใช่เอาอ่านมาสิรัต วงในบอกนะเป็นคนฮอต2 ปีติดจริงหรือเปล่าคะ 2 ปีติดกันเลยลาลาลิส 2 ปีติดไม่ลุงนั้นไม่เคยฮอตไม่ลาลาลิสลุงนั้นเป็นมนุษย์ธรรมดาหมายถึงordinary people not hot people ลุงนั้นไม่เคยฮอตจริงๆไม่จริงข่าวนี้เป็นข่าวปลอมลาลาลิส ลุงนั้นเป็นหนุ่มน้อยธรรมดาสามัญไม่ฮอตไม่เป็นที่จดจำวงในบอกมาวงในคือร้านอาหารเหรอ ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันเหมือนจะสัมผัสโดนน้ำตาของเฟอร์ดิน่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเดี๋ยววงในใครวงในจากไหนก่อนลุงได้อยู่ในวงในนั้นด้วยไหมอยากรู้จังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาน้ำตาคือสิ่งที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงที่สุดถ้ามีประสาทการรับรู้ท่าน้ำที่แข็งแกร่งก็จะสามารถเชื่อมต่อกับจิตสำนึกของโอชินิตได้เหมือนกับตอนที่อยู่ตรงน้ำพุลูซีนหรือว่าที่นี่คือโลกในจิตใจของเฟอร์ดิน่าเป็นคนฮอตก็ได้ฮอตได้แค่2 วิจับดูร้อนไหมโอ้ยร้อน เฟอร์ดิน่าเธอทำอะไรอยู่บนเวทีน่ะถ้าคิดดูดีๆแล้วเธอน่าจะไม่ใช่เฟอร์ดิน่าแต่เป็นภาพสะท้อนจากจิตใจของเฟอร์ดิน่าละมั้ง
ถ้าสามารถคุยกับจิตใจของเธอได้โดยตรงก็จะถามข้อมูลที่ต้องการได้อย่างได้ง่ายยิ่งขึ้นสมาธิที่ก็เพื่อค้นหาคำตอบหากพลาดโอกาสนี้ไปเด็ดขาดลองไปพูดคุยกับเฟอร์ดินาดูเถอะเอาล่ะอุ้ยตกใจ ตกใจไปชินะไอชิบไอชิบไหนขอโอ้โหแล้วมีการฉายเฮ้ยมีเงาเราด้วยเท่จังไอโยท่านางลักซูรี่จัง Strike a pose. นายยิ้ม1 2 3โอ้โห เต็ม Oh, who permitted you to come onto this stage? ใช่ อันนี้ที่เจ้าขึ้นมา I บนเวที understand your admiration for my august self, but I must ask you to keep to the rules. อุ้ยตกใจเสียง ฮะ นี่เราเองนะนี่เราเองนักเดินทางเฟอร์ดินา All right. It is not my intent to อย่ามอง reprimand ฉันเลย you. There is no need อย่ามอง to ฉันอีก state เลย your นะ name. Just be off with you. Do not distract me from my performance. แต่ว่าที่นี่เหมือนจะไม่มีผู้ชมนะ ยังต้องแสดงอยู่ไหม Oh, ห do รือจะเป็น not เพียงแค่ชั่ว jest. ครู่ปล่อยให้เวที Cannot มืด feel ลง it. และปล่อยให้แสงไฟดับลงเถอะสัมผัสไม่ได้งั้นเหรอ What? I am Focalor. The eyes of countless Fontainians are upon me. I must, at all times, display the utmost elegance and nobility. เฮ้ย ต้อง utmost elegant and nobility ตลอดเวลา ผิดปกติแฮะ แม้แต่ในจิตสำนึกของเธอเองก็ยังแสดงเป็นเทพแห่งน้ำฉันไม่สามารถสื่อสารกับเธอได้เลย นี่ต้องเป็นความมุ่งมั่นแบบไหนกันนะ ถึงทำให้สร้างแนวป้องกันขึ้นมาในจิตใจและจิตใต้สำนึกได้ เอาล่ะจะต้องคิดหาวิธีซะแล้วเจอแน่จะทะลวงมันออกมาไฟของเธอน่ะฉันขอนะวัดปิดสปอตไลท์ Shower me with praise. ลุงนัดมันแค่กดปิดตรงนั้น Dear audience, the performance is experiencing a technical difficulty, but worry not. The guards shall resolve it soon enough. เสียงกุญแจที่ไร้การสะท้อนกุญแจมือถึงกับต้องใช้กุญแจมือเลยเบอร์ Let the world come alive. Torn to oblivion. ลุงนัดไหวไหม Hey, ไหวอยู่ what gives? The audience is still watching me, you know. ผู้ชม Guards? กำลังมองเราอยู่ Wait, where are the guards? Guards! การ์ดอยู่ไหน Everybody stand เราปภมาลากมันออกไป This may hurt a little. อ้าวแล้วน้องเตี้ยเกินไปหรอที่จะมีเงา ผมเศร้า อยู่เตี้ยไปแสงส่องไม่ถึง ทีนี้แสงสปอตไลท์ทั้งหมดก็ดับลงแล้วในใจของเฟอร์ติน่า แสงสปอตไลท์พวกนี้คงเป็นเหมือนสายตาของผู้คนที่จ้องมาที่เธอสินะ จะว่าไปแล้วเมื่อกี้เหมือนฉันได้รับสัญญาณบางอย่างหรือว่าจะเป็นเสียงที่แท้จริงในใจของเฟอร์ติน่ากันนะ ตั๋วตกอยู่ที่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เฮ้ยตัวทอง ดูเหมือนว่าละครจะเริ่มแสดงแล้ว ขอฉันได้เห็นจิตใจที่แท้จริงของเธอหน่อยเถอะเฟอร์ดินาฉากที่ 1 หน้ากระจก
อร์ดินาอุ้ยกระจกจริงอุ้ยแต่อยู่ในชุดดำแล้วนี่Farina. Huh? Who's that? Who's calling me? Where are you? Be not nervous. Be not afraid. I am before you. Wait a moment. You're mirror me? How can this be? มีสกินขายไหมอ่ะหมายถึงแจกฟรีมั้ย Mirror you, huh? You know what? That's not bad. Let's go with that. Mirror me. What do you wish to say? The prophecy. Have you heard of it? What prophecy? Wait. I know. I think. I don't know why, but it's in my head somehow. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Oh, บาปจะโดนล้างออกไป very good. You know it well. What's going on? I can't seem to remember anything clearly. The only thing I know for sure is this prophecy. Will it really come to pass? Yes, it will. And that is why I've come to you. Disaster will come to Fontaine sooner or later. Things will develop just as the prophecy declared. There is no escaping it. But ไม่มีทางหนีพ้น doesn't that mean everyone will die? ทุกคนตายกันหมด I'm เหร a อ Fontainian just like them. Will I dissolve too? Oh, don't worry. Magical meetings exist in this world precisely to give people a chance to turn things around. It is the reason why you met me today. I will tell you how to save everyone, but you may have to suffer somewhat. Oh, so there's still hope after all. Goodness, you frightened me. You spoke so much and with so much certainty. As for the suffering, well, I will admit that the first thing that came to mind was, why do I have to be the one to suffer? But if the prophecy will come true, I'll also die anyway, right? So if I've already met you as my magical meeting in this world, if there were scales, with all the people of Fontaine on one side and my pain on the other, is it not obvious where the scales should tilt? You truly are the perfect human, my ideal. I suppose this would also be the justice that belongs to you. Huh? Don't worry, it's nothing. Listen well. Fontaine has just lost its Hydro Archon. I need you to play a role, that of the new Archon. Play as a god? That's right. You must begin a never-ending masquerade. You must never let anyone suspect your identity. If you can keep it up, then I shall have my way of defying this prophecy. But should your identity be revealed, then all hope will be lost. But how will I do this? A human assuming the role of a god without being exposed. Don't worry. What you must do is not to turn yourself into a real god.
You simply need to play the role of a god as humans imagine them to be. Being a human yourself, I'm sure you already know what such an entity would be like. Remember, your true challenge will not be pursuing divinity, but contending against humanity. I'm still not sure I understand, but I'll try. I'll try to do this. So, how long am I going to have to play this role? To accomplish this mission, you will have to stay on the stage for many, many years. You will endure and not grow old until your task ends. But I promise you, all will eventually end in a magnificent and dramatic trial, and everyone will be saved. เพียงจะจบลงอย่างยิ่งใหญ่อลังการ How exciting. I'll be looking forward to it. ศูนย์ทรพจน์รับตำแหน่งฉากที่ 2The Maison Cardinalise has announced my accession, but this is my first time facing the people. What should I say to most appear like a god? To be honest, I still don't know. Perhaps I should first try to act natural. รวบรวมความกล้า Ladies and gentlemen, good evening, and welcome to the Opera Epiclese. I'm sure you've all heard about how I have taken on the role of Hydro Archon. Indeed, I am Verena de Fontaine, your new Archon. แสดงออกอย่างจริงใจ In truth, I know little about becoming a nation's new god, but it will be my honor to guide you all. As the god Focalor, the god of justice, I shall do all within my power to lead you into an age of fairness and justice. ปิดท้ายอย่างสุภาพ Once again, thank you all for coming. If you should have any questions or suggestions, please send them to the Maison Cardinalise. The future of Fontaine will require us to work together, after all. This should do it. I thought I might stammer, but thankfully, I was able to convey my thoughts just fine. Okay, and next. That's the new Hydro Archon. Is this some kind of joke by the Maison? I would have thought that a being that surpasses humanity would be a bit more assertive. Hey, did you hear that? She even told us to send her suggestions there at the end. Shouldn't gods be all-powerful? She's being so modest. What's the difference between her and an ordinary person, then? If you ask me, perhaps the succession didn't actually happen. She might just be a Maison back puppet. สมัยแรกที่ขึ้น What's going on? ปกครอง Why is everyone suspecting me of being a fake? Oh, this is bad. If I get exposed here, there'll be no saving the people from the prophecy. Right. Mirmi said that I just need to play the role of a god as humans imagine them to be. Calm down, Verena. Think. What do the people want? How would they imagine a god to speak and act? Assertive, with a strong sense of presence. One who can dispel all doubt. That is the character I'm fated to play. Oh, very good, my people. Only ones such
such as you are deserving of my rule. Now, I was wondering if some weak puppet were to one day come onto the stage and claim ownership of this opera house, would the children of Fontaine follow them? Well, it seems that you would all see right through them. Having passed my test, you are qualified to witness wondrous trials alongside my august self, here in this opera house. You may consider my previous act a door gift of sorts. I thought it was a debut that suited the atmosphere. Now then, let us be reintroduced. Ah, so that was just a performance. How could I have forgotten that we were inside an opera house? Personality. นับปิดความสงสัยของประชาชนได้จริง I suppose it's a better look than before. Such a fascinating and bold deity. How wonderful. Our future may yet be bright after all. It seems I've turned them around. Deity. Best follow this flow and restart my accession speech. รวบรวมความกว่าแล้วมุ่งมั่นแล้วเนี่ยต้องตอบอันนี้ปะอันนี้คือตอบไปแล้วใช่ไหมหรือว่าคนจะตอบอันนี้ไปอีก My dear people, whether you acknowledge me or not, whether you trust me or nay, I say to you, keep faith in your ardor for justice. We have heard it said that this nation's sins can no longer be washed away. Well, I say that justice is most fragrant when it blooms amid sin. แสดงออกอย่างจริงใจแสดงออกอย่างเกินจริงอยากตอบอันเนี้ย The scales of justice should not weigh heavy in the hands of its god. On one side, it must carry fairness and justice. And on the other, praise and applause. May law be the prayer on our lips. May judgment be our worship. Let us light the fires and drink to the future of Fontaine. ปิดท้ายอย่างน่าประทับใจ There is no trouble in this world that justice cannot solve. All that is needed is for you, my people, to believe in it, heart and soul. So long as I, the Archon stand within the opera epiclese, so long as I stand before the oratrice, I shall even judge the gods of this world! ว้าวจะตัดสินกระทั่งเทพของโลกดีโรงอุปรากรเฟอริน่าฉากที่ 3นี่เป็นตัวทำงานนี่เฮ้ยเรานอนเล่น มีเตียงอยู่จริงแต่นอนได้ไหมทาดาอันนี้นั่งได้จริงแต่ไม่ได้นั่ง ไปทำงาน Lady Farina, here are today's case reports as well as a summary of the follow-up for your perusal. Come now, was I not just at the opera house in person? Leave these kinds of things to Neuvillette. Besides, none of these trials were the one that I'm looking forward to the most. If I may be so impertinent, what kind of trial are you truly looking forward to? A magnificent, dramatic, and wondrous trial. A trial to end all things. How could you hope to understand? That's true. I fear I lack the ability to grasp your divine thought, Lady Archon. No need for fright, and do not take what I said before too seriously. Go now, do your duties. The trial I await. It will come one day. วันหนึ่งคดีพิพากษาสุดปังฉันจะรอมัน Lady Farina, I don't know what to say. Thank you for agreeing to see me.
No need to thank me. Or rather, thank your own sense of perseverance instead. Long have you stood in line to meet me, have you not? Oh, I'm afraid that's just an inevitable consequence of my divine charm. All right. Deoteria, is it? How is your son's illness? You remembered me, and you knew of my family, too. He is doing much better now. In fact, he is far more of an ardent believer than I. He was the one who forced me to seek an audience with you, and to bring your words back to him. Oh, good. Very good. If this should happen again in the future, please do not hesitate to come and tell me. Going down to citizens' homes every so often, while not usual practice, should serve as a fine change of pace. You're such a gentle and wise God. Thank you once again, on behalf of my son. อยากให้น้ำลงกินอ่ะ มาแลกแต้มฝั่งทวิซีถามมาฝั่งทวิซีถ้า YouTube มันทำได้ก็ดีดิ Lady Farina, here are the latest hydrological reports. As for the specific parameters you asked to take note of, I'm afraid things still don't look good. I see. It's as I thought then. As your god, I did already expect this, but I wanted to see how far your human wisdom would allow you to analyze it. All manner of signs indicate that the prophecy will still come to pass. ลุงน่าจะพยายามดื่ม Forget it. That's not something you need to worry about right now. ไม่นอนเหรอนึกว่าจะไปนอนแล้ว Understand it. The Fontaine Research Institute is also trying to find a way to counter the rising water levels. Really? Have they found anything? I'm afraid that they haven't found any effective solution thus far. Oh, is that so? Well, no wonder. This issue has reached the realm of the gods after all. Still, their spirit is praiseworthy. The day is finally over. I haven't had a moment to breathe this whole time. But it's good to see that everything's getting on track. There are no longer any voices of suspicion. Maybe this is fine. I just need to keep going, and everyone will be saved. All right, Farina, don't think too hard about this. You need rest. Tomorrow's a new day. ดูเหนื่อยมากจริง Lady Farina, here are the new trial reports for the latest cases, as well as a summary of the มาเที่ยว following. เลยไม่ได้ไปโรงเรียน There'll be no need for that. สวีเดนหรือ I've ไม่มีเด seen น them already. There's no need to go back over scenes I've witnessed in person before. ยังไม่ได้ที่โรงเรียนไม่นะ Lady Farina, I've waited so long for this chance to see you in this manner. Indeed, my dear, loyal citizen. This joyous moment is an honor for us both. Lady Farina, we're detecting significant hydrological anomalies near Poisson. Understood. Keep monitoring. Keep me informed should anything come up at the Institute. แต่ว่าตอนศูนย์วิทยาศาสตร์ระเบิดนิด Don't think I let anything slip today. I must show the people that there is nothing to worry about. ตอนศูนย์วิทยาศาสตร์ระเบิดตุ้ม Don't know when these days will end. I feel utterly exhausted. Best to rest early today too.ฉากที่ 5 โรงอุปรากรเรายังอยู่ในโรงอุปรากร
เอาฉากที่180,000เดียว Farina, it's like a dream being able to speak with you up close like this. I've heard that the first member of our family who was honored to receive an audience with you was Madame Deoteria, 20 รุ่นก่อน 20 generations ago. And what a fine family yours is indeed. It brings me great joy to meet such a faithful believer, a descendant of a line most ardent. Surely you exaggerate, Lady Farina. My lady? What is it, good citizen? Are you crying? Uh-huh. Oh, really now? I didn't even notice. This must be the overflow of hydro from my person. Well, can't quite help being the god whose dominion is the waters, can I? No wonder. No wonder. A manifestation of your power, then. Oh my god. Archon, I am honored to have witnessed it. Honored indeed. จริงๆคือมันเกินลิมิตมนุษย์ธรรมดารับได้แล้ว So interminable. So lonely. Just how much longer? Hundreds of years must have passed by now. Perhaps the show must go on for hundreds more. I never imagined that it would hurt so much. Have I reached my limit? No. Perhaps I reached it long ago. Today I didn't even notice my own tears. I want to tell someone, anyone, about this. But would that not destroy all I've done so far? แต่มันบอกไม่ได้นะถ้าบอก I อย่าง have ที่ conducted ตัว so เราในกระจ many กบอกไว้ยัง investigations ไม่ได้จบลง across the centuries. But there's not even a sliver of hope that we might break the prophecy. All I can do is keep heart. I must maintain this act. It is the only way to save Fontaine. Please, mirror me. You have to succeed. โรงพยาบาลเฟอริน่าแท้เราใช่ปะแต่ชิโนลูไปตอนไหนก็ได้ Farina, วูไปตอนไหน you กัน don't นะ have to shoulder นั่ this นสิ burden alone. แต่ตอนนี้ Although I don't น่าจะ know มาถึง what you might be keeping from everyone, your people are more than willing to share your burden with you. เวลคัมจากการตื่นจากการวูบตอนนี้เราอยู่ในลูป ไม่ใช่ลูปหรอกมันเรียกว่าวันที่ผ่านไปนานมากแล้วถึงฉันจะไม่รู้ว่าคุณยังรู้เรื่องอะไรอีกบ้างแต่ประชาชนของคุณต้องยินดีจะช่วยแบ่งเบาพลังของคุณแน่แต่มันแบ่งไม่ได้ดิอันนี้เป็นเสียงของฉันนี่นาหรือว่าฉากนี้คือตอนที่เราอยู่กับเฟอร์ดินานด์ในกล่องมายากลขนาดยักษ์อ่ะเยี่ยมไปเลยคิดไปถึงว่าโลกในจิตใจของเฟอร์ดินานด์จะมีฉากนี้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในที่สุดคราวนี้ก็จะได้รู้เรื่องของเฟอร์ดินานด์ที่อยากจะบอกฉันในตอนนั้นแล้ว Share my burden. สินะ That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. But even if your burden doesn't need to be shared, you can still choose to confide in someone. Just share it with me. I'm what you'd call a witness. หรือว่า A witness. เคยลองเล่าแล้วคนนั้นระเบิดตุยหรือเปล่า Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged here. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator, aren't you? If that's the case... ถ้าเป็นเจ้าแล้วก็เอาดับ He's เฉย right. I could confide in him, couldn't I? But
If things don't play out as expected, the people of Fontaine will be the ones to pay the price. No, Farina. You shouldn't be selfish. อ๋อก็ไม่บอกดีที่เราจะเป็นข้อยกเว้น But what if it's really all right? Farina, you've worked so hard for so long. Surely it would be okay to put yourself first for once. Just this once. Is it such an outrageous thing to do? แต่ก็เริ่มมัวละ To find someone ผม in ก็เกือบจะ whom วู you บแล้วเหมื can อนกัน confide your frustrations and sorrows. ตี 3ใช่ไหม Surely it could not hurt. If you let this opportunity slip through your fingers, it might never come by again. พลาดแล้วพลาดเลยจริง Long and hard. แล้วกล่องก็เปิดตึ้งแต่จริงๆถึงเราจะไม่ได้พูดออกมาตอนนี้ แต่เราก็นั่งดูจนแทบจะรู้ทุกอย่างแล้วด้วยจุดไข่ปลา3 จุด No, I have nothing to say. I am Farina, the Archon of Fontaine. Everything will surely get better. All you need to do, dear spectator, is to witness my performance until the curtains fall. จนรู้อย่างจนกว่าม่านจะปิดลง Fine. โอเคม่านปิดยัง So even Farina doesn't know the truth? You've never once let her in on the full plan? Yes, it had to be done. To deceive the heavenly principles, you must first deceive yourself. She did very well. If she had let her resolve falter even once in these 5 centuries, Fontaine would have been doomed to the most tragic fate. It seems that trusting humanity was the right decision after all. I believe that I understand how your deception works, but that is only half the truth, is it not? How would you build on this foundation to save the people of Fontaine? That is the most important thing. Ah, good. Of course, the Iudex of Fontaine has pinpointed the crux of the issue. I'm sure you've long sensed that the Oratrice is no simple machine, yes? I've always suspected that it had its own consciousness. And Lenny did mention that he heard a human voice within the core chamber. It now seems that that person was you, hidden within the machine all along. Am I right? And then I became one with the Oratrice, taking Fontaine's gnosis with me. Yes, นำโนสิตของ Fontaine รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว Alas, your understanding of this device still lacks sufficient depth. In truth, it is no enactor of justice. It is, in fact, a device created to kill the god of justice. Wow. I beg your pardon? Oh, you have it. I beg your pardon? And to be more precise, not only will the Oratrice take down the god of justice, it will also take down the divine throne upon which she has been placed. ทำลายบัลลังก์ I mean, did you think I would be the sort to enjoy peaceful repose while Farina suffered? ใช้โนสิ My ต work ระเบิด over these last 500 years has been to constantly accumulate indemnitium within the Oratrice. But really, some have already discovered that only a small fraction of the energy generated by the device was ever used to provide power to Fontaine. The vast majority had to be accumulated to enact this death sentence. It was all a part of your plan then? Both the trial and the sentence? Indeed. This power, accrued over 5 centuries, could have sustained Fontainians for millennia ไม่ได้ had it มีปัญหา only เรื่องพ been ลัง used งาน for ด้วย that มือนี้ purpose. Oh my god
Almost all of it has now been stored within the จริงๆมี oratories. มากพออยู่แล้ว แต่มันเอาไปใช้ Only เพื่อ power of this magnitude could hope to destroy the Hydro Archon's divine throne, shaking the rules established by Celestia and breaking through the institution that is the Seven. So the เทพน้ำจะไม่ Oratrice's มี call for death อ was ยู่ for neither อีก Farina ต่อไป nor Focalor, but for the Hydro Archon. The destruction of เพื่อ that ทำลายนั่น divine ใช่ไหม throne. เขาเรียกอะไร If I do not ปฐมบาป misunderstand อะไร your นั่น intent, you must be. Returning what's rightfully yours to you, of course. In other words, this was all done to return the authority of the Hydro Archon to the Hydro นำพลัง Dragon ของ of this เทพแห่ง planet. น้ำคืนให้กับมังกร But Oh, what? Getting sad again, are we? แต่เหมือนยิง The authority of the ancient ยิงปืนอย่างนั้น dragons ได้ต้อง shall สองครั้ง soon be yours once more, ปิด O ฉาก Hydro ปฐม Dragon บาป แล้ว Sovereign. ก็คืนพลังมัง And กรด้วย this is the face you make. มังกรปาดี all you've done throughout the years is just so you can sacrifice yourself at the very end. I've never quite seen it that way, you know. Even now, I'm quite pleased at how well my deception worked. มังกรอย่าร้อง Hydro Dragon, don't cry. I must say, had it been within my rights, I would have loved to judge the heavenly principles themselves. Were they not guilty of essentially the same crime? Egeria stole the power of the primordial sea, and the heavenly principles stole the power you ancient dragons possessed. I, for my part, am the god of justice. And is it not just that your original powers should be returned to you? Speaking of justice, I have always believed that justice lies in the process of pursuing human existence itself. So, if the theft of the primordial sea's might was Fontaine's original sin, then, leaving matters of procedural right and wrong aside, the descent of the Fontainians as humans and their right to exist in this world would be Fontaine's original justice. In other words, existence was Egeria's justice, and to me, justice is the continuation of that existence. Defying the prophecy and ensuring that Fontaine's people shall live on, that should be the justice enthroned over all others. At this point, we, whether it be myself or all other Fontainians, have shouldered the burden of this sin for far too long. Iudex Neuvillette, the highest judge in our land, when you regain your full power as an elemental sovereign, what verdict shall you pass upon us? So when I was invited to the court of Fontaine to serve as Iudex, I see now that that was your idea too. At last, I now understand the true purpose behind this position. In the beginning, I was uninterested in human existence. But these 5 centuries of living alongside them have gradually brought about mutual understanding between us. And I have even attempted to feel as they feel. You are a devious one, Focalor. Things being as they are, surely you know that I could never declare them to be guilty. The hour of my execution is almost here. For the sinner, the curtain call has come. I know I may not sound it, but faced with death, I find myself a little afraid. Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. Farewell, Neuvillette.
I hope you've enjoyed the part you played these 500 years.ที่ผ่านมาลำบากซะแล้วเนี่ยเฟรีน่าจงทำตามอย่างที่เราจะมีความสุขในฐานะมนุษย์เถอะI, Judex Nuvelet, hereby declare, people of Fontaine, your sins are forgiven.ว้าวพี่นิวซื้ออื่นจริงไปล้างหน้าแป๊บนึงทุกนะน้ำตาไหลแล้วง่วงๆเอ้าอาโหแล้วเปิดเฟซชาแก้ในการล็อกอินประจำวันของคุณนะสวัสดีนะตีสาวทุกคนมันสาวมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าฉันเพิ่งดูดสเควสตื่นเต้นจริง What just happened? Has the death sentence been carried out? Was that bright light some No sort cue, of Poppy. misdirection? ยังไม่นอนเบอร์ I have a feeling that something huge just happened. But since we're all still alive and haven't been dissolved, I assume whatever happened was good for us. It's time to end this. We must mete out punishment to that beast. เราจะต้องไปลงทันเจ้าหวานนั่น Didn't you say just a moment ago that it can't be defeated? I have gained the strength sufficient to deal with it. เฮ้ย Through certain means. เราได้พลัง I now have the ไตร ability ไฮโดร to ปามัน separate กลับ the มาแล้ว power of the primordial sea from that creature. We should seize the opportunity to pursue our นี่คือโอ core. กาสที่จะล่ามันยังครับแต่จะไปละพรุ่งนี้เรียนบ่ายนอนดึกได้อุ้ยได้เยี่ยมเดี๋ยวจะไปนอนใช่ไหมลุงจะบอกปฏิโลกหน้าลุงจะนอนเผื่อลุงด้วยพรุ่งนี้ลุงทำงานเช้า ได้รับพลังเมื่อกี้น่ะเหรอ Traveler, now that the oratories can no longer function, I require an executor to help me mete out justice. ต้องการผู้ลงทันคนหนึ่งแล้วเบอร์ The root of the calamities befalling Fontaine, the beast that enacts the prophecy. Its name is the นาวัน all-devouring กลืน narwhal. ดารา Come with me, traveler. The hour of เฮ้ยอย่า execution กลืน has เคี้ยวด้วย come. มันจะติดคออะไรเนี่ยให้ไปนอนฝันดีนะนอนเผื่อลุงนัดด้วยเอาแล้วเราอยู่ไหนแล้วส่งใครมาไรเดนช็อตกัน We're going to execute it? เราจะลงโทษมันเหรอไม่มันก็เสียเกินไปแล้วว้าว I have already done my best to separate the power of the primordial sea from the whale. A
Considering the size of the beast, I cannot reach the power source. Unless we can find a way to attack it from within. โจมตีจากข้างใน How? We shall look for an opening together. Share my knowledge. I can feel its sorrow turning into สมัคร hostility. ได้ว่าฮะความเศร้าอะไรนะ There is no escape. Inazuma shines eternal. The all-devouring narwhal cannot resist its instinct to devour. Continue to trigger its hostility, and a chance will present itself. ให้มอนกรีดแล้ว Why is there a hole looking thingy over there? Very scary. Committed to memory. เฮ้ยมันติดกูได้สกิลเราปะเนี่ย In the morning. Illusion shattered. Make yourselves at home. Let mine in. I have granted you my protection. Do not fear. Seize the moment and use my power to suppress its root from within. ฮะนายนี่เราจะช่วยเราอะไรเพื่อเราทำอะไรสักอย่าง This may hurt a little. ได้เลยจบแล้วหุ้ยแองแมงแล้ว เอาล่ะเราจะมาจากในปากแล้วจังหวะนี้แหละไฮโดรปั๊มใส่มันไปไฮโดรปั๊มโอเคอุ้ยไปเป็นก้อนเอ้าเราคว้างไปไหนเจ๊ Thanks for helping with the cleanup. It should have been my job, but oh well. It was just supposed to be a short private training session for me. I didn't think that my disciple and my master's pet would start brawling in the meantime. Well, actually, I had a feeling that it would happen at some point, but they bumped into one another earlier than I thought. What a blunder. I suppose I'll have to swing my sword 3 million times as penance. ลูกศิษย์จัดเลี้ยงของอาจารย์ อันนี้รู้แล้วว่าเธอเป็นอาจารย์แต่จัดเลี้ยงนี่คือเอา Power. Who are you exactly? Paimon has an idea. From what she said earlier, she must be Child's master. Skirk, right? It's just that he gave us the impression that she was the less talkative person. I simply did not have anything to say to the weak. But you, on the other hand, managed to defeat the all-devouring narwhal without using power from beyond this world. So you may speak to me as equals. เฮ้ยดังนั้นพวกเธอมีสิทธิ์ที่จะคุยกับฉัน โอ้ my god วันทุมิติแสดงว่าตอนอยู่กับเจ้าชายคือไม่คุยกันหรอแบบประกาศนี่ตีกัน คุณพูดอะไรนะสัตว์เลี้ยงโอ้ใช่บ้านฉันเลี้ยงหวานฉันรวยปะไม่ใช่เป็นคนแบบไหนกันเนี่ยเอาเดวอริงนาวิลมาเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ I have to agree. It's a strange use of a planet's primordial waters just to raise an all-devouring narwhal. That kind of power is wasted on it. It's not cooperative. It eats too much. And I have more important things to do with my time than pet sitting. มีประโยชน์ไว้แค่ดูเฉย The only thing that creature has going for it is its looks. เมืองเราเกือบจะระเบิด All in all, it fails as a pet. Miss Skirk? I think you might have missed the point. The point being? Well, being that this pet almost destroyed an entire nation. So what sort of person is your master? Well, Child's master's master. Wait, is that right? อาจารย์ขออาจารย์ใจฮะ Right.
So you don't know him. Sorry, I assumed you did. His name is Sertologi. มือ มีคนที่เก่งกว่าเธออีกเหรอ อันนี้คืออาจารย์ของสกึกอีกทีเหรอเซอร์เธอไม่ใช่เซอร์เธอนะเซอร์ท่าโลกิใครนะเซอร์เธอบอกกับโลกิ I am unfamiliar with that name. Huh. So Master is insufficiently famous. How should I describe him then? Have you heard of the name The Fowl? The Fowl? น้องไก่เหรอไม่ใช่ Still nothing. Well, how about the Visionary? Better Fontaine then? Or Gold? นักพยากรณ์ Oh my god นี่มันนักเล่นไรไปธาตุคนนั้นคนที่สร้างอัลเบโด Ooh, that one we've heard. Ryan Doctor's part of the Hexen Circle. She's Albedo's mom, right? Oh, so you do know that name. To be honest, I also heard all of those names and titles from my master. I don't actually know them either. But I suppose you understand now, yes? My master is likely a similar sort to Ryandotter. They are both pursuing some form of perfection. Wait, didn't you also mention a visionary person? My mind didn't quite catch their name. นักพยากรณ์ Actually, never mind that. I believe it expedient to inform you that the all-devouring narwhal used up nearly all its strength fighting you. Such roiling hydro energies will prove difficult for the planet's deep seas to digest. As such, the Fontaine back on the surface has most likely been thrown into chaos. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. ไม่ต้องตกใจหรอกไพมอนเพราะนั่นเป็นเรื่องที่ต้องเกิดอยู่แล้วคำพยากรณ์จะกลายเป็นจริงแน่นอนพวกเรารู้มาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่า Not to worry. Focalor has already managed to deceive the heavenly principles. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only Farina will remain, weeping on her throne. โหน้ำท่วมจริง Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. บาปได้หายไปแล้วพร้อมกับตำแหน่งเทพน้ำลาก่อนปฐมบาปอุ้ย Human Statue Alive แล้วมีเรืออยู่แต่ว่าว้าวแล้วในเรือของดายุกโอ้ my god ว้าวมันเป็นเรือบินกิน All hands initiate emergency rescue. ไม่ใช่ทำไมมันเป็นเรือบินได้ โอ้ my god ถ้าฟอนตินเขาดำน้ำเก่งใช่ไหมหมายถึงเขาเป็นโอเชียนิกเขาไม่จมน้ำตายอุ้ยน้ำลดได้ไงน้ำไปไหนน้ำรั่ว
รกินน้ It's a miracle! Waters receding. We didn't dissolve. The prophecy was wrong. The prophecy was wrong. ำโอ้โหแล้วสวนพังแบบยับเยิน Are you alright? แล้วบอกคิดว่าผมจะไม่ต้องเล่นแบบต้นไม้ห่างๆแบบนี้ What was wrong? ฟ้าหลังฝนย่อมปลดปล่อยเสมอแพมมันพูดอะไรตะกี้ไม่ใช่ตะกี้เสียงนายดา ลุงนัทว่าอายุท็อกกิ้งน้องไก่เอาโฟไง The soul renewed. The Spirit of Rasula talks ก็เรียกได้แหละวันทั้งมิติ I recently visited Poisson to meet เดี๋ยว with ชา the ติไทยตกคืออะไร spokesperson of the Spirit of Rasula, and we spoke about Poisson's present and future. ชายไม่ได้โตทุกคนอย่าแกล้งชายแต่ว่าทุกอย่างโดนโยนเข้าสรุปอีตานั่นไปไหนอะโดนโยนกลับมาโลกเดิมอย่างน้อยโยนกลับไปที่ฝึกกับสเกิร์ตต่อเรือบินใช่เรือบินก็แบบว้าวแล้วบินทำไมอะน้ำก็ลดดีๆนั่นดิแต่ว่าก็บินแล้วเอาไว้เผื่อไงเผื่อโอ้ยจะคิดเผื่อแบบถ้าเกิดมันละลายจริงการมีเรือบินคือเป็นทางเลือกที่ถูกต้องเราจะได้บินออกไปที่ประเทศอื่นเลย พื้นดินแห่งใหม่ฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ Old soil can still give birth to new bloom, Miss Navia stated. Hope is like seeing a small cookie when you're starving late at night. You just need a little of it. เข้าใจกับเปรียบเทียบดีนี่ Skyship Winglet, Booner Winglet. Bane of the Fontaine Research Institute. The various disputes that have arisen on account of Mr. Edwin have suddenly become a shield over the Institute, with Jurier turning out to be a once overlooked hidden gem. People always call the first researcher mad, but few know what to call the second. And should that latter person achieve a miracle, they would find it all the harder to find a word with which to classify him and his team. ผู้คนมันจะเรียกนักวิจัยคนแรกว่าเป็นคนบ้าแต่กลับไม่รู้ว่าจะเรียกคนที่สองว่าอะไรหากคนคนนั้นสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้เราก็ยากที่จะหาศัพท์มาอธิบายตัวเขาและทีมของเขา Wow! Paimon barely recognizes the people in the reports. Are those really Jurier and Navia? They sound like real big shots. บางทีพวกเขาอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตอยู่แล้วนะเราต่างหากที่รู้จักพวกเขาอย่างไม่ถูกวิธี What do you think? Pretty enthralling, huh? The Steambird's idea was pretty simple. With the disaster just having passed, we would print a free edition packed to the margins with good news to calm people down. The value for these big scoops lies in their inevitable ดีมาก follow-ups. ดีมาก We'll publish บางที further เราอยากฟังข่าว reports ดี and go into the stories มาก behind กว่าข่าว those ที่ people. เนี่ยหรือข่าว Edwin's ให้แสง assistant แต่ Jurier ผมมีเอา created นั่ a น true flying ship, while Navia is leading people in the reconstruction of their home. I'm sure that these stories could draw even your well-traveled eye. ก็อยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจริงๆนั่นแหละ Paimon's curious too! Wait a minute. Didn't we watch everything happen from start to finish? What's there to be curious about? And that's exactly why I'd like you to come conduct interviews with me. What? You're the best incubators of news, if you haven't noticed. And also, with you around, I'm sure I'll get to see that Duke. Are you sure? Hasn't he turned you down several times already? You're great. Oh, this time will be different. Come on, let's head to Poisson first, and then make a trip to the fortress. There are some things you'll only know when you get there. อ้าวตัวยาวตะกี้ได้อยู่ในผู้หมายอ๋อดอกไม้ อ้าวเดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไร เดียวอะไร
แย่มากแรงมาก อยู่ไหนเขายังไงกัน Nearer to the action. แรงมากดูนี่ เอ็งจะตะโกนได้ยังโอ้ยโอ้ไม่คนไม่ยากหรอกแต่ผมเอาอะไรได้โอ้โหเดือดจะเชื่อเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรวันนี้วันอังคารปะวันนี้อะไรไปตามนั่งกลับมาเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปฉี่คงมันคิดว่าผมจะไปฉี่ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงเว้ยเสร็จแต่รับเว้ยไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าขีน้ำมูเต็มเราจะกลับมานี่อีกสักพักหนึ่งขอผมไปห้องน้ำแป๊บนึงเพียงก็มันเป็นปกติต้นไม้ไม่เคยหักเมืองปกติสุข everything is fine ทุกคนไม่ได้กลายเป็นโอชินินึกว่าหลังจากจบเควสทุกคนจะกลายเป็นโอชินิแล้วก็แบบเดินคุยกับเราในหน้าโอชินิแต่ไม่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาIt's about the principle! Do we have anyone doing maintenance on this, statue? Tale of love and hate from the Isle of Irinius. Read all about it! Boring! Isn't there anything else more interesting to do? Just give me the photo back. It's not about the money. It's about the principle. Do we have anyone doing maintenance? กลับมาแล้วอะไรไปตามนางกลับมาเดี๋ยวค่ะมาถึงชาลอตรอแป๊บนึงนี่แล้วก็สามารถไปนอนได้แล้วสิจะได้นอนหรือเปล่านะนอนถึงนัดนวลอย่าต่อเควสไปลีน่าเลยเควสไปลีน่าผมจะเล่นแบบเกือบ3 ชั่วโมงแล้วมั้งอย่าเสี่ยงเลยมันจะอันตรายเกินไปแต่คนยังไม่จบนี่มันอีกนิดนึงปะฉากสุดท้ายในสุดภัยพิบัติของโฟนเทนก็สิ้นสุดลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำนักข่าวก็ไม่มีวันที่จะว่างงานซึ่งก็หมายความว่าในฟอนเทนนั้นความในการเขียนข่าวของสำนักพิมพ์สตรีมเบิร์ดก็คือความเร็วของการรับรู้ความจริงของผู้คนเราได้ไอ้นั่นด้วยของปลดซีตัวละครแต่ว่าผมอยากเอาอาวุธน่ะผมเอาว่าอะไรได้มั่งจะใช้เล่นคู่อัพก็ได้วะคือมันไม่มีที่ระบายหินอาบูดจริงๆแล้วถ้ามันมีอาวุธ3 ดาวเยอะจังไม่ได้มาจากไหนเยอะแยะกดกระชาแน่ๆเลยผมขอฟังก์ชันย่อยอาวุธแบบรวดเร็วได้ไหมแบบกดย่อยทั้งหมดในคางทิ้งไปเป็นก้อนอะไรก็ได้อ้าวโห1028ผมแบบเหลือจะเชื่อจะร้องไห้ได้แม็ก10 คนเจ็บปวดผมเปิดมายังเปิดแล้ว
ไปปัวซองเดี๋ยวเราค่อยได้รับรางวัลประจำวันทีเดียวทุกอย่างจบลงอย่างแฮปปี้มันอาจจะไม่แฮปปี้แบบขนาดนั้นเหมือนยังมีซัมติงจะต้องไปเคลียร์กันต่ออยากเล่นจีสีผมได้ G2 จากผู้ทาวันฮะอยากเล่นจีสีได้เลยขอเอ็นเจอกับน้องจีเชียว G2 ทำอะไรได้ผมเคยปั้นไว้ตอนสมัยเล่นปีแรกแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้สับอีกเลยหลังจากได้ตัวฮิวเลยพอใช้การโจมตีตัวกระปิน่าจะเป็น DPS ไปยืนตีได้แรงขึ้น15%เอาน้องยืนฟันตีปกติจะดีจริงๆหรอ ซีแบบอาจจะเล่นมันก็เล่นได้อะเป็นชอยอีกทางกันอุ้ยแล้วเขายืนคุยกับฟาตุยแล้วฟาตุยจะได้จากกันไอ้นี่รอบนี้แล้วสุดเมลัสกับเมลุสกับซิลก็คือไปแล้วหรอผมรู้สึกซึม I'm here to update myself on how things are going here. Oh, the Fatui are here too. Let me introduce you. This is Mr. Garunt Snezhevich. He represented the Knave in sending us a large amount of supplies and is helping with our work. Our residents are hard at work as well. Thanks to everyone, work is progressing nicely. We've lost a lot of people, but we're moving forward. That will have to be enough. Hello, Miss Charlotte. I'm a big fan of yours. I especially like that article you wrote last year about Fontaine's stray cats. ไม่กลับมาแล้ว But if you don't mind, could you not emphasize our role too much in your report? It's not charity we're doing here. We just happen to share the same interests as Despina. I get where you're coming from. I'll keep it as simple as possible. Or would you be willing to feature as friendly neighbors? Friendly neighbors. That would be fine. Thanks. Oh, you're back too. How are things? We finished laying down the construction materials. It'll be another hour before the workers are able to go over there. Huh? You're here too, Clarand? Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business with Miss Farina. So she's here in Poisson to wait out the heat. All right. She really came here to help me out. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. The Spina has need of more decision makers. And, well, I do already happen to be connected to Mr. Callis. Oh, wait just a moment. Do you mind me asking a few questions? You know, about how you felt before the duel, about what it was like facing down a god. There's lots of exciting material there, I bet. Forget it. I'm sure you can find a better theme than that. เฮ้ยออกจะดีพอดีถึงมันจะเป็นการแสดงก็เถอะ Couldn't you do me a favor for Navia's sake? Well, if we're talking about doing things for my sake, you might as well just take a few more photos of me. Or of the Traveler. It's better than wasting time persuading Chlorand at any rate. Of course I will. I'm not gonna let him off that easy. All right, then everyone who wants to be in the photo, gather up. And smile. ยิ้มโอ้โหประเด็นคือในรูปไพมอนยังเปล่งประกายดาวรีบเลยเลยนี่ครับลุงนะคงยุงยังไม่นอนเหรอ All right, ปอเปี๊ยะก็ hang เพิ่ง on a มา moment. ตะ Let กี้ me snap a few more แต่ปอ shots. เปี๊ยะน่าจะไปแล้ว All right, that should do it. คงอยู่เล่น I'll เฟซ be หลัก back ยัง here later anyway, so ลุงน่า let's สปอย call ไป it เนี่ย a day. ใกล้ละครับถ้าจะเป็นวันฟันดีลงหน้านอนเผื่อลุงด้วย You're very quick. Speed is of the เดี๋ยวลุงเล่น essence จบ when it วัน comes นี้ to ก็จะ the ไปเหมือนกัน news, and freshness แล้ว is อี the กสักพัก key. หนึ่ง Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections. Who knows? I might eventually get that interview with you after all, Miss Clarand. Wow, you really do have that never say die spirit. แต่วันนี้หลายคนอยู่ดึกกันจังผมจะนอนเผื่อลุงเอง I'll hazard a guess that this is how you got that interview at the Fortress of Maripede. ไม่รู้ไปทำงานเช้าเหมือนเดิมเธอรู้แล้วเหรอว่าเขาจะไปที่ไหน
เฮ้ยสำหรับคนจะโน้มน้าวให้ไปที่ป้อมปราการเมโรพิษยอมตกลงที่จะให้เขาเข้าไปสัมภาษณ์ด้วยวิธีแบบนั้นเลยรู้แล้วเหรอ Whoa, you're well informed. Let me make a guess too. I asked Sijuin who told Monsieur Nervillette and he told you, right? That's a very complete information chain. In truth, all Monsieur Neuvillette asked me was, when did the fortress become so friendly towards the media? I told him that it was best not to speak too soon. There's no guarantee that Ridesley will make a personal appearance. You're right. I've got to treasure every moment I have with them. In which case, I'll be making a move first. Stay safe now. And tell me if you hear anything interesting. แต่สี I'll treat you to afternoon สี tea ดี in exchange. สีมันดู เข้ากันดีอะแล้วมีสีแดงชาลอตสีน้ำเงินของคอลินแล้วก็สีเหลืองของนาวเยาวนี่มันแม่สีให้ไปนอนฝันดีนะครับฝันดีนะกงยู You seem curious about the fortress. Of course. That Risley. I still remember going down to the fortress to grill him for information on my father's case. Boy, did he take me for a ride. Without telling me anything, of course. ไรซี่เกี่ยวอะไรกับพ่อ But he did invite you to tea, น่าเวียน didn't he? น่าจะไม่ 2 large pots of it, in fact. ดื่มไป2 เหยือก It was good tea, though. 2 เหยือก I have to agree. The tea there is very good. Speaking of that, would you like to have some today? I mean, you've got time, right? Well, I'd be partial to some shortbread. Wow, it's like we've got a menu or something. Sure. Good. What flavor of biscuits would you like, Mr. Snezhevich? Me? I'm fine with anything. But I would prefer chocolate, should you have it. All right. Leave it to me. I'll go over the newly arrived supplies with you later, Mr. Snezhevich. ผมรู้สึกซึม We should be able to finish the ตอนนี้ต้องอ preparatory ยู่ work คน today. เดียวทำขนม That คนเดียว works great for me. Huh. Is it just me, or did you get a new lipstick? I did. It was a gift from Sijuin. Want to give it a try? I think the color would suit you too. มีการแลกลิปไม่ใช่มาถึง รู้สึกแปลกๆให้ลิปสติกลองเป่าแบ่งลิปสติกไปลองกันด้วยอะไรครับเนี่ยทาดาแล้วเราเข้ามาป้อมปราการเมโลพีได้จริง Wow, guess we're here again, huh? There's a real nostalgic feeling to this place. รู้สึกคิดถึงเปล่า Looks like you've been missing us. Duke, did you come all the way to the entrance to greet us? ไม่อย่าสำคัญตัวเพื่อนเราว่าไม่ Of ใช่ course. ฮะห I'm รือ here ว่า to ใช่ welcome you and our dear Miss Charlotte, whom our good อ้าว head เรา nurse เข้ามาต้อนรับเราจริง recommended to me. It's an honor to finally meet the much-rumored นึก Duke. ว่ากำลังเดินตัวตาส้ม Thank แซ you ม for consenting to my visit to the fortress, sir. No need to thank me. But that said, I shouldn't be the focus of your interview. I trust you recall our agreement? เฮ้ยให้สัมภาษณ์จริง Of course. All right then, this way. ดื่มชาจุกๆแน่ๆจังหวะนี้ แล้วจูดี้เป็นอะไร Hey, no need to be so nervous. I've already taken all the photos we need. Miss Charlotte, do these pictures really need to be published on the cover of the Steambird? ไม่หร It อ would seem that Miss Lorvine doesn't want her face to appear beside that of Mr. Jurier, Sir, please don't say things like that. But it looks like dear Mr. Jurier denies it. Might this interview be very important to you then? No, I just... This is my first time being interviewed, and I'm very thankful to the Steambird for... Now, I might not look it, but I actually did meet Mr. Edwin once. แล้ว And I'll be honest, Leslieคือข I ยี้จัง enjoyed chatting with you more. You've definitely got more of that genius vibe going on. The boat that brought about a miracle, the ark that saved the people.
Why, you recreated a myth back there, like an emissary of legend. ใส่เต็มมาก Still, if I might ask, where's that flying ship now? Huh. Looks like Charlotte's trying to get herself another exclusive scoop. I have to apologize, but that ship is presently in the bowels of our factory. อยู่ในส่วน I'm ลึก afraid it won't be easy for you to get a shot of it. ถ่ายไม่ได้หรอก Really? Well, then in that case, could I have an interview with you to make up for that loss? เป็นนักข่าวที่จับโอกาสได้ทุกเวลาจริง You already know my answer, I'm afraid. Best you interview our head nurse instead. Or perhaps you'd like to take another photo of this couple of researchers? ๆ อีกสักพักมันจะกลายเป็นรูปพรีเวดดิ้งนะ Did you really have to use the word couple? Well, then, 2 solo photos will do. Is my hair messed up? Please, someone help me have a look. Things sure are getting pretty lively here. We've seen this kind of thing before. Oh, seems like everyone's here. Would any of you like to try this new เครื่อง drink ดื่ I มสูตร came ใหม่ up with? Ah, Siegeween. Hey, Miss Charlotte. Why don't you, take some pretty photos of our head nurse? Sure. Come on, Miss Siegeween, over this way. Let's find a brighter spot. Huh? Sure. Do I have to smile? So, how have things been at the fortress? เดินแล้วเล่าไปกับน้อง2 คนเฉยเลยโอ้ยตอบให้มาด้วย Same old, as you can see. Fontaine's undergone some changes, but this place is still more or less the same. Other than that flying ship, it got a tad too much attention, I think. That's why I decided to let the interview go through. We should direct more public opinions toward the behind-the-scenes heroes. Am I right, Mr. Jurier? Miss Lurvine? You're too ใช่ไหม kind, sir. จูเลียกับโร I วิน believe that you too should have your day in the sun. Not that you would want that, which is a pity. แสดงว่าแผน I'll นี้ just leave เฟอร์ the ดินาไม่ spotlight to you two. ไม่ดูเกี่ยวกับเรือบินอะไรเลยคือเดินไปพร้อมกับไรลี่และแบ่งปันข่าวสารที่มาจากบนพื้นดิน Lots of things happened that day, huh? Anyway, regarding that Harbinger, I'm not sure you remember, but his 3 young followers are still waiting for his return. He sure did win them over, huh? I'll tell them that there's good news and bad news. The good being that their boss ข่าวดี seems คือลูก fine, พี่ของพวกเขา and the bad being that ไม่ they ได้เจอ must กับอัน face ตรายมากนะ extended ข่าว sentences ร้าย for คือ abetting his escape. Oh, การช่วยได้คน actually, การช่วยเหลือ what คนนั้นทำให้ about ติด you? คุกนานกว่า Are นี้ครับ things gonna change for you too? What change can there be? The fortress will keep chugging along, and so will my duties. As to what Miss Farina's departure will mean for the nation, and if our laws and governance will be transformed, we'll leave those to the folks in the overworld. Hey everyone, the photo shoot's done. Good. In that case, let's call it a day here. งั้นการสัมภาษณ์ก็จบลงแล้วสินะ Come on, traveler, let's go. Till next time, everyone. There'll be a next time? จะมีครั้งไหนก่อน Maybe. Who knows? อาจจะ I might write a story about the underwater factory next time. Until then. เจอแน่ไรสิ All right. Last stop, the docks. ถ้าเรือดูมาดีไทม์โอ้เราต้องไปสุดขอบนู่นเลยเหรอ แทบจะนอกเมืองเลยนะ ก็คือถ้าข้างนอกมองเข้ามาเขาเห็นอะไรปะไม่เห็นปะก็ไม่ได้อยู่ตรงขอบหน้าผายกเว้นแบบ ถ้าเป็น บ้านหนิงกวางก็จะแบบ อะไรสั่นพึมๆน้ำจะท่วม ฟองเทนปะน่ะขาจะไปถึงหนิงกวางได้ดีน่าจะแบบแผ่นดินไหวนิดนึงปะเหลียวคงไม่รู้ 3 หน่อ They really ปลา are ตุย here. How did you know? เฮ้ยตอบแพ้ว่าด้วย Navia mentioned that she stayed in touch with Linny and the others after working together. Apparently, they've been at the docks distributing these strange pockets the whole กระ time เป๋ามา since. สจันแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วปะ Paimon. Ah, and Miss Charlotte, too. Would you like a magic pocket?
เอากระเป๋า What sort of gadget is มายา it? กลมะ It's a wondrous bag that can be used to carry many things. The water level has returned to normal, but if you see any of your things floating around, you can use this to carry them. Or you could trick a friend into doing it for you. Trick a friend? I wonder which of my friends would fall for that. เฮ้ยมองมาที่เราเฉย You could just make a friend like Fremine here. Isn't that right, Fremine? Is this what you meant by, I'll help you make some more friends? To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have your contact, please? จะขอช่องทางติดต่อไปเลย Sure. Please, write down my address. You sure are working hard to help Fremine socialize. He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our magic shows. อยากเป็นผู้ช่วยในการแสดงมายากลของพวกเราด้วย ก็ฟังดูเหมาะสมกับเฟอร์มิเน่ดีนี่ Yes, I was planning to first introduce Pear as an assistant, Pear and is- later Fremine himself. In the future, I think we can leave underwater escape magic to him too. That said, would anyone want to see a diver escape underwater? Oh, it'll work out. ตะกี้มาถึงเพนกวิน Every ของ journey เฟอร์มิเน่ begins เหรอ with the first step. ก็คือ He'll become a part of our show eventually. Lynette, could you come over? Miss Charlotte says she wants to take a picture of us. Got it. My, that Charlotte is rather perceptive. She got rid of everyone the moment she realized I had something to กิน say แปรงฟัน to เสร็จแล้วดีมาก So, อย่าลืมแปรง how ฟั have น things been, traveler? เดี๋ยวฟันบูด ก็สบายดีนะ ช่วงนี้สบายดี จริง Father says that you did a great deal during the latest events. She's very grateful for your contributions to Fontaine. That's all right. We were more than happy to help. So, what's she doing now? ๆ อเล็กทำอะไรอยู่ Oh, I guess you haven't heard. Well, after Lady Farina left, Father and Monsieur Nervilet opened negotiations, during which he gave Fontaine's gnosis to her as a diplomatic gift. ฮะ หลังจากที่ท่านเฟอร์ดินาจากไป ท่านพ่อได้เจรจากับท่านเนวิเลต และท่านเนวิเลตก็นำโนซิสให้ไปแล้วด้วย มอบให้กับท่านพ่อเป็นของขวัญทางการทูต คือมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมไอ้ โนซิสนั่น คือพลังก็ได้กลับคืนแล้วก็เลยให้โนซิสขึ้นไปหรอ A diplomatic gift? A gnosis? มันคืออะไร คือมันคืออะไรกันแน่ Yes, I was quite surprised at first บางรูป myself. สุดหายาก But when I thought it over, there were กระดาน actually เหรอ a number of things going for it. มัน It could have been done as an apology for the ของขวัญ incident with Lord Child, or as thanks for เพื่อ his ขอโทษ help ที่ in ตัดสิน tying คดี the ของชายผิด all-devouring narwhal down. แล้วก็ขอบคุณ Furthermore, Father did also lend significant aid to Fontaine and Poisson. จริงๆ คือชายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเดนเนฟเลย แต่เห็นว่าเป็นพวกเดียวกันเฉยๆ แล้วก็ไปโดนฮุก ควรจะให้ชายไม่ใช่เหรอ I would agree, แต่เบอร์ชาย but มันยัง I've also heard that ยังไม่ได้สติ it ดีป่ะ seems that Monsieur Nervilet has had a significant change of heart regarding the matter. So there's some reason for this that only Nervilet knows about? I suspect you'll have to ask him about that yourself. Ah, yes, speaking of which, I did see him strolling around the entrance to the fortress of Meripede a while back. แล้วเพิ่งกลับมา Isn't he real busy and stuff? Paimon didn't think he'd have the time for that. But back to the topic. The gnosis was given to the knave, right? What about Child? They say that he's returned to Snezhnaya to กลับ recover ไป from รักษา his ที่สเนช wounds. นายาแล้วล่ะ I hear that the recent disaster really did a number on his health. แทบจะคิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็ถือว่าเป็นสาหร่ายลมลบ ลดไปไหมสหายลมลบแล้วกัน That's true. When you think about it, we've had loads of run-ins with the Fatui. To think we'd be allied with them this time. นั่นน่ะสินะ So shocked by such a simple switching of sides? อุ้ยอย่ามาแบบนี้ผมตกใจอเล็ก รองเท้ากี่เวอร์ Father! Well, what do you know? Come to the docks to see how my children are doing and meet the traveler by chance.
pockets. Please do not pay my accomplishments in Fontaine too much mind. ผมไม่ผิด I would have done them regardless. Are you going to take the ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูโนซิสหน่อย หน้าตาเป็นยังไง That is our duty as harbingers, yes. Don't be too preoccupied with sides. The goal of the Fatui concerns not a single place or person, but the entire world. With such a grand goal in mind, it is inevitable that we must wear many masks. Switching my masks is something I've always done. อ้าวเธอจะรักษาชีวิตแบบนี้ไว้ไหมอ่ะ Well, that depends on many things. No one truly knows ก็ what ขึ้น the กับอะไร future หลายๆอย่าง holds. What good is honesty if you can't rely on it forever? ฉันไม่เคยเชื่อคำสัญญาที่ยาวนานเกินไปของใครก็ตาม และฉันก็จะไม่ทำแบบนั้นด้วย ความซื่อสัตย์ของความซื่อสัตย์ที่มีอยู่เพียงชั่วครู่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นความซื่อสัตย์ที่แท้จริง As for you, I very much look forward to our next collaboration. Good things cannot be achieved alone, and you've proved yourselves to be great partners. จริงสิเอ้ยชาสิ่งนี้ไม่ให้เข้าทีลืมคืนให้มันเลย A vision? All right. I'll remember to return it. Thank you for keeping it safe for him this มันจะเหี่ยว entire เฉา time. ปะหมายถึงมันจะเหมือนแบบสูญเสียความปรารถนาตัวเองไปเหมือนตอนที่อินาซึมะ That's a wrap for me. หรือมันจะยังมุ่งมั่นอยู่ You're... Greetings, Miss Journalist. สวัสดีคุณนักข่าว Hello. If I'm not mistaken, there are diplomatic channels I'll need to report to take a photo of you. That is correct. ใช่ห้าม So ถ่ายด้วยพลา forgive การ me, but I will not be able to serve as a subject in your article. However, feel free to write as much as you'd like about our dear magicians and our upcoming rookie talent. I will. เกรงเลย The breeze is quite pleasant. I shall continue my walk while the weather remains so ไปเดิน agreeable. เล่นต่อละไป Farewell. Farewell, Father. Oh, she has such an intimidating presence. I didn't even dare to take a picture. เหมือนถ่ายเลย Thankfully, แบบโคตร I've ขาด already wrapped up all my pre-scheduled interviews. Thank you all. This'll be more than enough for me to write about, I'm sure. Don't be too nervous. ตกลงมันคือกระดูก Why ไม่ don't ใช่ you มนุษ take a ย์ magic จริงเหรอ pocket before you go? Here, traveler, Paimon, you take one too. โนสิตก็แปลว่ามันเป็นหัวใจไม่ใช่เหรอหมายถึงถ้าภาษาญี่ปุ่นที่ไม่เรียกแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตัวจีนเขาใช้คำว่าอะไรโนสิตก็แปลว่าดูเหรอถ้าเป็นตัวมันเป็นศัพท์ลากถ้าเป็นศัพท์อังกฤษมันลากศัพท์จากอะไรลาตินไม่รู้แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นผมฟังออกที่ญี่ปุ่นเป็นใช้หัวใจเลยหัวใจของเทพ To move things about? That's right. แต่ตัวจีนมันคือกระดูกเหรอ Funny. ผมยังไม่ได้ดู I ตัว was จีน giving out magic pockets when we first met too. And what do you know? I'm doing the exact same thing right now. So many things have happened, but the pockets are still the pockets. I guess this must be life. We will all follow our own paths, and serendipity will lead you to your fated friends. All right then. We'll be handing out pockets in some other districts later, so we'll get going now. Have a good day, you two. อ่ะไปแล้วเหรอโอเค Well, guess we sent Charlotte off. Shall we go see what Neverlette's doing? As long as he's not so busy that he doesn't have time to chat anyway. แล้วเฟอร์ลีน่าล่ะคือหายไปเลยเหรอไม่แต่ที่หายไปคือโฟสลอมาถึงใช่what oh you it please ใกล้ๆทางเข้าป้อมปราการไปดูพีจริงแต่มันต้องโผล่อย่างนี้ไปโผล่อยู่นู่นทิ้งตัวลงบนเตียงแล้วฝันดีหลานชิ้น
โอ้โหเกือบเดินตกเกิดมันตกน้ำโดนหักคอเกือบเดินตกน้ำโอ้ยอย่าตีกันโอ้ยอย่าตีกัน So, you really are here, Novelette. I didn't think you were going to have free time this hour of the day. Really? Oh, I suppose you must have met Mr. Linney. He took the time to greet me earlier when he passed this way. In any case, you came at a good time. I was just considering reaching out to you to set up a meeting, so I may explain some things that I haven't had the time to before. เข้าสู่ช่วงตอบคำถาม Thank you for keeping us on your mind, what with you being busy and all. Alright, let's have it then. How was Fontaine actually saved? The whole business is still quite the mystery to us. โอเคอธิบาย It is strange how words can often leave a bitter taste in the mouth when it finally comes time to say them out loud. นี่เป็นเด็กทนหายใจเบาๆแล้วเริ่มเล่าเรื่องความจริงในที่เขาเห็นในวันนั้นฟอสลอหลอกกฎแห่งสวรรค์ได้สำเร็จโดยให้เฟรีน่าแสดงละครอันแสนยาวนานไว้ So that's what happened? ฉันรู้แค่ส่วนของเฟรีน่าเท่านั้นอะ Fossilor destroyed the divine throne of the Hydro Archon and restored your power to you, transforming you into a fully fledged elemental dragon แสดงว่าพลังไม่ได้เกี่ยวข้องกับโนซิส But Paimon still doesn't quite get what you did to save the Fontainians from dissolving. For me, the authority of the ancient dragons refers to absolute control over the hydro element. Fontainians were incomplete humans born of Egeria's use of the power of the primordial sea, with constitutions similar to that of mimics. But so long as those primordial energies remain within them, I could use the ancient dragon's authority to grant them true blood, after the fashion in which life was first brought into being on this planet. In other words, when I gave my verdict, Fontainians became true humans, and thus would naturally no longer be dissolved by water from the primordial sea. Fossilor must have counted on you to make that decision as well. Your verdict was the key to making the prophecy appear to have come true while saving everyone. พอเป็นนิเวเลตเขาก็ไม่ต้องอยู่ใต้ไอ้นั่นใช่ปะใต้คำสั่งของเซเลสเทียหมายถึงพอเป็นมังกรนั่นก็แสดงว่านะเวลานี้ชาวฟอนเจนถึงจะถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริง Yeah, and in a manner of speaking, Fossilor finally managed to fulfill the original Hydro Archon's wish to turn Oceanids into real people too. It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. ใช่ Ask away. ไหม I will tell you ก็ the ใช่ truth ก็ as มี I โอ้โห know it. เกี่ยวกับการตัดสินคดีของชายในตอนนั้น I have investigated his case along many avenues, and I have learned that he once fell into an unknown chasm when he was young. There, by chance, he awakened the all-devouring narwhal. But whether it be by sentiment or reason, that should not have been enough to consider him the root cause of the disaster. At most, he would have had tangential liability. As for the judgment passed by the oratrice during the trial, whether it was due to that liability by association or Fossilor deliberately using him to buy time for us on the assumption that he would be able to hold the creature off, I cannot say. Guess Fossilor had Fontainians in mind the whole time. In the end, it was thanks to her that they finally became real humans. Hang on a second. Paimon suddenly got another question. Back when Fontainians hadn't yet become real humans, were the children they had also transformed Oceanids? Life has always flowed like water. Do you recall how Fontainians would often come to the Fountain of Lucine to pray for children? Lynette said the fountain is where all the waters in Fontaine converge. In truth, even those couples did not know that such prayers were no mere custom, but instead a form of ritual. Those Oceanids who were blessed within the spring water would later descend as new humans in the coming months. Paimon sorta gets it now. Either way, seems like this ritual won't be of any further use, but it'll probably live on as a local custom. Ask away. I will tell you the truth as I know it. เกี่ยวกับอนาคตของฟอนเจน Yeah, about that. Risley said Farina has already left. What's that all about? Ah, Lady Farina.
The people are only aware that her death sentence has not been carried out. She abdicated the post of Hydro Archon and left affairs related to that title to me before leaving the Opera House. I related Focalor's words to her faithfully and completely. After hearing them, she seemed neither saddened nor comforted. She simply said that she was tired and needed to rest. Having said that, she then packed her things and moved out of the Opera House, not unlike how an ordinary person might. But she's still got a place to stay, right? You need not worry. I will make arrangements to ensure that she will not want for food, clothing, board, or travel. In truth, I am somewhat happy for her. The wear and tear on her spirit will, of course, take time to heal. But now that she no longer has to play the role of Focalor the Hydro Archon, she can finally lay down her burdens and lead a normal life. What about you then? What are your plans now that you've regained your full powers as the Hydro Dragon? After Focalor passed on, the Oratrice also ceased to function. This matter will directly affect our trials. After much careful consideration, I've decided to take over its role in our courts. From now on, I shall hear cases and pass verdicts by myself. Looks like you're still considering stuff from the perspective of the Udex, huh? As an elemental dragon, there are indeed many things that I must do. But this power and this duty, in a manner of speaking, you could say that both were granted to me. As such, before I attend to my other responsibilities, I must first and foremost continue to serve Fontaine as its highest judge. The duty of the Hydro Sovereign and the duty of the Udex shall coexist within my person. Additionally, the Hydro Archon's departure has brought about another problem, which is that the Opera House shall no longer produce indemnitium. That's true. That power was derived from the people's faith in the Hydro Archon, wasn't it? Wait, but the various mechs and machines in the city are all still okay. Where are they getting their energy from? As I am now, I have full command over New Musia, and it can serve as a complete substitute. Another reason why I cannot quite leave Fontaine immediately. Wow. This ancient dragon's authority stuff is really quite useful, huh? Ask away. I will tell you the truth as I know it. เกี่ยวกับโนซิสของฟอนเจน Oh, that's right! They say you've given it to the knave as a diplomatic gift or something! Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers have indeed done much for us during this crisis. Their sole remaining goal in Fontaine, at least at this point, would seem to be the Gnosis. The Oratrice has ceased to function. The Hydro Archon's divine throne is now no more, and I do not need the Gnosis's power. As such, it has lost all meaning for Fontaine. If the Fatui have impure designs, then we might as well accede to their request now, and avoid unnecessary conflict. What complicated considerations! Paimon thought you were just giving it to them out of gratitude to the knave and as an apology to Child. Ask away. I will tell you the truth as I know it.ลุงนัทรูปเหรอใช่มันรูปเกี่ยวกับจุดหมายต่อไปของการเดินทาง You will soon be heading to Natlan, I ลุง presume. นัทเป็นโลกหน้าแล้วใช่จะ I'm ไป afraid นันหลา that น I have little talent as a travel guide, so all I can do is tell ลุงนัท you วูบ what I จริง know ใช่ about that land. As far as I'm aware, Natlan can be said to be a อาณา nation จักรแห่ง of แย่ dragons. A nation of dragons? You mean like you? แบบคนน่ะเหรอ No, I suspect ไม่ that I would not find myself welcome there. Unlike ancient dragons such as myself, the ไม่เหมือน dragons มั of งกรโบราณ Natlan have undergone long years of มังกร development ที่ and พัฒนาการแล้ว evolution. ต่างหาก Large numbers of them have entered a form of coexistence Oi. with humanity. Natlan is also the nation of war. ประเทศแห่งสง War คราม ravages those lands like an undying flame. ไม่มีวันดับ There is หมด one other piece of information I got อ้าว incidentally ไปแล้วก็ from วอ my กันเหรอ negotiations อะไรเนี่ย with the knave that I believe may be useful to you. The harbinger known as the captain has thrown his hat into the endless ring ทัพ of ปิตาโน war. อยู่ที่นั่น The captain. กำลัง Sounds สู้ like ร a บอย่าง real tough บอมัน customer. Seriously, everywhere you look, there's a Fatui Harbinger doing their thing. เขาตำแหน่งเท่าไห I ร่ suggest that you fully prepare Ningba. yourself before going to Natlan. ผมไม่มั่นใจ In the meantime,
Fontaine's doors will always be open to you. มีตำนานเล่าว่าเป็นคนมุนสตัด Ask away. ไม่ใช่ I ตำนาน will เล่าว่า tell เรา you the truth as แต่ I know. คาดเดากันว่า อีกแล้วมุนสตัดส่งออกฟาตุยแฮมมิงเจอร์เยอะจังเลยวะขวานโนซิตไปได้ปะผมบืบจนโนซิต Oh, that's right! Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers, their sole remaining goal in Fontaine, at least at the Oratrice, has ceased to function. The Hydro Archon's divine throne is now no more. As such, it has lost all. If the Fatui have impure designs, then we might as well accede to their request now and avoid unnecessary. What complicated considerations? Paimon thought you were just... Ask away. I will tell you the truth as I know it. ไม่มีอะไรแล้วล่ะ Hang on a sec. Paimon still got a question about the Gnosis. When we spoke to Linny earlier, he mentioned that your attitude towards giving away the Gnosis had clearly changed. We guessed that there might be some reason for it that only you were aware of. No wonder the House of the Hearth is the Fatui's intelligence division. They are certainly sharp. So regarding this specific issue, I was just getting ready to share something with you. โอ้ยังไม่เห็นทรงโนซิตไหนกับ In truth, I exchanged some Now, further words with listen. that lady named Skirk after sending you two back to the surface. It went something like this. เอ้ยมีแฟลชแบ็กด้วย something like this ขออนุญาตคลิปเฮ้ยดูแมทวิว เกิดอะไรขึ้นแล้วจะส่งเรา We're กลับไป going to head topside to see what's going on. You hurry over soon as well, all right, Nervalet? ไหนไปแล้ว What next? The all-devouring narwhal isn't here, so I'm no longer getting any interference. I can finally catch the scent of your power, what it's made of. It is the authority of the planet's primordial dragons, but with something very similar to a god's curse mixed in. It's quite a novel blend. I'm sure I've encountered something like this before. What was it again? I do not know what you speak of. Of course. How could I forget? You should have the remains of the third descender on your person, yes? Remains? I've never heard of any such thing. คือมันคือกระดูกจริงๆเหรอ ว้าว According to your parlance, I believe it may be called a gnosis. คามิโนโกโกโรที่แปลว่าไม่ใช่หัวใจแต่เป็นกระดูกอะ Well, that much is true. After Focalor's divinity faded, she handed her gnosis to me. But I fear I have never heard of it described in the manner that you just did. I've been training with my master, the Fowl, ever since I was young, and I have never returned to the surface since. So most of the information I possess, I got from him. It is only natural for those who are greater than humanity to possess a different sort of common sense, which is why there are so many problems in our attempts to communicate with humans. โอ้กระดูกจริงด้วยซากกระดูกอุ้ยทั้งที่เราโดนพวกเขา เดินตัวเกมใช้คำที่สวยดูกบมาโดยตลอด โนซิตหัวใจเทพเจ้าจริงๆคือซากกระดูกโอ้ว้าว Regardless, you should probably get rid of objects of ผมโดนคุณ misfortune ดีเทลไม่ต้องส to ปอยก่อน prevent ฉัน any เนี่ย disasters from โธ่ befalling you. จบละสเกิร์กมาเฉลยแล้วเนี่ย สิ่งอัปมงคล ทิ้งไปเลยจะดีกว่าจะได้ไม่เกิดเหตุนะขึ้น เป็นสิ่งอัปมงคลด้วย To live in itself is a blessing. But once a person dies, the bonds he once had with this world shall all turn to curses. เมื่อมนุษย์มีชีวิตอยู่ถือเป็นพรอย่างหนึ่ง แต่เมื่อใดที่ตายไปความสัมพันธ์มากมายของเขากับโลกใบนี้จะกลายเป็นคำสาป What do you mean by that? หมายถึงแบบผู้ชายสายเวทตายแล้วจะกลายเป็นคำสาปเหรอไม่ใช่ลุงนัท No need to fret. These are just my personal thoughts. And my reason for no longer wishing to return to the surface. มันคือกระดูกของเทพเหรออะไรนะเทพที่3หรือสักอย่างที่ผมอ่านไม่ทันตะกี้ทำไมจะต้องถือสิ่งนั้นเอาไว้ This third descender you ผู้ refer มาเยือน to. third descender
โอเค And when did they die? ผู้มาเยือนคนที่3บัลลังก์ที่3เหรอไม่ใช่บัลลังก์ที่3แต่เป็นคนข้างนอกใช่ไหมเราถือเป็นคนที่ไหนคนที่5ปะเขาบอกว่าเราเป็นคนที่ไหนเราเคยคุยเรื่องนี้กับใครเราเคยคุยเรื่องนี้กับผู้มาเยือนใครคุยกับเบนโจปะผมจะไม่ได้ตายไปเมื่อไหร่ Master never mentioned them to me. Perhaps it just wasn't that important for me to know. If you're interested, though, I could ask him. I'll be sure to pass the answer on to you next time. Next time? You believe we will meet again? จะได้เจอกันอีกเหรอ I do. Wait. I have a disciple of my own, don't I? He can be the messenger then. เจ้าชายจะกลายเป็นนกฮูกว้าวสรุปโนซิสเป็นกระดูกของ That's what she told ผู้ me. มาเยือนคนที่ Whether 3 it would prove useful or not, ตายแล้วห I รือเปล่า wanted to pass ไม่ that รู้ information แต่ on การ to ทิ้งกระดูก you. ไว้คือแปลว่ากระดูกหลุดออกมาจากร่างกายแล้วก็ใหม่ไม่รู้ตายแล้วเหรอไม่รู้ The remains of the third descender? The remain โอ้มันไม่ใช่ซากกระดูกแต่ถ้าภาษาจีนจะใช้คำว่าซากกระดูกปะแต่อังกฤษคือซาก So that's what the no-sees actually are. Paimon just thought they looked like chess pieces. How could they be a person's remains? มันจะเป็นแบบอันนั้นปะนิวเซคุนา อะไรเนี่ยออกมากลรัด All the same, assuming that there was no misunderstanding or special metaphor at play, that is what she meant to say. And she said that it would bring misfortune and that you should check it, which is why you gave it to the Fatui. อุ้ยหรือว่าเอาล่ะวันนี้นะแม่งกินโนซีแน่นอนไม่ใช่ซาดิสตา ผมไม่ได้จะพอยนะแต่ดันลืมว่าฉากพูดตอนไหนนึกโอเคเจอจำจำได้แค่ว่าสเกิร์พูดใช่ไหมแต่นึกว่าสเกิร์พูดไปแล้วทำเป็นนิวนิมิสิกไปได้ If she speaks the truth, then I would simply be putting Fontaine at unnecessary risk by keeping it here. งั้นก็ดูเมคเซนส์ขึ้นที่จงหลีก็ให้เวนตีก็เอาไปเลยแต่ไรเดนไม่รู้ไรเดนก็เลยฝากใหญ่อาจจะรู้มั้งใหญ่ก็เลยแบบอยากได้เหรอสิ่งมงคลแบบนี้มาใช้เป็นประโยชน์ซื้อตัวนักเดินทางดีกว่ายาฮูใหญ่รู้ไหมก็ไม่รู้แต่เย็นนั้นน่าจะรู้ผู้มาเยือนเขาพูดถึงผู้มาเยือนด้วยแล้วนี่เอาเป็นคนที่4จะเป็นผู้มาเยือนคนที่4สำหรับฉันแล้วข้อมูลนี้มีความหมายอยู่2แง่การมีคนโนซิเกี่ยวข้องกับผู้มาเยือนและผู้มาเยือนคนก่อนหน้าฉันได้ตายไปแล้ว I had guessed that you might already be familiar with this concept, but I did not expect you to be one of them. That means that the no-sees, which are exceedingly element-compatible and can even enhance elemental abilities, do indeed come from the third descender. I wonder, does your body also possess similar properties? ก็มีนะแล้วก็มีนะเราจะโดนจับทำโนซิสปะ Like being able to use elemental powers without a vision. That does sort of count as special compatibility, right? ตรงนี้รู้สึกมีเนื้อมากกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดที่เล่นอีก No, let's not think about this stuff right now. It just feels creepy. มันรู้สึกน่ากลัวขยะแขยง Comparing the traveler to the dead third descender น่ากลัว and จัง all. ไม่ต้องห่วงจะไม่ตายง่ายๆหรอกนะไพมอน That's what you say, but this topic still feels like bad luck. This is อัปมงคล Once Child recovers, let's get some more answers out of him. Or go look for his master and get the answers that way. เขาไม่คุยกับเราหรอก I เขาคุยแต่ too กับ believe it unwise to make too many blind guesses when information is lacking. The same is true of being at court. All right. Whatever.
Yes. All of Focalor's efforts were for this moment as well. But she sacrificed herself in the end as a god, and she suffered through all those years as a human. Was that really what she wanted? I suppose that would be the mystery of a god's will. God's will เอาล่ะคุณสามารถเข้าใจเจตจำนงของเทพเจ้าได้ปะ I suspect not. No. But once in a while, I too would guess that if wishes were like the clouds in the sky, they will one day return to the earth as raindrops. Life flows like water, and rain is the final answer. The water levels may sometimes tilt one way or another, but the rain falls fairly upon all. And what, ultimately, is the difference between the rains that fall upon all of us? เย้จบแล้วเก่งมากโคสลอฮะอะไรนะโคสลอ It seems from your expressions that you still have ask away. I will tell you the truth as I know it. ไม่มีละ I suggest that you fully prepare yourself before. ต่อไปต้องไปนัดลานแล้วเขาไม่บอกชื่อเทพหรอ It seems from your expressions that you still ask away. I will tell you the truth as I know it. You will soon be heading. I'm afraid that I have little talent. As far as I'm aware. A nation of No, I suspect. Unlike ancient dragons such as myself, the dragons of Natlan is also the nation of war. War ravages those lands like an undying flame. There is one other piece of information I got incidentally from my negotiations with the knave that I believe may be useful to you. The harbinger known as the captain. เป็นมังกรตดเป็นระเบิดตดมังกรกันเลย Seriously, everywhere you look, there's a Fatui. I suggest that you fully prepare yourself before going to Natlan. In the meantime, Fontaine's doors will always be open to you. Ask away. I will tell you the truth as I know. I suggest that you fully prepare. โอเคจบแล้วยังผมยังไม่ได้ไปเก็บไม่ต้องแปลกแต่ที่มันยังไม่C6โอเคกดอยู่กดต่อมาแล้วจะC1 ซึมมันเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้กดไปไหนกดไป3เหรอ2ป่ะ3 46แล้วใช่ไหมต้องรอของการปวดหลังชื่อเควสน่าทำจังแต่ว่าไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวเควสประจำตัวเฟอร์ดิน่าเราค่อยมาว่ากันเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้เย็นนี้จะเป็นคิวขององค์การแพ็กเติร์ดเบทที่2กับในเรื่องบทที่41แล้วก็วันพุธผมจะต้องไปเล่นล้างดาวนึกว่าจะเล่นถ้าเพิ่งจบอีกแพ็กเติร์ดแล้วขึ้นไม่ไหวนะลุงนัทต้องไปนอนลุงนัทจะมาไลฟ์6 ชั่วโมงอะไรมันจะตี 3เหมือนเดิมแค่เพิ่งลุงนัทไลฟ์อีแพ็กเติร์ดก็ดึกแล้วลุงนัทหาทำอีกอ่ะตอนนี้ที่ 4 ครึ่งใครยังไลฟ์อยู่ผมจะต้องเลทใช่ไหมฝั่งทวิชเพื่อวันพรุ่งนี้ที่งดงามการเต้นรำของคนบาปจบแล้วทุกอย่าง Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you. วันนี้นัดวันนี้หลานชินแต่เดี๋ยวนะผมจะต้องส่งทุกคนไปก่อนมีใครเล่นเกนชินบ้างอ่ะโหวิเอาล่ะผมเจอแล้ว
แฮปปี้ซินนารีที่ยังเล่นเกมชีใน ตอนนี้คนเดียวทุกคนไม่ต้องกับทุกคนไม่ละไม่จริงๆคือเวลานี้เป็นเวลาที่ซบเซาเพราะว่าทุกคนจะต้องไปนอนตั้งแต่ไม่เกินตี 3แล้วสตรีมเมอร์นอนกันแล้วถ้ามีคิวเป็นช่วงไลฟ์ตอนเช้า Who knew the people would adore me so much? พยาตั้งเรทอย่าเพิ่งไปเอาแต้มก่อนเข้าไปนี่โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับปานี้ราตรีสวัสดิ์นะทุกคนขอบคุณเรทจากร้านบีมเดวิดซามอแล้วก็ร้านอาร์ตใช่ไหมแล้วก็ร้านบางขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณรีทับจากยายิงยาว Tea parties are a must for the well-mannered. ขอบคุณครับ If ขอบ you'd คุณ like บี to จาก learn อ่า the นไอ proper etiquette, I'd be happy มี to อะไรไหม teach you. แล้วก็คุณมารีนฟรอสอุ้ยแต่ว่า คุณมารีนฟรอสว่าบินแล้วก็หายไปเลยอยู่คุยกับผมก่อนว่าคุณเป็นใคร แต่เดี๋ยวค่อยเจอกันไลน์หน้ากันสวัสดีครับทุกคนแล้วก็ใครที่ทำงานวันนี้ใครที่ไปเรียนวันนี้ก็สู้ๆนะผมก็มีทำงานตอนเช้าเหมือนกัน อาจจะได้ยินแป๊บหนึ่งก่อนไปฝากทักทายช่องคุณดับบี้ซินนารีด้วยปูแยกย้ายเดี๋ยวไว้เจอกันโอเคแพ็กเซอร์ตอนเย็นสวัสดีครับยังไงไหมโอเคไม่มีปู